Benbenius a totus, seu prexau meda de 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 si bì custu mengianu in in Biddaxidru, si dd'eus tentada. Custus atobius nosu ddus fadeus generalmenti ddus fadeus in Casteddu, in su Lazaretto, in in aterus logus aundi est prus fatzili a tenni a tenni prus genti. Si dd'eus tentada in Biddaxidru poita ca in Biddaxidru Biddaxidru est una bidda de cultura, est est sa bidda cosa mia e e deu seu prexau po custu e poi cun sa cun s'universidadi de sa de tres edadis de Biddaxidru eus cumentzau a fai unu progetu puru cun s'Academia de su Sardu. Duncas si dd'eus tentada, eus nau, dai dda fadeus in Biddaxidru e bieus chi sa cosa interessat a sa genti e e fintzas nc'est de nai u'atera cosa, totu is professoris universitarius chi teneus oi fortzis no ddus eus mai tentus in d'una 'orta sceti e custa cosa est u'atera cosa de importu mannu po nosu. Si fatzu s'arresùmini lestru de su chi eus a fai in custa dì. Eus a cumentzai, fadeus a mangianu de dexi e mesu fintzas a sa una, at a cumentzai su presidenti Massimo Madrigale, at a fai is saludus e a saludai a totus e poi at a chistionai pagu pagu apitzus de sa sa is arrexonamentus chi eus a fai oi. Poi at a fueddai sa professora Rosangela Lai, poi Stevini Cherchi, infatu Andrea Picciau, poi apu a fueddai deu e ant a serrai sa sa dì, su mengianu, Giampaolo Pisu e Aldo Pavan. Innoi nc'est scritu Alessandra e Maria, però mi parrit ca Alessandra e Maria ant a fueddai a merì e non e no a s'acabu de sa de su mengianu. Duncas dd'eus acabau, dd'eus acabai a sa una. Deu lassu subitu su fueddu a Massimo Madrigale, chi est su presidenti de Academia de su Sardu. Massimo. S'intendit? Duncas, saludi a totus e beni benius. No, tocat a aguantai allutu custu puru. Duncas, saludi a totus e beni benius, seu Massimo Madrigale, su presidenti de s'assòtziu culturali Acadèmia de su Sardu. Duncas, oi teneus custu custu cumbegnu, ddi nant Lìnguas de minoria e innovatzioni, Lemons che aina po s'amparu de su sardu. Craramenti deu no si chistionu de, no si fatzu sa storia de s'Academia ca pentzu chi a pustis de casi bint'annus de atividadi s'Academia siat bastantementi connota in totu sa Sardigna aundi si fueddat in sardu. E intraus luegus in sa chistioni e cun custu atobiu nosu eus a fueddai de sardu a manera cumpria, duncas un'arrexonu a trecentu trescentusessanta gradus e innantis però de cumentzai 'ollu po primu cosa torrai gràtzias a chini at permìtiu de fai custu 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 cumbegnu e duncas in primis a a su Comunu de Biddexidru e gràtzias a su sìndigu, a sa Giunta e a totu su Consillu Comunali. Craramenti gràtzias meda fintzas a sa parròchia Santa Barbara e a su predi e a sighiri torraus gràtzias meda a a sa Tzitadi Metropolitana de Casteddu e a sa Provìntzia de su Campidanu de Mesu chi ant assegurau su patrocìniu gratuitu A sighiri fintzas a chini at finantziau custu custu cumbegnu, duncas a Fondazione di Sardegna e a su Ministeru. de sa cultura. E no est sa primu borta chi nosu s'atobiaus e faeus cumbegnus gràtzias a su finantziamentu de custus de custus duus entis. E craramenti a sighiri depu torrai gràtzias fintzas a totu is professoris chi ant interbenni custu in custa dì e duncas a Rosangela Lai de s'Universidadi de Pisa, a Simoni Pisano de s'Universidadi po Stràngius de Siena, a Pier Giorgio Mura, issu puru de s'Universidadi po Stràngius de Siena, a Lucia Molinu de s'Universidadi de Tolosa e a Frank Floricic de sa de s'Universidadi de Parigi Nouvelle Sorbonne. Duncas ocannu teneus a chistionai de lingua sarda fintzas cuatru professoris, anzi cincu cun Pieru Pieru Cossu, sempri de s'Universidadi de de Pisa, e issus ant a chistionai craramenti de de sa lingua sarda a manera prus tènnica de nosu, de sa fonètica a sa fonologia fintzas a sa morfologia e a su lèssicu. Po nosu custu cumbèniu est s'ocasioni po presentai unu progetu chi eus cumentzau, triennali, chi eus cumentzau s'annu passau e duncas ocannu est lòmpiu a sa segunda annualidadi, mi parit. Est su progetu Su sardu est in totue, Lemmons de bidda in bidda, ca s'Acadèmia de s'annu passau at cumentzau a a intrai prus a fundu in su territòriu e in custu progetu chi est triennali nosu eus a fai cuindixi laboratòrius aundi eus a circai de de si fai agiudai de genti chi tenit su sardu cumenti lingua de bratzolu, come lingua madre. Custu po arregistrai in cussa chi est sa prataforma sardu punto wiki formas de lemmas chi fintzas a immoi nosu no eus agatau poita eus in parti castiau is ditzionarius chi teneus a disponimentu e in parti craramenti s'agiudu de chini si nc'est postu a arregistrai fueddus in sa prataforma sardu punto wiki. Craramenti Custu progetu, candu chistionaus de prataforma sardu punto wiki 'olit nai a fueddai de progetu Lemmons, it'est su progetu Lemmons? Est a nai ca innantis de chistionai de sa prataforma sardu punto wiki iat essi mellus a a sciri e a connosci it'est su Lemmons. Lemmons est un'acronimu 'olit nai lemmàriu ortogràficu a norma de su sardu, duncas unu lemmàriu e no unu e no unu unu ditzionàriu, cumenti genti meda fiat pentzendi, ma no seus faendi po immoi unu ditzionàriu ma sceti unu lemmàriu. E craramenti sa punna de s'Acadèmia est po unu crasi lompi gràtzias a custu lemmàriu, a a fai unu a fai su ditzionàriu mannu de sa lìngua sarda. Duncas su lemmàriu est sa primu parti e a sighiri eus a fai su ditzionàriu mannu de sa lìngua sarda e in unu benidori, no scieus candu, fortzis fra dexi o cuindixi annus, poita materiali de de ponni in sa prataforma sardu punto wiki nci nd'at meda. E duncas s'arresurtau finali at a essi fintzas unu atlanti normau de sa lìngua sarda. Tanti po si cumprendi chi chi eis mai intèndiu chistionai de Max Leopold Wagner, su linguista tedescu chi at donau una nareus un'arrastu scientìficu a sa lìngua sarda, a s'inghitzu de de su sèculu passau issu est andau in giru a arregistrai fueddus, is fueddus de sa lìngua sarda in dònnia logu, in dònnia bidda, sceti chi issu ddu faiat. o artziendi a bricicreta o apitzus de unu de unu burricheddu opuru spostendisì cun su cun su postali. Nosu in su seculu bintunu teneus tecnologias chi si permitint de fai unu traballu simbillanti a cussu de Wagner, craramenti cun microfonu e computer e aici nendi, e in prus cun sa prataforma sardu punto wiki, chi est sa prataforma chi permitit de realizai su Lemos e custa prataforma dd'eus fata gràtzias a sa a sa faina de s'ingegneri informaticu dotor Andrea Picciau chi est unu unu ativista de s'Academia de su Sardu. E cumenti femu narendi custu progetu Su sardu est in totue pertocat cuindixi laboratorius e duncas in cuindixi biddas e s'eus a fai agiudai de is universidadis de sa de tres edadi. A nosu serbint po po dònnia bidda chi eus a a a visitai praticamenti a su mancus cuatru personis e a custas personis donaus milli fueddus, chi funt is milli fueddus de fundoriu de su sardu, e issus ddus depint craramenti torrai a donai a nosu in sa fueddada de sa bidda insoru. Craramenti depit essi genti chi tengat sa su sardu cumenti lingua de bratzolu, chi tengant a su mancu sessant'annus mi parit, e chi e chi siant in sa bidda aundi bivint a su mancus de trint'annus. Craramenti custu custu progetu est de importu mannu, po nosu tenit unu, nareus, unu balimentu didàticu, poita est su chi serbit no sceti a is pipius chi giai tenint su sardu cumenti lingua de bratzolu, e craramenti in una situatzioni diaici su Lemos e sa prataforma sardu puntu wiki iat essi sceti una manera po afortiai su sardu in custus pipius, ma est una aina fintzas po po chini est acostendisì immoi a su sardu o po chini su sardu dd'at imparau giai a mannu, mancai in s'arruga o in sa pratza de amigus o parentis e aici nendi. Est una aina didatica chi serbit po po fai a manera de de pesai pipius bilingus chene amesturai is linguas, duncas bilingui bilanciati. Nudda, craramenti deu pensu chi mi potzu firmai innoi poita no 'ollu furai tempus a chini at a chini at a chistionai a pustis de mei. Po totu su chi pertocat is partis tènnicas, duncas s'Acadèmia tenit is arrelatadoris suus chi ant a chistionai difatis prus a fundu de sa prataforma sardu punto wiki e po su chi pertocat su sardu a trexentusessanta gradus ant a chistionai is professoris universitàrius chi eus cumbidau invitau a chistionai custa dì. Duncas mi firmu innoi e torru gràtzias a totus. Gràtzias a Massimo. Immu lassaus su fueddu a sa professora Rosangela Lai, chi est professora de linguìstica in s'Universidadi de Pisa e sa professora s'at a fueddai de su sardu in dis de oi. Aspetta pagu pagu Rosangela ca depu fai. Vai, vai. Narami tui candu possu. Tui m'intendis, Rosangela? Sì, sì, già ti intendo. Tui? Mi intendeis? Eia. Podis fueddai. Tando, aspetta. Si bit totu? Eia. Mm. Anda beni. Tando, saludi a totus, a Giuanni, a Massimu e a totus is atrus organizadoris de de custu cumbegnu. Tando, in in custus cuindixi minutus chi tengiu eus a biri, eus a allegai de is arracias de fueddadoris chi s'agatant in Europa, in is comunidadis de minoria storica in Europa e eus a biri fintzas sa situatzioni de sa Sardigna. Tando. Su chi bieis innoi funt is limbas de minoria storica chi chi s'agatant in Europa, no? Su chi podeus nai est ca sa sa diversidadi in Europa est manna, est spainada unu paghiteddu apetotu, teneus is limbas natzionalis, cussu ddu scieus, E teneus fintzas is limbas de minoria storica. Su problema cun is limbas de minoria storica est ca a bias funt arreconnotas de su Stadu natzionali, su chi teneus, su chi podeus biri in Italia. Atras bias funt limbas chi funt arreconnotas feti a livellu locali. Però su chi podeus nai est che mancai siant arreconnotas de su Stadu natzionali o a livellu locali, totu is limbas de minoria immoi in Europa funt funt perdendusì, no? Su chi bieis immoi funt dus unconeddus chi apu pigau de de s'enciclopedia de is limbas in perigulu, est una una publicatzioni de s'UNESCO e su chi bieis innoi Su chi podeus nai funt duas cosas, sa primu cosa est ca po po s'UNESCO esistit su campidanesu e su logudoresu, no est aici po po totus. Sa segundu cosa, e custa est prus prus pagu bella, est ca totu e duas funt funt sparessendu, poita su chi apu postu innoi in orrubiu, definitely endangered, Bolit nai ca custas limbas immoi funt sparessendu, no? Funtzionat. Poita funt sparessendu? Poita fintzas a sessanta o setant'annus a oi su chi chi s'agatàt in Europa fut, in custas comunidadis de minoria, fut sa diglossia, no? Est a nai ca sa limba de minoria fut imperada in totus is contestus informalis, est a nai in familia, cun is amigus, in su 'iginau, e sa limba natzionali fut imperada cun is istrangius, s'intendiat in iscola, in s'universidadi, in comunu. Tandu medas narant ca ca est lègiu a tenni sa diglossia, però est a nai ca chi in d'una comunidadi teneus, ddu at sa diglossia, bolit nai ca sa limba de minoria est in saludi, poita? Poita est allegada in domu, est allegada in familia, no? In dies de oi sa diglossia s'agatat prus pagu e custu 'olit nai ca sa limba natzionali est allegada fintzas in familia, in su 'iginau e s'intendit, s'agatat unu paghiteddu apetotu. Chi seus tandu in una situatzioni comente cussa chi s'agatat immoi in Europa, podeus nai ca is limbas de minoria funt sparessendu e s'agatant immoi tres arracias de fueddadoris de fueddadoris de limbas de minoria. Cussus chi podeus atiai cun su nòmini de fueddadoris traditzionalis, est a nai cussus chi in is librus in ingresu s'agatant cun su fueddu traditional speakers, custa genti funt is chi connoscint sa limba de manera nativa, no, su chi at nau Massimu primu, Custa est genti chi at intendiu in domu e at sempri allegau candu furint piticus sa limba de minoria. Est genti chi non scit, chi non connoscit, non scit imperai sa bariedadi standard, ma connoscint feti sa sa limba de sa 'idda insoru, no? Eus nau ca immoi sa limba in familia, sa limba minoritaria in familia s'agatat prus pagu. Custu custa situatzioni in is librus dda dd'agatais cun su fueddu firmada de sa trasmissioni de s'allega parentali, est a nai ca su babbu e sa mama no allegant prus su sa limba de minoria cun is pipius. Candu s'agatat una situatzioni diaici, teneus piciocus, piciocas, ma pipius, ma bias fintzas genti de cincuanta e sessant'annus in citadi, prus che totu, e totu genti chi tenit una connoscèntzia bàscia de sa de sa limba de familia, de sa limba chi ant intendiu peri pagu in domu, no? A custa genti ddis nant in is librus in inglesu heritage speakers o semi-speakers, nosu podeus imperai su fueddu fueddadoris ereditarius, no? Est genti chi tenit sa limba de minoria, dda connoscint peri pagu, però est una limba ereditaria po issus. In is comunidadis de minoria circant de afortiai sa limba sa limba de minoria, sa limba regionali, sa limba locali e candu faint custu circant de portai sa limba in is dominius formalis, est a nai in sa scola, s'universidadi, custas cosas e in sa televisioni, in sa ràdiu. Custas atzionis funt de benefìciu, custu giai, però su problema in medas logus est ca nascint tardu, candu sa trasmissioni generatzionali est perdendusì. Su problema po nosu est ca s'agatant genti, s'agatat genti, s'agatant pipius prus che totu chi ant intèndiu sa limba, feti sa limba natzionali in famìlia e sa limba de minoria dd'ant intèndia po sa primu 'ia in iscola o in sa televisioni. A custa genti ddus podeus atiai cun su nòmini, cun su cun su fueddu de fueddadoris fueddadoris nous o neofueddadoris de limbas de minoria. Custa genti est diferenti de is atrus poita tenint, po issus sa limba de minoria est una limba stràngia, Rosangela? Rosangela? Est arruta. Perdia de diora, no? Torrada. T'eus perdiu pagu pagu, Rosangela. Abua, m'eis perdiu? Custu... S'ùrtimu fueddu chi eus intendiu est perdia. E tando eis intendiu totu. Fiast innoi. E tando giai eis intendiu totu, dai. No, no, e fut custu segundu... Fiat una lingua strangia. Est arribada a dusu. A sa dusu, eia. No, e tando giai eis intendiu totu, no, no. Fui, fui nendu ca in custu segundu unconeddu ca sa, sa segunda arraccia est custa, genti de cussus logus, podeus pensai a sa Sardigna, chi chi funt sardus, però po nai no no ant intendiu sa limba sa limba minori de minoria in familia, no. Tandu, is cosas, custus neofueddadoris funt diferentis de is atrus duus chi eus bitu, poita Tandu, sa limba de minoria dd'ant imparada a mannus, custu dd'eus giai cumprendiu. Dd'ant intendia abua, in iscola, a bias in atrus logus formalis, perou no dd'ant intendia in su 'iginau, in bidda, de is prus becius, in domu, custas cosas po issus no no esistint, no. E sa cosa prus prus de importu po nosu est ca issus non connoscint una bariedadi, podeus nai, locali de sa 'idda de sa 'idda insoru, ma connoscint feti sa bariedadi standard, poita est s'unica chi ant intendiu in iscola. Tandu, custus funt custus fueddadoris chi eus bitu, chi balint po totus is limbas de minoria in Europa, balint fintzas po su sardu, no? Chi andaus a biri una circa chi connosceis totu, cussa de Oppo de su duamilla e seti, ca est s'ùrtima chi chi at intervistau sa, podeus nai, sa popolatzioni generali, non feti is prus giòvunus, ma totus, Custa circa sociolinguistica ita at fatu? Est andada a studiai genti de de edadis diferentis, de de medas logus de de sa Sardigna e custa circa nos agiudat a cumprendiri in dies de oi, non feti in su duamilla e seti, ma fintzas in dies de oi, chini funt is chi allegant su sardu, est a nai s'idadi de sa genti, chi funt giòvunus, chi funt 'ecius, chi ant studiau a s'universidadi o chi no ant studiau, chi ndi 'enint de una 'idda, chi ndi 'enint de de una citadi, de una famìllia pòvora e rica, custas cosas. Totu custas cosas s'agatant in Oppo. Custu est su chi at nau, dd'apu lassau in italianu ma già dd'eis a cumprèndiri su pròpiu Ita podeus nai? Tandu issa nosi narat chi andaus a castiai s'idadi, su chi ant studiau o nou, chi su comunu de de aundi 'enint est mannu, piticu, custas cosas, su chi podeus nai de sa genti chi allegat su sardu de manera nativa est ca est allegada prus che totu de sa genti chi est ainnanti cun s'idadi, genti chi at studiau prus pagu e issu e cussus chi funt, chi ant trebagliau, chi teniant mestieris manualis, podeus nai, tandu no est un'abogau o unu segretariu, no, po po nai. Un'atra cosa chi nos interessat a nosu, chi po po allegai de is fueddadoris chi s'agatant oi in Sardigna, est custu, in su duamilla e seti no ddue furint fueddadoris ereditarius, poita soi nendu custu? Poita chi chi ligeis innoi issa at iscritu custu, ca prus de s'otanta po centu de sa genti chi ant chi at intendiu issa e is atrus intervistadoris Sa limba de minoria dd'ant intèndia in famìlia, dd'ant imparada in famìlia. Sa genti chi at imparau sa limba de minoria in atrus logus est pagu, pagu e nudda. In su duamillaeseti depeus s'arregodu ca is polìticas linguìsticas de de standardizatzioni in Sardigna funt cumenciadas in su duamillaeses, tandu in su duamillaeseti fut tropu prestu po agatai is neofueddadoris, is neofueddadoris s'agatant feti candu ddue funt politicas linguisticas chi circant de fai intrai sa limba de minoria in is dominius formalis, no? Tandu fut prestu. Perou podeus biri atras cosas, custa est sa sa tabella chi ndi 'enit de Oppo, de su duamillaeseti, custas furint is idadis, chi nosu dda piga pigaus sa sa tabella de Oppo e aciungeus bint'annus, podeus nai, funt cuasi bint'annus, s'idadi de sa genti chi Oppo at intervistau est custa, no Oi podeus nai trintatres corantadus annus, corantatres sessantadus e podeus andai ainnanti aici, no. Custus, custa tabella nosi narat chini funt is chi in dies de oi connoscint sa limba locali de manera nativa. Poita? Chi andaus a castiai custu chi apu postu in orrubiu innoi, no, is limbas localis, is chi, no sciu chi bieis custu muconeddu, aspetai. Ecco, imoi si bit mellus. Custu est sa sa primu limba allegada po idadi, no? Tandu sa limba chi ant allegau, chi ant intendiu in familia candu furint piticus, no? Chi andaus a castiai custu chi apu postu in orrubiu, is limbas localis, po nosu, a nosu s'interessat su sardu, bieus ca is chi tenint sa limba locali po po limba mama funt prus che totu, auba s'agatant, s'agatant prus che totu in sa genti chi tenit otantatres annus e prus. Giai cussus chi tenint sessantatres e otantadus depeus calai a su cincuantadus po centu, prus pagu meda. Chi andaus a castiai cussus chi tenint trintatres e corantadus annus immoi funt su sesi po centu. Custus chi narant eus teneus po primu limba su su sardu, sa limba locali, funt is fueddadoris traditzionalis, cussus chi eus bitu chi eus atiau fueddadoris traditzionalis. Is funtzionat mali Is fueddadoris ereditàrius ddus agataus in birdi, custu chi apu postu in birdi, no? Cussus chi ant nau, ah, eus allegau su sardu e s'italianu paris. Su chi nos interessat a nosu est su chi faint is prus giòvunus innoi, trintatres corantadus annus, cumenti podeis biri Custa genti chi chi nosi narat totu e duas paris est genti chi podeus atiai comente fueddadoris ereditàrius, no? Custus funt, podeus nai, bilìnguus simultàneus, funt genti chi at imparau su sardu e s'italianu a impari, no? Tando seus giai a cuindixi minutus, apu acabau. Sa circa de Oppo non si narat nudda de is prus piticus, perou si cumprendit su propriu sa situatzioni de is pipius, de is prus giovunus, poita? Poita custus funt prus che totu fillus de sa genti chi immoi tenit intra trintatres e corantadus annus, certu calincunu podit essi prus mannu puru, Perou, ita podeus nai, ca custa genti, is prus giòvunus, funt genti, funt italòfonus po su noranta po centu, cumenti podeus biri innoi, no? Trintatres, corantadus annus, otantanoi po centu, cuasi su noranta po centu at nau ca sa primu limba chi at allegau fut s'italianu. Tandu, poita custu nos interessat a nosu? Poita immoi su problema est ca custa genti est dificili chi si pongiat a imperai su sardu cun is figlius. Calincunu giai s'agatat su propriu, mancai siant italofonus, a bias calincunu ativista circat de allegai in sardu cun is figlius, però s'agatant, custa genti non s'agatat meda, pagu e nudda. E tandu su chi podeus nai est ca in dies de oi is pipius chi scint su sardu de manera nativa non s'agatant o funt, cumenti apu nau, pagu e nudda, no? Tandu su problema po nosu, po is ativistas, po is linguistas puru, est ca chi non nci arrennesceus a fai calincuna cosa, su problema est ca eus a tenniri pipius chi connoscint su sardu chi su sardu est una limba segunda, una limba stràngia po issus, tandu pipius chi tenint una allega, chi tenint una gramàtica, una pronùncia chi no est cussa de is fueddadoris nativus, tandu no est cussa de su sardu e chi non nci arrennesceus a cambiai is cosas, su problema est ca eus a spèrdiri totu su patrimòniu linguìsticu nostu, su patrimòniu linguìsticu de sa de sa limba sarda. Dai, deu apu acabau, seu unu paghiteddu sexi minutus, dai, gràssias gràssias medas a totus, a is amigus, a is cullegas chi ant a allegai prus a tardu. Gràtzias, gràtzias Rosangela. Sa situatzioni no est bella meda, però però tocat a a a ci cumbati. Torraus a ponni su s'auditorium a cumenti spotlight. No, poita non mi ddu fait ponni. Andat beni. Donaus su fueddu immoi a Stèvini Cherchi, chi est su coordinadori scientìficu de su su coordinadori de su boddeu scientìficu de Acadèmia de su Sardu. Issu est in Sardigna, no est in continenti, Rosangela fiat in continenti, issu iscuru est molàdiu e ddi fiat praxiu essi innoi impari cun nosu, però no ci dda no ci dd'at fata, a dolu mannu. Stèvini, m'intendis? Aspetta ca provaus a ponni su sa su profilu Fortzis depit, Rosangela depit acabai sa condivisioni de su schermu. Rosangela? Ma dd'apu acabada sa cundivisioni, nou? No, no dd'as acabada ancora. Deu si ca ddu biu. Ah, aspetta, Immoi giai. Immoi giai. Immoi giai. Ah, ok, ok. Faeddu tui, Andà beni. Stefani? Eia. No, imui nc'est ancora Rosangela. Aspetta. Eia. Stefani s'at a fueddai de una ghia de sa variatzioni lessicali de su sardu. Imui cumentzaus a intrai de prus in Ddu bieis su sa... schermu miu? Eia, ddu bieus, Stefani. Ok. A tui su fueddu. Sa salude a totus, mi dispraxit meda de de no podi essi cun bosatrus, depia essi inguni però seu trumentendi cun problemas a sa schina e s'ernia del disco no mi fait movi de domu, seu seu siddau in domu de mesis. Duncas, po chistionai de sa ghia po su standard, chi est su Lemos, cumenti giai Massimu at anticipau, naru dus fueddus asuba de is tipus de su standard po spricai cumenti est nàsciu su nostu, su de Academia de su Sardu, e cumenti poi est nàsciu su Lemos. Is standard podint essi de tipu monocèntricus, chi funt una norma ùnica fundada asuba de una bariedadi ùnica, chi est s'esempru clàssicu est sa LSU, sa Limba Sarda Unificada, chi iant presentau in su duamilla e unu, chi fut una bariedadi de su de su Màrghine, prus o mancu, segundu Contini fut sa prus acanta a Noragugume, E fintzas sa limba de mesania est una norma ùnica fundada asuba de una bariedadi ùnica, est a nai is dialetus de Samugheo e de cussa zona. Poi ci funt is standard policèntricus chi tenint una norma ùnica chi però est fundada asuba de una mediatzioni de prus bariedadis, custa est sa lsc chi iat pigau sa lsu, iat aciuntu una pariga de elementus de su campidanesu e de mesania e duncas at circau de fai una mediatzioni. Poi ci funt is standard pluricèntricus chi cumenti nòmini fut nàsciu po standard chi funt imperaus in stadus diferentis, funt prus normas fundadas asuba de prus bariedadis, cun o chena de elementus de mediatzioni intra is sutabariedadis. E custu, cun su nòmini prus pretzisu de pluriareali, podeus cunsiderai su sa proposta nosta de su sardu standard, poita dogna norma podit essi imperada in àreas geogràficas diferentis. E infinis ci funt is standard polinomicos chi, fintzas cun d'una ortografia de fundu, ammitint però variantis de dogna bariedadi e sutabariedadi, sena considerai perunu elementu de mediatzioni. Custu est s'esempru clàssicu de sa lingua de sa Còssiga, chi tenint unu standard polinomicu. Su standard nostu, chi eus publicau in su duamilla e dexianoi, chi eus apuntu intitulau Su Sardu Standard, cumenti apu nau est fundau asuba de duas normas pluriareali e sa proposta nasciat pentzendi a su mundu de sa poesia improvisada e prus che totu de is cantadoris campidanesus e de sos cantadores logudoresos chi andànt arreu peri s'ìsula cantendi me is pratzas in unu sardu chi totus cumprendiant. E, difatis, cumpudendi sa lìngua de is poetas improvisadoris, eus cungruiu ca issus impreànt una lìngua subradialetali, est a nai a unu livellu prus artu de is fueddadas de is biddas, chi no sceti totus cumprendiant, ma chi fut considerada fintzas de primori, est a nai di prestigio, faci a is dialetus de is logus e chi in su pensamentu de is fueddadoris fadiat de norma literària a totu is variantis de is biddas. E duncas sa proposta nosta tenit, sa primu parti est una proposta ortogràfica unitària, un'alfabetu arraxonau chi balit po totu su sardu, totu is bariedadis, chi funt catodixi pàginas, poi nc'est sa proposta de normalisadura de sa bariedadi campidanesa de sa lìngua sarda, chi funt norantacuatru pàginas, E infinis sa proposta de normalizatzione de sa bariedade logudoresa de sa limba sarda chi funt. Centuesesi pàginas. E totu su libru spricat beni is critèrius chi pertocant sa fonètica, sa morfologia e su lèssicu. Però subitu nosu si seus pregontaus candu eus fatu su libru, ma totu custus critèrius funt crarus po agiudai sa genti a sceberai is formas normadas? E poita depeus considerai ca sa variabilidadi de su sardu est manna meda. Custu est su traballu meda connotu de Roberto Bolognesi chi at fatu, custa est una, si narat, scalatura multidimensionale de is distàntzias fonèticas intra de is dialetus. Issu at pigau setantaseti dialetus de bidda, de biddas, at fatu sa tradutzioni de duxentus fueddus e poi at calcolau totu is distàntzias de is variatzionis de sa fonètica e bieis ca is dialetus sardus si si ponint insoma a ogu si biri ca funt prus o mancu duas trumas e nosu eus fatu de manera chi is normas chi eus propostu po su campidanesu est su campidanesu tzivili chi torrat, innoi nci funt is puntus de de Casteddu e de Iglesias, is prus acanta, chi est su su campidanesu tzivili e chistionau de sa borghesia campidanesa. E po su logudoresu eus fatu calincuna calincuna modifica a su a sa sa lingua de de sos cantadores po circai de de otenni una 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 fueddada chistionada in sa realidadi chi torrat cun is biddas de su Goceano e difatis innoi funt is puntus de Bono, Illorai, Anela e Nule e Bultei. Bolognesi iat fintzas calcolau anca arruiat sa lsc chi bessiat innoi acanta a is dialetus de su logudoresu de bàsciu. E duncas custa variabilidadi est manna meda. Innoi fatzu tres esemprus de fueddus ereditàrius, sole, de su latinu solem, chi in campidanesu tenit meda variabilidadi fonètica, totu custas formas funt otu, invècias su logudoresu ndi tenit sceti dus, e is ditzionàrius mannus de su de su sardu, su Mariu Puddu e in artu e Rubattu in bàsciu, ponint cincu cincu formas e tenei tenei contu ca fintzas nd'amancant una pariga de su campidanesu chi unus cantu formas est fintzas difitzili de scriri, poita tenint pronùntzias particularis, tipu sorri o so-i, cun su corpu de gùturu, chi unu no iat a sciri mancu beni cumenti ddu scriri. Invècias po s'italianu piazza su pròpiu, nci funt formas siat in campidanesu siat in logudoresu e Mariu Puddu nd'allistat doxi e invècias Rubattu nd'allistat seti. E invècias ci funt fintzas atrus fueddus chi tenint prus piessignus fonèticus aintru de su fueddu pròpiu, de su pròpiu fueddu, e arribant a donai custa custa dificultadi a Mariu Puddu chi fintzas de su pròpiu fueddu ponit cuatru lemmas in su ditzionàriu suu e custu cuatru lemmas tenint fintzas a bintitres formas chi si rimandant s'una cun s'atra e puru Rubattu chi fintzas issu distinghit su de cali provenienza funt is formas chi funt logudoresas, nugoresas o campidanesas, issu puru ndi ponit bintidus mi parrit. Sa chistioni est prus difitzili ancora poita is arregulas de is fueddus ereditarius funt regularis e connotas de su latinu, però invecias sa variatzioni de su de fueddus chi no benint de su latinu ma chi funt arribaus in sardu prus a tradu o de su cadalanu o de su spagnolu o de s'italianu. Pigaus su traducenti de su fueddu lavoro, castiai Mario Puddu ponit sexi formas e Rubattu ndi ponit dexi, chi però funt is formas funt is pròprias, sceti ca Mario Puddu tenit sa particularidadi de distinghi a segunda chi sa pronùntzia de sa B siat fricativa e duncas scriit traballu cun d'una B sceti, opuru chi siat oclusiva e ndi ponit duas, traballu cun duas B, opuru tri triballu e triballu. Invecias Rubattu no fait de custas diferèntzias de sa B e duncas is formas parrint prus pagu. Duncas una ghia po su standard fut giai s'idea candu eus fatu s'Academia de su Sardu e su Boddeu Scientificu iat giai pentzau ca ca si si srebiat unu progetu po fai sa lista de is fueddus normaus chi fut propedeuticu a sa faidura de su Ditzionàriu Mannu de sa Lìngua Sarda, cumenti at nau Massimu, chi ddu teneus fintzas in su statutu, in sa carta de su de s'assòtziu. E duncas depiaus apariciai una lista de fueddus de su ditzionàriu de formas normalizadas de is duas macrovariedadis, campidanesa e logudoresa, segundu is inditus de su standard. E aici in su duamilla e binti, mi parrit, eus fatu sa primu domanda a su bandu de Fundatzione de Sardegna po fai su Lemmons, su lemmàriu, lemmàriu ortogràficu a norma de su sardu, chi srebessit po fai de manera chi si podessit andai a manera discansosa de is fueddadas de logu a su standard e a s'imbressi de su standard a is fueddadas de logu. E sa tenta de su progetu fut duncas de otenni sa simplificadura de su iaxi de variantis formalis e fonèticas diatòpicas, est a nai de logus diferentis, chi nci funt in su domìniu de su campidanesu e de su logudoresu nugoresu. E custas variantis podint essi berideras, est a nai ca funt pronùntzias diferentis diaderus, cumenti palla, pàgia, pàlgia, pàllia, axa, paza e pazza po s'italianu paglia, opuru pratza, pràcia, prassa, platza, prata, piata po s'italianu piazza. Opuru funt variantis chi no funt pronùntzias diferentis, ma funt sceti variantis de natura gràfica, poita ca is repertòrius lessicalis prus mannus famaus podint tenni trascriduras diferenti, cumenti eus giai biu. Duncas, po unu fueddu chi si pronuntziat a sa pròpriu manera, tipu maju, o bagna, o maglia, o pàgia, o piata, o traballu, podeus tenni diferentis grafias segundu sa, insoma, is avesus chi unu at pigau de su de sa de sa grafia traditzionali a s'italianu oppuru de is grafias modernas segundu is propostas de oi. E poi su puntu dus de sa de sa tenta fut de sceberai s'unica forma normada standard, una po su campidanesu e una po su logudoresu nugoresu. E su puntu tres, chi est su prus de importu po is chi impreant su sardu, chi depeus cunsiderai ca no no funt, no depint essi a marolla studiosus de su sardu, duncas connosci totu is arregulas de derivatzioni de su latinu o o essi linguistas, e duncas 'olint a marolla inditus deretus po lompi a is formas normadas partendi de is variedadis de logu. poita depint podi agatai a lestru is fueddus a norma segundu is inditus de su sardu standard sentza si depi srobeddai candu mancai tengiant de scriri unu fueddu chi tenit mancai trinta o coranta formas chi po unus cantu fueddus eus agatau, tipu benturgiu po ndi nai unu. Montruxu. E duncas totu su traballu de su sardu standard e de Lemmons in s'idea nosta fut de fai una faina utilosa po torrai a donai valori a su sardu e po agiudai s'imperu formali e ofitziali de sa lìngua. Una faina chi siat profetosa po introdusi de manera sistemàtica s'imparu de su sardu me is scolas de dònnia òrdine e gradu. Profetosa po unu bilinguismu cumpriu in dogna campu de sa sotziedadi, de s'amministratzioni pùbrica e fintzas de is mass media, e profetosa po favoressi una presèntzia fitiana de su sardu in sa vida de dogna dì, stesiendinci una 'orta po totus su stigma psicològicu chi medas sighint a ghetai a pitzus de sa lìngua sarda, sa bregùngia de chistionai sa lìngua de s'identidadi nosta. E dogna dialetu o suta-bariedadi de su sardu tenit sa rapresentadura chi ddi dexit, poita ca sa proposta donat dinnidadi aguali a is duas macro-bariedadis, istòricas e literàrias. Dogna suta-bariedadi de unu logu tenit sa possibilidadi de agatai chena barrancus sa macro-bariedadi de apartenèntzia e sa possibilidadi, custu est unu pentzamentu po su benidori, chi sa lìngua est imperada fitianu e imparendu a totus ambaduas is macro-bariedadis, est possìbili chi custas duas nais mannas, is cambus mannus de sa lìngua sarda inghitzint a s'amesturai a pari prantendi su sèmini de una lìngua ùnica chi potzat mancai tenni una norma ùnica. Acabu cun su nùmeru de is lemmas chi su Lemos at arregotu fintzas a oindì, teneus cincumilasescentussessantatres lemmas standard primàrgius averiguaus e prus atrus tremilacentuvintises lemmas standard cumprimàrgius chi funt is standard de s'atra macrobariedadi candu is duas macrobariedadis no funt agualis, poita nci funt fueddus chi funt ogualis tipu fogu o mesa, ma nci funt fueddus tipu benturgiu e benturzu chi no corrispondint. E duncas is lemus is lemmas de standard funt in totu otumilasetixentus. Poi eus censiu dexianoemilaotuxentucincuantanoi formas no standard, est a nai sa pronùntzia de is biddas, e in totu, fintzas a imoi, Lemos at arregotu bintotumilasescentucorantotu formas. Tenei contu sempri ca custu est traballu abetu, poita dognunu cumenti s'ant a spricai is atrus arreladoris, podit intrai e arregistrai formas de bidda sua chi no ddas agatat e fintzas arregistrai s'audiu de sa pronùntzia. Deu apu acabau, gràtzias de s'atentzioni. Giovanni no s'intendit, no c'est su microfono, eh. Perdonami. Mo mi intendis? Oggi. Eh. E podi, ti podis setzi innoi, eia, ti, e ti, eia, ti cuncodro sa pinnixedda e ci podis Perdonami pagu pagu. Duncas. Provaus a biri chi funtzionat sa pinnixedda. Prova a biri chi funtzionat. A s'atra parti? Ok. Duncas, ti giru mancai su su monitor, mi tocat a ddu cumpartziri cun sa cun su Zoom. Duncas, share screen. Ei, funtzionat. Totu, ambaduas, ambaduas. Duncas, ci seus. Saludu a totus. Acostadiddu. Mi depu acostai? Duncas, a mei mi nant Andrea Picciau e seu s'arresponsabili po totu su chi pertocat s'informatica e s'intelligenza artificiali aintru de s'Academia de su Sardu E apu progetau deu custa prataforma chi ddi nant sardu puntu wiki. Duncas, oi bos apu a contai de, nareus, sa relata intre sardu puntu wiki e sa comunidadi de is fueddadoris. E tengu tres partis. Ita fatu? Ita apu fatu? Aspetta, vi. Non si sente. Non si intendit? Giai. Mo giai. Poita no ddu fatzu funtzionai? Custa est. Su de basciu. Custa de basciu. Ah, va bene. E duncas custa custa presentatzioni tenit tres partis. A s'inghitzu Rosangela giai s'at contau de su problema de is fueddadoris ereditàrius o neofueddadoris, duncas ndi depu chistionai poita est s'arraxoni po chi eus fatu custa prataforma. A pustis apu a chistionai pròpriu de cumenti funtzionat sa prataforma e a s'acabu, mancai bieus chi acudeus, apu a chistionai de unas cantu cosas chi eus biu castiendi is datus. Duncas, in antis de totu, stau ca meda de osatrus funt fueddadoris nativus de sardu, duncas dd'eis sempri intèndiu chistionai in domu, bos 'ollu trasformai a totus in fueddadoris ereditàrius, po si fai cumprendi ita est, deu seu unu fueddadori ereditàriu, fortzis si intendit de cumenti chistionu, ma si trasformat totus Duncas, pensaus a is romàncius, giogaus ca seus totus romàncius, duncas beneus de sa Svizzera, custus funt piciocheddus de romàncius, e duncas su romànciu no ddu connoscit nemus innoi, o nc'est genti svizzera, de sa Svizzera no. Duncas custa est est una lingua basada apitzus de su latinu e dd'eus intendiu ca ajaja chistionat in romànciu, ma nosu s'ant giai sempri chistionau in tedescu. Duncas no ddu connosceus beni. E depeus scriri unu scritu, seus seus imparendi su su romànciu e boleus scriri unu contu e depeus depeus circai de scriri domu. Duncas no si dd'arregodaus, cumenti est, andaus a pigai is ditzionàrius e agataus ca is romàncius ddu scrint casa, custu cesa, ddu pronùntziant cea, casa, custu ciasa e fintzas casa, E duncas cumenti si scriri? Boh, po s'agiudai pensaus de de essi de sa zona de custu Surmiranu, duncas in Surmiranu, e s'arregodaus ca ajaja narat c, custu c c torrat sempri, ma innoi nc'est cesa e cea, E duncas cali est su giustu? Chini ddu scit? No ddu scit nemus! Chi ajaja no torrat, no? No no ddu scieus. E custu est propriu su s'arrespusta innoi fiat gei, poita dd'apu circau. Ma duncas ddu apu circau, nareus immoi de bos amostai cali est su problema de unu fueddadori ereditariu, immaginai po su sardu. E sa custa prataforma sardu puntu wiki, custu progetu circat pròpriu de agiudai diaici is fueddadoris ereditàrius e non fueddadoris. Duncas, po su fueddu pecora, chi si chi bos nant tenis dus segundus po mi nai cumenti cumenti si narat pecora in sardu, brebei, custa est sa forma prus spainada, no, ma no est s'unica forma, innoi nci ndi funt medas bieis Innoi formas, nareus, de cabu 'e basciu funt scritas in birdi. Custas formas de cabu 'e basciu ddas eus agatadas atestadas in is fueddarius, a nai Campidanu, fueddariu de campidanesu, innoi s'imperat bla bla bla. In arrubiu funt formas de cabu 'e susu, duncas logudoresas o nuoresas, e is formas asulas invecis funt de ambaduas variedadis o mancai de sa mesania. E bieis ca innoi berbeghe, custa est una de custas paginas primàrgias chi at chistionau, chi ndi at chistionau Stefini propriu immoi, nd'at chistionau Stefini propriu immoi, e invecis brebei sa forma campidanesa, diaici. Ma impari a totu is formas chi funt allistadas, cumenti podeis biri, nc'est fintzas una mapa, duncas candu si scit anca est imperada una forma, nc'est su puntixeddu in sa mapa, duncas unu studianti, unu studenti scit anca est imperada, chi unu est interessau a Biddexidru, biri sa parti de Biddexidru. Teneus fintzas is audius, bieis, audius controllaus, duncas no totus, cioè candu unu mandat sa registratzioni, nc'est calincunu chi dda studiat, dda castiat, e custus funt totu audius de fueddadoris nativus, genti chi su sardu dd'at sempri chistionau. Duncas sa calidadi, custu est pensau po tenni una calidadi arta, nareus diaici, de cumenti funt is datus arregistraus in su in su situ. Teneus innoi invecis sa pagina de Brebei, chi est sa pagina go primàrgia, duncas specifica po totu po totu is informus de Brebei, e bieis ingunis puru nci funt is puntixeddus. Duncas sa pagina primàrgia ponit totu is informus de totu is maneras de nai custu fueddu, is atras paginas invecis funt prus specificas. Duncas, ita est custu sardu puntu wiki? Sardu puntu wiki est una prataforma. Est unu contenidori de de progetus. Immoi eus fatu su Lemons, chi est custa circa manna de totus is fueddus aintru de is ditzionàrius, ma in su benidori nci ant essi atrus fueddus, perdonai, atrus progetus chi ant a fraigai custu ditzionàriu mannu de sa lingua sarda andendi avanti. Sardu puntu wiki, custa est una strutura de cumenti est fatu su de cumenti est fatu su situ, fortzis su carateri est unu paghiteddu piticheddu, ma cumenti chi siat passientzia si ddu contu. Sa duncas fatu cun custa prataforma MediaWiki, chi est propriu sa sa propriu prataforma de Wikipedia, ma dd'apu modificada po manera chi sceti sa genti chi traballat a su giassu potzat modificai is pàginas, duncas candu andais a sardu puntu wiki no agatais cosa, nareus, modificada, cosa cambiada de chini si siat, totu totu cosa controllada, cumenti ddi dexit. Custa custu custa prataforma est basada apitzus de is chistionis chi at contau Stefini de de is paginas prima primàrgias e a palas de totu girat unu sistema de verifica e de mantenimentu automàticu chi circat faddinas, circat acàpius sballiaus, po manera chi custu sistema cumplicau meda de acàpiu intre is lemmas funtzionit. Duncas, sa sa cosa de importu de oi est de si mandai arregistratzionis, pronùncias, dìcius, modus de nai de sa bidda, e custa est po nosu est sa prus cosa importanti, e difatis innoi Giuanni s'at agiudau giai cun d'una pariga 'e fueddus e noi scieus ca in Biddexidru Bieis sa mapa interativa in Biddexidru narais brebei e nc'est fintzas sa trascridura, nc'est s'audiu de sa pronùntzia e candu unu s'arregistrat a su situ nc'est una parti anca si podint mandai is arregistratzionis, su computer o su cellulari, funtzionat totu, unu cracat apitzus de su micròfunu, tenit unu sistema de arregistratzioni integrau e duncas ci pensat issu, ci pensat issu a totu Unu depit depit scriri custu mòlliu, bieis unas cantu cosas, est unu dìciu, e duncas est sceti una chistioni de de castiai su cellulari. In dì de oi seus totus sempri atacaus a su cellulari, duncas unu minutu po arregistrai unu fueddu po unu studenti est una cosa bellixedda. Duncas, cumenti si fait a s'arregistrai? Chi andais a sardu puntu wiki bieis is acàpius chi nci funt, crea un'utèntzia, registrat-ti, poita s'interfàcia dda dda pigat in italianu, ca Wikipedia ddu cumprendit, su sistema ddu cumprendit luegus. E nc'est fintzas in sa versioni craramenti de po po su cellulari E a pustis nc'est custa schermada anca unu depit sceberai su nomini su nomini utenti e sa password, cumenti in dònnia logu. Dònnia situ funtzionat diaici, duncas de Facebook, totus funtzionant diaici. Unu depit donai s'email, craramenti, ca no no boleus intelligèntzias artificialis, bot chi andant e si mandant registratzionis stranas, fintas. Candu unu ponit s'email, lompit custa custa cosa, cunfirma ca s'email est sa giusta, est giusta e duncas unu depit cracai ingunis, ma custu est una manera de s'arregistrai standard de de dònnia situ. Cioè, nci depit sighiri cumenti si fait po dònnia situ, duncas no no nc'est nudda de stranu no. Duncas, totu custu fiat su chi pertocat sa parti, nareus, de de cumenti est fata sa prataforma. Bolemus spendi una pariga una pariga 'e minutus po chistionai de is datus chi eus castiau a palas de a pustis de ai registrau totu custas formas. E duncas, castiendi totu is formas de nai pecora, brebei, berbeghe, Poita dd'eus fatu custa cosa de de catalogai totu is formas intre cabesusu, cabebàsciu e formas de mesania? Chi castiais is diferèntzias intre is fueddus e chi circais de dda de dd'amostai in manera gràfica, no, eus scritu unu programma pròpriu po fai po fai custu traballu, e bieis, no si bit beni, ca totu is formas de cabesusu funt faint una una nui a una parti de su schermu e totu is atras formas faint un'atra nui a un'atra parti. Noi a su programma no no. Dd'eus nau de de ponni totu totu sa cosa campidanesa a una parti, custu dd'at sceberau issu castiendi is diferentzias is diferentzias intre is fueddus, praticamenti. Ma custa est s'arraxoni po chi nosu seus proponendi custu standard a duas normas, poita chi tui fortzas diaici tenis una forma po una nui a una parti e una forma po s'atra nui. Chi tui fortzas e sceberas a marolla a marolla unu fueddu ùnicu, cumenti fait, cumenti at fatu sa lsc, cumenti at fatu sa lsu, sa metadi de is fueddadoris no no est cuntenta, no? Cioè craramenti, o sceberas una forma campidanesa o sceberas una forma de de cabesusu. Duncas custu, totu custu traballu dd'eus dd'eus giai scritu, nc'est un'artìculu chi pertocat custas cosas, no no intru in su detàlliu, nareus diaici, de de cumenti funtzionat, ma est unu arrexonu, unu arrexonamentu de nareus importanti po is chistionis chi pertocant cumenti fadeus is ainas, ainas chi siant chi srebant diaderus. Un'atra cosa chi eus castiau in custu progetu est un'atra, sa chistioni de sa fonètica, duncas cun Stefini, Stefini s'at mostau custu gràficu de custu stùdiu de Bolognesi, nosu si seus firmaus a custu gràficu, circat de amostai, nareus, is simbillàntzias intre is variedadis de sa lìngua sarda de su puntu de vista fonèticu E custu gràficu, nareus diaici, at portau a una unu pagu de mitologia in s'ambienti de is ativistas de sa lìngua sarda, no? Nc'est custa cosa chi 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 torrat de su fatu ca a nai cabesusu e cabebasciu est arbitràriu e no no non serbit a nudda e cosa diaici praticamenti, no, ca no est no est berus, e invecis chi tui pigas custus informus, propriu is is datus, no, chi chi funt imperaus po custu studiu de Bolognesi e castias aplicas is criterius statisticus chi si contant cantu trumas de de dialetus de de variedadis nci funt, torrat sempri ca nci funt duas trumas. Duncas, castiendi su sa s'unidadi interna, is simbillàntzias de is variedadis e fintzas su stesiamentu intre is trumas, torrat sempri a livellu matemàticu ca nci funt duas trumas. Nc'est unu critèriu intre totu is critèrius chi invecis s'amostat de prus is formas, nareus, is struturas fortis aintru de sa lìngua, ma no no arribbaus mai a una situatzioni de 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 confutai custu fatu ca nci funt duas trumas, difatis no nci funt no nc'est mai una una situatzioni anca una variedadi de cabesusu est posta impari a una variedadi de de cabebasciu po nai ca funt un'atra un'atra truma de de variedadis, custu no non nc'est mai. Nc'est su fatu ca is variedadis de sa mesania, no, de sa zona de transitzioni intre is variedadis de cabesusu e cabebasciu, a bortas funt catalogadas cumenti, nareus, cabesusesas, a bortas funt catalogadas cumenti de cabebasciu Ma custu fatu est normali, in sa in sa naturalesa s'agatat sempri, no? E duncas nci funt, nareus, de su puntu de vista matematicu torrat sempri custu fatu de is duas nuis, no? E duncas nosu cumenti academia boleus arrispetai custu fatu de cumenti est fata sa lingua sarda. Duncas, cuindixi minutus, serru sa presentatzioni innoi e si chistionu de ita boleus fai, ita boleus fai cun sardu puntu wiki. Duncas, in antis de totu, su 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 progetu e sa tenta est de dd'amanniai meda, boleus meda prus dicius, meda prus lemmas, boleus fai propriu cumpriu de totu sa lingua sarda sighendi a traballai diaici. Una parti manna de su chi 'oleus fai est de coinvolgi, de fai acostai de prus sa comunidadi, fendi prus progetus, portendi-ddu in is iscolas e fintzas coinvolgi is utentis, circai de fai acostai is utentis propriu imperendi su situ, nosu seus traballendi a un'app un'aplicatzioni po chi siat prus lestru a a traballai, a mandai is arregistratzionis in su in su situ. E s'acabu, sa tenta finali est cussa de fai ainas po s'imparu de su sardu chi agiudint a totus. Siat chi unu siat unu fueddadori nativu, unu fueddadori invecis neofueddadori o fueddadori ereditàriu. E duncas custa custu est su, nareus, sa comenti Sardu puntu wiki traballat aintru de sa comunidadi de is fueddadoris. Gràtzias meda Andria. Ti dda potzu fai una pregonta, una pregonta sceti. Cumenti dd'as imparau su sardu? Duncas deu su sardu, deu su sardu dd'apu dd'apu intèndiu de candu femu piticheddu, ma a mei non m'ant mai chistionau in sardu, poita deu apu sempri intèndiu babbu miu est de Leuno Issu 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 chistionat in sardu sempri cun sa mama e sa familia sua e chistionat in sardu fintzas cun is ajajus mius de sa parti 'e mama, ma duncas deu apu passau oras intendendi a babbu miu chistionendi in sardu, ma a mei su sardu non m'ant non mi dd'ant mai chistionau. E deu apu imparau candu femu disterrau in Angraterra, deu bivemu in Angraterra, femu giai matucheddu, e apu agatau is traballus de s'Academia de su Sardu. Duncas deu gràtzias a su traballu su su traballu e is librus de s'Academia apu agatau nareus un'arriferimentu forti po imparai su campidanesu e de ingunis m'at agiudau no m'at agiudau a ddu torrai a pigai praticamenti sa lingua Ma su su tretu de fai est ancora meda e de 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 s'imparu e de de sa pràtica. Bosatrus dd'eis a nai chi dd'at imparau a mannu su sardu. No s'intendit. Eh ma deu dd'apu intendiu cuatru o cinc'annus a oi e nd'at fatu progressu, ma meda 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 meda. Deu ddu 'olia fai is cumplimentus poita ca est traballendi apitzus de sa pronuncia ma meda. E custu est po nai fintzas chi fait a imparai su sardu a mannus. Custu si si ddu depeus stichiri a conca. Est una lingua su sardu e fait a ddu studiai. Gràtzias Andria. Imui tocat a mei a fueddai. Deu s'apu a fueddai de una cosa chi eus fatu cun Academia e imparis cun sa Universidadi de sa de Tres Edadis de Biddexidru. S'intendit sa boxi? S'interbentu miu est candu Wagner andat a bicicreta. Sa primu borta chi mi seu acostau a is traballus de Max Leopold Wagner, deu fia piciocheddu e fiat candu scocamu a babbu candu imperàt su ditzionàriu de de Wagner, su ditzionàriu etimològicu de Wagner, po scriri is cummèdias e is contus suus. Po mei fiat arabu, no ci cumprendia nudda, fiat totu scritu cun literas stramas e no ci cumprendia cibudda. Però fatu fatu mi dd'arregodu chi me is mericeddus andà, ddoi torrà apitzus de cussu ditzionariu, ddu torrà a scruculliai, a biri, po circai de cumprendi it'est chi chi teniat scritu. Poi seu andau a su collegiu in Santu Lussurgiu, a su liceu, e apu torrau a aciapai custu ditzionariu in sa biblioteca de sa bonanima de su professor Are. Inguni però apu cumentzau a scruculliai custu ditzionariu cun sentidus diferentis, poita ca in cussa bidda, in Santu Lussurgiu, intendia sa genti chi fueddàt unu sardu diferenti de su miu e fiat prus acanta a su chi bia scritu in su ditzionàriu etimològicu. A pustis de bint'annus, candu mi seu torrau a assentai a s'universidadi a mannu, su professori Giulio Paulis iat portau in s'àula de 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 s'universidadi unus cantus librus, ma fiant cosas aici mannas, de s'Atlanti linguìsticu chi nci funt in s'Universidadi de Casteddu e cussu, cussa dì m'arregodu mi nc'est intrau su callenti me me in su coru. E custa relata nascit de sa stima chi deu portu po Max Leopold Wagner e po po totu su traballu chi issu at fatu in Sardigna, po sa Sardigna e po totu is sardus. Si nau calincuna cosa apitzus de Wagner giai giai ddu connosceis totus, però giustu calincuna cosa po chi serbat po, gràtzias, po cumprendi mellus su traballu chi at fatu in Sardigna. Issu s'est laureau in Monaco de Baviera cun d'una tesi apitzus de sa formatzioni de is fueddus in sardu e poi in su millinoixentuseti at pigau su dotorau studiendu sa fonètica de is dialetus sardus meridionalis. Benit sa prima 'orta in Sardigna in su millinoixentuecincu e de cuss'orta po prus de bint'annus at a torrai in Sardigna bortas medas po studiai is sardus e sa lìngua sarda. Sardu e lìngua sarda chi bessint protagonistas in s'AIS, s'Atlanti Linguìsticu Etnogràficu de s'Itàlia e de sa Svìtzera Meridionali, nàsciu de s'idea de Karl Jaberg de s'Universidadi de Berna. Apu intendiu calincuna boxi, a postu. Karl Jaberg de s'Universidadi de Berna e Jakob Jud de s'Universidadi de Zurigo. Chi Jaberg e Jud fiant sa conca, is bratzus, is circadoris, fiant Gerhard Rohlfs, chi depiat traballai in s'Itàlia meridionali e in Sitzìlia, Paul Scheuermeier, chi depiat traballai in s'Itàlia setentrionali e de mesu, e Max Leopold Wagner, chi dd'est tocau a traballai in Sardigna. Jaberg e Jud cuntziminant unu listàrgiu de fueddus e fràsias, chi ddi nant QN, Questionario Normale, cun prus de duamilla fueddus e maneras de nai, chi depiat serbiri po ghiai is circadoris me is circas insoru. Po sa Sardigna, Jaberg e Jung iant sceberau binti biddas, Macumere, Nùoro, Casteddu, Sant'Antiogu, Tàtari, Ploaghe, Tèmpiu, Bitti, Dorgali, Fonni, Dèsulo, Scalepranu, Perda de Fogu, Baunei, Santu Lussùrgiu, Milis, Mògoro, Busachi, Làconi e Biddaxidru. Po fai custa circa Wagner arribat in Casteddu in s'atòngiu de su millinoixentubinticincu, pigat domu in bia Giommaria Angioy e de innì fiat avesu a partì po fai circas po totu sa Sardigna. Iat cumentzau in Macumere in su in su in su mesi de Donniassantu de su millinoixentubinticincu e issu ddi tocat a interbistai is informadoris A pustis depiat fai unu verbali cun su nòmini de sa bidda, su nòmini chi cussa bidda teniat in s'AIS, Biddaxidru po nai fiat su nùmeru noixentusetantatres, cantu si fiant stentaus po su po fai s'intervista, giai sempri tres o cuatru dis, e poi una descridura de sa persona interbistada e is particularidadis fonèticas de su dialetu chi fiat studiendi. Su traballu de Wagner no depiat essi stètiu unu no depit essi stètiu unu traballu simpli in una Sardigna, si ddu depeus arregodai, pòbera e mali cumbinada a pustis de sa primu gherra mundiali. Non si depeus scadesci chi sa Sardigna in dus annus de gherra iat pèrdiu prus de cuindiximilla òminis, trintamilla bratzus, bratzus traballantis, in una Sardigna chi insaras teniat prus pagu prus de otuxentumilla abitantis. Cuindiximilla òminis de mancu 'oliat nai una Sardigna sderrobada de is bratzus prus fortis e faidoris, e is chi fiant arrennèscius a tornai a torrai de sa gherra, sa prus parti fiant o strupiaus o amachiaus. Is traballus de sartu e de mina si funt firmaus, s'economia, chi de economia podeus podeus chistionai, cussa puru si firmat, bandidus e genti chena traballu crescint sempri de prus e sa genti cumentzat a s'avobotai contras a is guvernantis. In prus su fascismu cumentzat a ghetai is primus arrexinis in Sardigna puru. Custa est una lìtera de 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 un'arrogu de una lìtera de de Wagner chi issu scriri a Jaberg. Circa tre settimane fa ero rientrato da una passeggiata al mare durante la quale avevo fotografato un gruppo di pescatori con i loro attrezzi da pesca. Appena giunto a casa con la mia macchina fotografica mi si presentò all'improvviso un maresciallo dei carabinieri, pretendendo in maniera cortese ma decisa di sapere che cosa avevo fotografato e perché. Sulle prime voleva sequestrare la macchina e le pellicole, ma alla fine si lasciò convincere e se ne andò. Ho preso poi contatto con il prefetto e fatto valere le mie conoscenze e raccomandazioni varie. Pare che ora si siano finalmente convinti che io sia un individuo innocuo. Tutta questa storia è stata per il sottoscritto piuttosto snervante, ne sono profondamente adirato e seccato. Tutto questo però non c'entra niente con i sardi. Il fascismo all'inizio ha avuto grandi difficoltà a prendere piede nell'isola, poiché quasi tutti i sardi più influenti appartenevano al Partito Popolare Sardo, probabilmente 'oliat nai su Partidu Sardu de Atzione. Tuttavia, col rafforzarsi del fascismo, anche qui è stata fatta pulizia. I sardi sono stati allontanati dai posti di comando o trasferiti nella penisola. Al giorno d'oggi la Sardegna pullula di funzionari continentali in linea con le opinioni politiche attuali, i quali, pur non avendo la più pallida idea delle peculiari caratteristiche dell'isola, si comportano in maniera altresì arrogante. Wagner si depiat movi cun barrancus mannus in custa Sardigna prena de barrancus mannus e cun carreras e camminus chi no depiant essi di certu s'Autostrada del Sole. Castiai cust'atra lìtera. Ploaghe è un villaggio di circa quattromila abitanti e io contavo di trovarvi alloggio facilmente. Ma le quattro o cinque camere del cosiddetto albergo erano occupate da alcuni toscani che a Ploaghe vogliono costruire un caseificio. Un altro posto letto era assolutamente introvabile. Infine mi ha accolto un falegname, offrendomi la possibilità di dormire sulla segatura nella sua falegnameria. Questa soluzione era fattibile per una notte, ma impossibile per più giorni. La sera del giorno successivo ho fatto quindi il ritorno a Sassari e per quattro giorni sono andato giornalmente a Ploaghe alle 6 del mattino per ritornare ogni sera a Sassari. Molto estenuante, ma in definitiva sempre meglio di un giaciglio sui trucioli della falegnameria. E poi il parroco mi ha messo a disposizione un tavolo nella sagrestia, altrimenti non avrei saputo dove effettuare le mie inchieste dialettali. In determinati villaggi come Urzulei e Talana non posso andare semplicemente perché, per via di esperienze passate, so che lì è impossibile trattenersi più a lungo di una giornata. Inoltre questi luoghi sono così isolati che possono essere raggiunti soltanto a cavallo. Est crara sa situatzione disastrosa chi est truessendi sa Sardigna a pustis de sa gherra. E ancora est prus crara me is lìteras de Wagner chi sa Sardigna dda connosciat de is primus annus de su Noixentus, antis meda de sa gherra. Sto lavorando in condizioni piuttosto difficili. Tutti i viaggi in Sardegna sono sempre legati a eterne incognite. Si giunge in una località dove in passato si trovava una locanda decente e invece si trova un alloggio sporco e pieno di parassiti, sprovvisto persino degli arredi più elementari. L'antica e famosa ospitalità sarda è caduta vittima della guerra, o piuttosto dell'attuale sfavorevole situazione economica, che non permette alla gente di praticare l'ospitalità come in passato. Tutte le in tutte le località oggi si trovano invece alloggi messi su da povere famiglie continentali allo scopo di accogliere gli unici viaggiatori di passaggio, ovvero i rappresentanti di commercio. Il solo principio che muove questi locandieri è di pretendere i prezzi più esosi in cambio dei servizi più scadenti. Oggigiorno in un villaggio sardo si paga per un pasto praticamente immangiabile più che in un buon ristorante di una città del continente. Di conseguenza, e la conseguenza di ciò è che nelle zone interne possono viaggiare soltanto coloro che dispongono di una salute di ferro. Dopo aver lasciato Villacidro, l'unica località dove finora ho incontrato una situazione abbastanza sopportabile, perdonaimì ma mi dda depu sonai, mi sono, mi sono messo in cammino verso Ales. Questa località è sede vescovile e io ero provvisto anche di una lettera di raccomandazione privata. Eus aciapau a Biddaxidru e po nai sa beridadi Wagner s'at apoderau in consideru bellu. In Biddaxidru, arrespundei, in Biddaxidru it'est acontèssiu cun Wagner? Duncas, a Biddaxidru est studendiddu tziu Silvestru. Arribei. Arribau. Biddaxidru fiat su punto ais eh su puntu ais noixentussetantatres. Wagner s'est stentau in Biddaxidru de su bintidus fintzas a su binticincu de maju de su millinoixentubintises, bintises oras de traballu. At fatu su cuestionàriu normale. Rilevamento delle coniugazioni e at fatu una pariga de fotografias, duas faint schifu e no funt lègias diaderus e no ddas apu postas, un'atera dd'apu posta fiat bella meda. S'informadori fiat unu certu Antiogu Galanti Muscas de setantot'annus, est a nai de su milliotuxentucorantotu, prima carpentiere e cacciatore e come i genitori ha sempre vissuto a Villacidro in età avanzata e provvisto di tutta la dentatura, abbastanza intelligente ma analfabeta. Custu fiat s'informadori de Biddacidru, deu no sciu de cali Muscas iat a podi essi custu, però incapas podeus fai Galanti no nci nd'at medas, duncas podeus provai a circai a chi est s'informadori. Si fatzu bi, ecco, custu est su traballu, una parti de su traballu chi at fatu Wagner in Biddacidru. Innoi si ligit pagu, est totu scritura de de Wagner, innoi ci funt is numerus, mille, mille, una milla, una dozina, duas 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 ominis, duas scemmias, duas femmias. Nosu in bidda sa S e sa e sa F chi s'aciapant paris bessint sc, duas scemmias e aici nendu. Is scerrus, eia. Innoi Si fatzu biri u'antra cosa interessanti meda, dda bieis? Custa est s'Atlanti Sais. Andaus in su puntu de Biddacidru, noi seti e tres. Biddacidru. Chi 'osatrus andai in custu giassu, deu si si dd'ollu ammostai poita ca est unu giassu aundi ddoi funt scannerizadas is paginis de su de s'Atlanti linguisticu. Po nai cisterna in totu sa Sardigna, in Biddacidru la u ah no il ci il tino, un tino, innoi scrint il tino, ma un tino, una cubedina. Deu dd'apu sempri intendiu cubidina, cun is annus cun is annus is fueddus cambiant, una cubedina o boh, la torcia, non nc'est, no dda teneus in Biddacidru, o, ah, il torchio, bieus il torchio, il toro, dai, il toro. Su malloru, e giai giai in totu sa Sardigna, u' antru u' antru fueddu, la tramoggia, o il tramezzo, nc'est. Pavimentare, il pavimento. S'arrexolau, po nai, o s'intavau, s'intauau. Castiaisiddu custu, chi si ddu bolit castiai custu giassu web est de est de de importu de importu mannu, poita ca si fait biri su traballu, totu su traballu chi at fatu chi at fatu Wagner. Andaus a innantis, custu est un'atru arrogu de su traballu, in Biddacidru at fintzas pigau su trobaxu e at pigau totu is fueddus de de is ainas chi s'imperant cun su trobaxu e custa est sa fotografia bella chi apu aciapau chi chi si minescit insoma de sa de de dda biri. Ite eus fatu nosu in Biddacidru invecias cun s'Universidadi de sa de tres edadis? Mi seu perdiu is apuntus. Wagner est andau a cosc'e burricu po totu sa Sardigna e nosu cun su Lemon speriaus de essi agiudaus de sa tecnologia, de is telefoneddus, ah ddoi est su giassu internet, il sito internet, sa genti si podit assentai, podit arregistrai, podit si podit agiudai, però Forsis no seus arrannèscius a intrai in sa conca de sa genti e a lassai passai su messàgiu chi est unu traballu chi podit fai fintzas sa genti in domu e duncas dd'eus fatu custu progetu Su sardu in totue. Est unu progetu chi eus fatu cun sa Fundatzioni de Sardigna e cun e cun is universidadis de sa de tres edadi. de sa Sardigna e fintzas a is Pro Loco de sa Sardigna. E si seus arremangaus e seus andaus a circai testimòngius bidda bidda unu a unu, pròpriu cumenti at fatu Wagner unu sèculu a oi. Oh, su questionàriu natzionali, su QN nostu, est diferenti de su de Wagner, su questionàriu nostru est custu, Is primus milli fueddus, chi est unu libru chi at publicau Stefini Cherchi, su coordinadori de su Boddeu Scientìficu, giai giai cuindixi annus a oi, cuindixi o seixi annus a oi, aundi ci funt is primus milli fueddus, fueddus de fundòriu chi una persona depit connosci. Eus imperau unu listàgiu de custus fueddus po fai sa circa nostra. Dd'at giai nau Massimo prima, is testimòngius chi si serbint depint tenni prus de sessant'annus, depint fueddai su sardu a fitianu giai dònnia dì, depint tenni a su mancu o su babbu o sa mama de sa bidda aundi seus arregistrendi, mellus chi babbu e mama funt de sa bidda, e chi apant bìviu in sa bidda a su mancus me is ùrtimus trint'annus. Custas funt is caraterìsticas chi si serbint. E innoi a Biddexidru, gràtzias a s'agiudu de s'Unitre, eus assobitu dexi testimòngius, e ddus biu giai totus, chi s'ant agiudau a fai is arregistratzionis. E ddus bollu torrai gràtzias a unu a unu, funt Anna Pina Barbarossa, dd'apu bida prima ma no dda biu prus, Silvestro Carboni, Anna Deidda, Anna Rita Ervì, Barbara Ferrau, Cosimo Frigau, Sergio no ddu biu, fortzis est traballendu, Nino no ddu biu, Giovanni Piras e Silvano Poddesu. Tocat a ddus tzacai in manus poita ca ant fatu unu traballu stravanau. Nosu eus cumentzau su camminu su tresi de su mesi 'e Idas, eus atobiau su diretivu, ddus eus spricaus su progetu e poi su diretivu s'est incarrigau de circai custus dexi dexi testimòngius. Deu ddus apu atobiaus imparis po ddus spricai su progetu e cumenti ddu depeiaus arregistrai. A dognunu dd'eus donau unu listàgiu de fueddus a cumenti 'e cussu e ddus eus donaus fintzas is istrutzionis po ddu po ddu po pronuntziai is fueddus, po nai, pronunciare le parole sempre secondo il proprio modo di parlare, esempi per capirci meglio, stauli, si scriit stauli, ma in bidda nosu ddu naraus stabi, angioni, ma in bidda ddu naraus angioi, còciula, ma in bidda dda naraus còciua, e aici nendi. Sa genti ddu depiat pronuntziai a cumenti dd'at sempri dd'at sempri pronuntziau, dd'at sempri intèndiu. Custu est su traballu chi eus fatu, eus assobitu prus de milli fueddus, fueddus, fràsias e maneras de nai. E custu s'at agiudau a donai balori a su traballu, a su Lemon, su traballu mannu chi at fatu Andria, poita ca eus arregistrau, imui depeus segai is fueddus e a ddus donai a fai s'averiguadura, e imui si fatzu intendi calincunu calincunu fueddu, pagus poita ca su tempus no est meda, Cuncu esempru, bieus chi s'intendit la scheda de Silvano. Custu est unu. Craramenti is fueddus 'olint segaus a unu a unu e poi ant a finì in su Lemons. Anna Pina Barbarossa at fatu u'atra, est andada a circai totu is maneras diferentis chi teneus in bidda po nai sitzigorrus. Est sa manu mia. Custu est u'atru. E poi si fatzu ascurtai u arrogu de su de su chi at fatu Giuanni, funt maneras de nai custas. Tranquillo che 'o Papa è bello. Su Papa in mundu è tranquillo po nudda. E e custa est una cosa in prus de is milli fueddus chi eus fueddus e e frases chi eus arregistrau. Deu dd'acabu innoi, custa custa circa si serbit po documentai su sardu fueddau oi in Sardigna. Eus cumentzau in Biddexidru, depeus sighì in ateras biddas, eus pigau giai cuntatus cun Assemini, cun Isili, cun Mòguru e depeus fai custu traballu a coscia 'e cuaddu, fai cumenti cumenti fadiat sa bon'anima a cuaddu 'e coscia, e a cuaddu 'e coscia, cumenti fadiat sa bon'anima de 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 Wagner. 'Ollu torrai gràtzias a sa Fundatzioni de Sardigna, a su Ministeru de sa Cultura, a s'Universidadi de sa de Tres Edadis e a is Prolocos de sa Sardigna e a Zuanne Masala chi at fatu unu traballu bellu e mannu apitzus de totu is lìteras de e is traballus manuscritus de Wagner. Deu dd'acabu innoi e imui lassu su fueddu a Giampaolo Pisu e a Aldo Pavan chi funt is meris, is coordinadoris de su blog Bideas chi est su prus mannu, su contenidori prus mannu de scritus a norma chi teneus oi in s'arretza. Prego, su fueddu a 'osatrus. Sa tua l'apo lassada, no sa prima versione. Sa prima versione, Intzandus tocat a carrigai custu. Guarda sa mia. Ci funt totas duas. Eh, però custa ci deve essere una giornata. Mancu tui? E fatzu su montàgiu. No, faiti voi. Custa est de... Eh. E avanti incarrero deo, quindi. Eh, vabbè, proprio da carrigaus, perché no pone. Duncas fadeus Paolo. E Bonici. Sa mia sa Paolo. Allora, aspetta. Ok, Paolo. E poi Aldo. Cunvegnu de Biddexidru. Ecco qua, custu. Chi cumentzat? Duncas, aspetta pagu pagu, depu bogai sa traixedda de Aldo. Che nella riunione c'è il posto del filo e non lo sa. E mi dovevate avvisare. Sì. Però prima c'è. Vuoi vedere che Stefano ha condiviso? C'ha uno spotlight. Che... Quindi Paolo, custu po andai innantis, no, su de batu, aspetta pagu pagu chi depu cumpartziri su Aici. Mi intendeis? Saludu a totus e beni agataus. No sciu innoi nc'est calincunu politicu, mi parit de ndi biri pagus, poita in fatu su chi at nau Rosangela Lai, sa professoressa, mi parit ca chi nc'est unu chi podit fai calincuna cosa po circai de sarvai sa lingua est propriu sa politica. E su fatu chi innoi nci ndi siat pagu no est unu bellu sinnu. E nd'eus cumbidau medas. E nd'eus cumbidau a massas. Cumprendeus ca medas sìndigus funt nous e funt pensendi mancai a formai sa giunta, tenint, naraus, prioridadis, custu ddu cumprendeus. Insaras deu seu Giampaulu, Paulu Pisu, de s'Academia de su Sardu e cun s'amigu Aldo Pavan eus a fueddai de Bideas, chi est unu giassu, un sito internet totu in sardu. In unu mundu sardu chi fueddat sceti italianu e scriit sceti italianu no est una cosa de pagu contu, pensaus. Traballaus a custu giassu pensendi de fai cosa de profetu po sa lingua nosta, po circai de dda apoderai bia. E duncas custu giassu est nàsciu in su duamilla e dexaseti, una cambarada de amigus, parti de academia e parti chi no fiant de academia. Ndi fiant parti Stefani Cherchi, nosu duus, deu e Aldu, Massimu Madrigali, Giuanni Spau e atrus. Alessandro Moro non si ndi depeus scaresci, poita mi parit ca s'idea de lanciai custu giassu fiat stetia sa sua. Andria Macis de Pabillonis e atrus, Alessandra Porcu, insoma fiaus una bella cambarada de genti, partius cun grandu scallentamentu e gana de fai. In su duamillabinti poi est arribau su Covid e no scidiaus ca seus abarraus in domu e duncas eus scritu ancora de prus e sempri cun grandu gana e cumenti at nau innantis Giuanni, bideas punto org est su logu aundi agataus su prus numeru mannu de scritus, de testus scritus in sardu. Dognunu podiat poi scriri su chi 'oliat, bastit chi siat in sardu, quindi ddoi agatais contus, tradusiduras de classicus de sa literadura, articulus de giornali e atras cosas, articulus de mexina, de economia, cumenti at scritu Aldo Pavan, chi est professori de s'universidadi, in pensioni, de docenti. E duncas deu po nai, sigumenti scriu me is paginas, tengiu unu bloghixeddu me in su giornali La Gazzetta del Medio Campidano, chi pentzu chi connosceis totus, e insa nci pongiu cosa meda, su chi scriu innì, no dda pagu de tempus, ddu pongiu me in bideas, custu po mandronia puru, naraus, no si potzu prus cosa. E it'est sucèdiu s'annu, is annus infatu, pagu tempus infatu it'est sutzèdiu? Est sutzèdiu ca su server ddoi fiant totus is contus chi iaus scritu cosa cosa meda, at pigau fogu, pigau fogu, aunia chi fiat in Strasburgo. A Strasburgo. Ca calincunu, deu pentzau calincunu siat frastimau po cussu. E duncas eus perdiu totu, propriu su giassu, non podiaus prus intrai, nudda. E mancu mali ca nci teniaus s'ingegneri informaticu Andria Picciau, chi no sciu, non m'arregordu cumenti at fatu, però est arrennesciu a agatai in s'arretza torra giai totu s'archiviu. E duncas nosu dd'iaus torrau gràtzias, imoi ddi torraus gràtzias ancora oi po su traballu E una occasioni m'arregordu ca dd'iaus propostu Santu, Santu Picciau de su server abruxau. E sa pratica però po santidadi no dd'eus prus agatada. Depit ai cuadu sempri cuddu chi at postu fogu a su server, pentzu. Ma deu no si 'ollu sciolloriai meda cun custa cosa, fintzas ca no m'arregordu ita chi depia nai. Custu dd'apu nau. Ah si Scrieus cussu chi scrieus inguni ddu scrieus in su grupu Facebook, ma tocat a nai puru po ca a sighiri su giassu est prus Aldo de mei, chi puntualmenti publicat is cosas, est prus regolari, naraus. Su Covid dd'eus nau, scollendamentu, poi at sparessiri e nudda, mancai si podeus ligi, no sciu chi ddu scideis, ma chi no ddu scideis si ddu nau, finas a pagu tempus fait a mei m'iant pigau po u'atera persona, po unu diretori importanti de unu giornali E mi scriiant is concas mannas de sa terra, capu de stadu, Putin, sa presidenti de sa regioni, cussu conca 'e cibudda de Trump, e mi scriiant, mi scriiant in sardu, no sciu cumenti fait, mi scriiant in sardu, e si confiant, pediant consillus de guvernu, totu cosas aici, unu pagheddu imbaratzanti, e deu però a faci manna ddis torrà in manera unu pagheddu Brullana, ironica e a bortas una pixedda puru. Si ndi ligiu una giustu po po biri ita narat su diretori, ma non ddu scidiant ca fia deu e poi si ndi si ndi depint essi acataus poita no m'ant prus scritu. Duncas po andai a innoi, si dda fait, prova. Però no sciu chi si biat, tocat a cumpartziri de nou, aspetta. Aspetta pagu pagu. Arrennegau si nd'est. Duncas bosatrus no ddu bieis. Tocat a nai chi su giassu est nàsciu fintzas po circai de acostumai sa genti a s'idea de standard, a scriri cunfromma a una règula, poita ancora nc'at genti chi scriit trint'annus e ancora non tenit una règula chi sighit fitianu cun una certa regolaridadi. E duncas tocat a circai de s'abituai cumenti funt totu is lìnguas normalis de su mundu, chi tenint standard. No est chi podeus sighiri a ddu scriri cumenti naraus in bidda, poita ddu si cumprendeus sceti in bidda, circaus de s'allarghiai u' pagheddu, cumenti nai, s'orizonti culturali. E su Bideas est nasciu fintzas po custa cosa. Forsis ci dda fadeus aici e depeus cumpartzì custu. No, però no è Ddu cussu. bieis? Però est s'atru, circa Cali? Trump, circa Trump. Nc'est sa sa politica Trump. Trump tres. Custu. Custu. Dd'est sempri una vignetta, custa nci dd'iat posta. E insaras. Provaus a ligi custa. Custu chi narat, e nosu dringhilli. Su microfonu però. E nosu dringhilli. Trump at torrau a scriri a su diretori. Dd'at pregontau ita ndi pensat chi sa Sardigna bessit una colonia de is Stadus Unius. Su diretori dd'at torrau ca seus a sa fruta. Nci 'olit arrexonai a u' prangiu in onori suu. Sa Meloni ddu poneus nosu, sa Melania issu. E custu est su contu. Si ddu ligiu sperendu chi si sbrebit, poita mi praxit. De Giampaolo Pisu a Donald Trump, arrespusta de su diretori. E nosu dringhilli, Vossignoria Maestà, at a ddu tzerriai aici. Mancu su chi dd'apu nau in s'ùrtima arrespusta dd'at scramentada. Cumenti? No at agatau in perunu ditzionàriu ita 'olit nai fica-si-dda sa bassa? Ma mellus aici ca de chi m'est passau s'arrennegu unu pogheddu mi ndi seu pentiu de de si dd'ai scritu, ca seu ancora giovuneddu po dd'acabai spachendi arroca in Marte o in sa piscina de Vossignoria papau de is piscicanis. Vossignoria Maestà 'olit sciri de mei ita ndi pentzu chi ndi pinnicat sa Sardigna puru po ndi fai su de cincuantatres stadus americanus. Ma no fiant cincuanta. Ma ita, giai aciuntu Canada e Groenlandia? Sa giustitzia. Ita ndi pentzu? Un'atra tontesa. Colonia italiana o americana? Sa primu conditzioni dda connosceus giai, no ndi seus sanaus, no ndi seus mancu mortus. E ita s'iat a donai po bessiri americanus? No apu cumprendiu cibudda? Est su stadu italianu chi at a provai a cumbinci e no a nosu, sa Sardigna? E de candu est chi detzideis calincuna cosa in domu 'e 'osatrus? Aici mi narat, eh, incapas tenit arrexoni. Aciungit ca a 'osatrus iat a praxi fintzas a ponni a una parti sa bandera cun su scuatru chi mancu binti, ca parit unu arrellògiu frimu a is tres e coranta. Iais a fueddai americanu in logu de italianu. E cantu nci ais a ponni? De seguru prus pagu de cantu si ponit incinci a nci scavuai su sardu. In d'unu patrefillu besseis totus americanus e cicoma in buca. Iaus a torrai a fai una bella basi po sottomarinu nucleari, su logu ddu est giai, in Sa Madalena. In prus, me is meda basis militaris chi ddoi teneis, giai iaus a aciungi unas cantu postatzionis po lanciai bombas atomicas a sa faci 'e cussu concu 'e cibudda 'e Putin. E torrat a catu, ita iat a cambiai po nosu? Sceti bandera, lingua e cingomma? Cessu mama mia tiarroni, ancu ddu currat Maomettu. Ma ddu scit Vossignoria Maestà totu bellesa chi nci teneus, mari, montis, nuraxis. Amitit de no nci essi mai beniu e de no sciri mancu ita funt custus nuraxis. Ita ddi 'onaus po s'interessamentu? Arratza 'e facci 'e sola. Bruvure. Fadeus aici, chi benit aprontaus unu bellu prangiu in onori suu, proceddu amutau, fregula cun còciula, crannatza, binu nieddu chi callat di unga, aciungeus Meloni, Melania arrepitit Vossignoria. E sigumenti custu est tempus de cosas nodidas de satu, ddi fadeus tastai gicoia, gureu e codrovinu. Ma a contus fatus, Vossignoria Maestà, mi parrit chi 'ollat prus totu sparai. Colonialmente su su diretori. Colonialmente. E custu. Contu certas e atras cosas nd'agatais medas, andai a si ddu biri, arregodai·sì, bideas punto org, non si pagat nudda po intrai, e mancu po ligi. Lassu su fueddu a s'amigu Aldo Pagani. Gràtzias. Fai, fai a passai. No, abarra. Fai a passai de su PowerPoint a su a su giassu. Ehi. Siamo cumenzaus. Piga su miu a sa segundu parti. Poita eus fatu unu pagu de carraxu. A sa a sa diapositiva de noi. Aici, ite bideos. Ite bideos. Cumenti fatzu, cumandu deu? Cumandas cun sa pinnixedda, eh? Cumandu deu cun sa pinna. Eia. Aspetta pagu pagu ca ddu depu cumpartziri. Aici. Saludi a totus, mi nant Aldo Pavan, cumenti fiat nendi Paulu, femu professori in s'Universidadi de Casteddu, ma no de cosa de lingua o de sardu, de economia. A unu certu puntu m'est pigau su machiori de su sardu e mi nci seu postu a traballai e cun Paulu, cun Andria, seus is macus chi sighint a traballai apitzus de custu Bideas, chi fiat nàsciu, fiat sdorrocau e torrau a bivi e de su duamillabintitres fiat mese 'e làmpadas e Seus sighendi a publicai cositeddas e sperendi chi calincunu potzat imbucai. E duncas ite ita est Bideas oi? E ma nosu ddi naraus unu giassu. Est una pagina web, unu blog, po imperai is fueddus de is informaticus. E Est dunque po andai innantis. Su de basciu. Su de ah su de E a s'imbressi. Abetta cali est? Su de basciu cussu. Cussu. Eh. Eh ma no pigat. Ah. Pi? No aspetta Pino mi toccat. Prova primu. Eh. Aici. De chi no, per ti fatzu unu tiru e tui. Vai a cumandu, eia, dai, dai. Perdonami, eh. No, eia. Poita custa, custa così, custa aina E duncas unu logu, unu logu aundi fai a ligi cosa in sardu, sardu campidanesu prus che totu, ma su logudoresu puru est beni beniu, calincuna cosa in logudoresu dd'eus publicau. E dònnia cida sa cenàbara E ariseru ariseru a mengianu est publicau su contu de Anna Pina Barbarossa, ma Si nd'est andau. de dda Chi fiat? atobiai no dda connosciu. Eh. Beni. Ecco. E dònnia cida sa cenàbara, ma fatu fatu fintzas su martis e su domìnigu, publicaus unu post, unu articuleddu. E Est unu logu aundi fait po fintzas a scriri, po is chi bolint, nosu seus sempri circhendi genti po scriri in Bideas, genti chi potzat scriri in logudoresu, seus totu genti de cabu 'e basciu e duncas su logudoresu si depeus unu pagu arrangiai, Mancai, certu no est custu su logu po circai logudoresus, ma chi ndi connosceis calincunu chi ddu bollat fai, mancai seus allongiau cun calincunu est sighendi-sì, nc'at a praxi. Ma puru, e certu in campidanesu, poita sa prus parti de sa cosa in Bidea est scrita in campidanesu. It'est Bideas oi. E immoi podeis agatai unus trexentusessanta artìculus, centucorantacincu ndi benint de su bèciu e duxentuchindixi funt is nous de emus incarrerau fiat mese 'e làmpadas de su duamillatrexi fintzas a oi duxentuchindixi artìculus apitzus de ita E podeis agatai poesia, prosa, tradusiduras, brullas, cosa de su costumu, cosa de sa modernidadi, cronaca, contus, economia, mexina, dogna cosa. Po nai Stevini Cherchi at publicau cosa meda de mexina e de pagu puru emus torrau a ponni calincuna cosa apitzus, beh, sa chistioni de sa saludi po is chi acabant de fumai. Chi nc'est cosa de de dogna de dogna de dogna genia. E ita bollit fai Bidea, ita fait Bidea oi? Ammostat a sa genti ca su sardu no est sceti cosa po fueddai in domu, po fueddai in sa butega, po fueddai su sardu, est una lingua chi fait cun issa a fueddai, a scriri de dogna cosa, de dogna cosa. Po nai, certu, si podit fai puru calincuna brulla. Custa custa poesiedda non sciu chi calincunu dda connosciat, Mulleredda mia. Aspetta dd'aciapaus. Custa est propriu brullana meda, no est cosa fortzis de custa parti de su Campidanu, prus cosa de Casteddaia, chi arrennesceus a dda ligi. Eia, donami su tempus de fai sa. Ecco, mulleredda mia. Aspetta ca dda depu cumpartziri cun is atrus. Ecco. Custa est propriu una brulla, est propriu po si spassiai, mancai. Mi dda fais biri chi ddi legeus duas arrigas. Mulleredda mia, mulleredda mia, candu comporat su binu, si ndi bufat s'amerari in caminu. A mei narat ch'est mali mesurau, oh ita mulleredda ch'apu incapitau. Dda connosceis? No, ma cosa bècia, no dd'eus scrita nosu. Mulleredda mia, candu fait su letu, in sa parti sua est totu deretu, in sa parti mia est totu atrotoxau, oh ita mulleredda ch'apu incapitau. Mulleredda mia, candu bandat a missa, totu is butegas si girat issa e mi narat cali comunicau, oh ita mulleredda ch'apu incapitau. No, custu fiat s'ùrtima. Perdonai-mi, apu sartau. Mulleredda mia, candu bandat... No, custu mi ddu movis. Ah, lassadu firmu. Firma aici. Moi mi tocat. Mulleredda, no. Candu fait macarronis, ci 'etat su mucu a carronis. A mei narat chi 'ollu callau. Nc'est una varianti puru. Oh ita mulleredda ch'apu incapitau, mi parit chi apu ligiu totu. No, s'ùrtimu. Ah, su letu. No, cussu sa missa dd'emu giai ligiu. Eia, s'ùrtimu. Candu fait su letu. No, cussu. No, cussu. Ah, is macarronis, e giai fatu. No, cussa est una varianti de macarronis. E duncas, e duncas, no, ma possu fai beni. Ma puru cosa seria, comenti chi totu sa vida mia mi seu ocupau de economia, apu provau, ma si fait a scriri de economia in sardu? E apu provau. E certu apu provau, apu inghitzau cun d'una, deu ddi nau, un'economiedda, A nai sa beridadi est s'economia manna, s'economia de sa genti chi bessit a mengianu andat a traballai, po depi ponni impari prangiu cun cena e duncas ocannu, e cussu cussu fiat su giustu, ocannu apu publicau una filera de cuatru articulus chi a sa filera dd'apu postu su titulu Economia e umanidadi, duncas abeta unu momentu, su primu, su primu articulu est custu, e poneus puru maginis bellixeddas, custu est unu grandu, unu grandu cuadru de un'autori, cala a basciu, custu est de Gino Severini, sa familia de Concirella Miserinu, e poneus bellas maginis E innoi nc'est custa cosa de un'economiedda. Si lìgiu un'arrogheddu po intendi cumenti su sardu podit essi imperau puru po scriri di economia, po chistionai di economia. A s'economia ddi nant sa scièntzia trista, innoi andu unu pagu innantis poita de chi no est tropu longu, ma s'economia Prima de totu funt is mamas e is babbus chi a mengianu bessint de domu po andai a traballai, guadangiant unu stipendiu e diaici assegurant su benistai de sa familia insoru. E s'impreau chi traballat otu oras dònnia dì po chi s'impresa chi dda donat a traballai potzat produsi mercantzias e serbìtzius po is fitianus. E s'imprendidori chi est impinniau issu etotu impari cun su patrimòniu cosa sua Po chi po chi s'azienda sigat a essi cumpetitiva in unu mercau trobeddau, strecat una parti de fitianus pibincus a s'àtera de cuncurrentis balentis, ma ancora de traballadoris chi bollint paga giusta, fornidoris de apanniai, bancas abetendi a ddis torrai su dinai. E sa familia tambeni. Aundi fatu fatu sa mama o su babbu mancai arruit amaladiada, perdit su traballu, non nci dda fait a guadangiai unu stipendiu chi giuit. E s'atru, o mancai unu fillu bastanti mannu, s'arremengat e arrennescit a sarvai cussa comunidadi pitica Cun s'agiudu e su sacrificiu de totus. Dd'acabu. Su dinai ddu podeus stugiai in d'una banca. Dinai, banca, agitoriu, fueddus malus meda, ma chi boleis sighiri a ligi de custa cosa, e innoi economia a manu dereta economia agatais totu sa cosa. Ma Totu, dogna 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 articulu est bellu a ddu ligi, calincunu tocat fai a si spassiai, calincunu est cosa seria e tocat a ddu ligi prus prus a sa seria. E chi torraus a su PowerPoint. Duncas ite bideas oi, tres gatus, unu, dus e tres, ma amigus meda chi traballant cun nosu, chi scrint, chi mancai a bortas andaus a agatai cosa bècia e dda torraus a ponni, e funt immoi unu binti coranta personis chi imbucant in is diis de publicatzioni, quindi tocat a fai unu pagu de publicidadi po agatai clientis nous. Puru poita si depeus partziri su profetu de custu giassu, seus guadangendi e boleus guadangiai de prus. Conca aundi eus a andai? Chi boleus andai ainnantis. Ma deu apu scritu innoi, de su scriri e ligi in arretza sociale su fueddai castiendisì a faci. Poita sa chistioni poi est de sighiri a chistionai su sardu castiendisì a faci, cumenti seus fendi innoi, custa est sa cosa bella de su sardu, de de si castiai a faci, de chistionai, de intendi sonus, de intendi cussu de Biddexidru chi no chistionat cumenti cussu de Casteddu, s'atru de Cabesusu chi chi nant sos canes, però est bellu, su sardu est bellu totu, est bellu prus che totu candu ddu chistionaus e ddu intendeus chistionendisì a faci, cumenti seus fendi immoi, immoi e innoi. E chi bolis andai ainnantis. Duncas cumenti ndi besseus, cumenti sigheus cun bideas ma cun totu cun totu sa cosa. Tres possibilidadis. Sa primu, s'arrosceus, is chi scriint, prus che totu is pagus chi ligint, e bideas spacias a lestru, po sa dì chi si arrosceus no no sigheus prus. Sa de dus, agataus atra genti chi portit chi portit bideas po bidea, tocat sanguni nou, genti po po portai idea, ma po traballai puru, poita a si donai bideas e e a si nai immoi depeis fai bosatrus no andat beni. Tocat agatai genti po po traballai, genti po po ndi nai unu, femu nendi po scriri in logudoresu puru, ma campidanesu andat beni meda, de dogna cosa, dognunu tenit calincuna cosa de contai e e iat essi su beni beniu. Una bidea podit essi su de, po ndi nai una, iat essi de profetu a fai una didattica spassiosa, mancai po fintzas brullana, chi nc'emus a arrennesci. Ma didàtica, sa didàtica. Sa didàtica si serbit a lestru a lestru, custa est una proposta chi seu fendi immoi, una grammatica sintassi discantzosa, una cosa facili. Nc'est custu bellu libru, su sardu standard, deu dd'apu studiau, su miu est totu arrogau cantu dd'apu imperau, però no est chi siat propriu unu libureddu po totus, po ddu ligi a su noti innantis de pigai sonnu. E chi chi sigheus, a mei mi parit chi siat a serbiri unu libureddu cumenti custus, Impara il sardo Instant Sardo, custu si serbit, una cosa discantzosa, una cosa po fai acostai sa genti, poita meda genti, ah ita cosa bella su sardu, ma de aundi potzu cumentzai, de aundi potzu inghitzai, e de aundi potzu inghitzai, a ti nai una Chi chi nc'est una manera chi de inghitzai in sa storia mia, candu mi fiat benniu a conca su machiori de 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 traballai pitzus de su sardu, deu tengu unu debidu mannu mannu cun sa bon'anima chi no apu connotu mai de Lorina po cantu Biddanoa. Cussu bellu romanzu chi no dd'eis lìgiu, andai a ddu ligi, ddu pubblicat Lisso, costat dexi eurus, ma bellu de spantu e chi unu bollit. Pigai unu pagu de cunfiantza cun su sardu scritu e puru cun fueddus mancai chi no imperat dogna dì, cussu tenit a manu manca su sardu e a manu dereta s'italianu, cosa chi mancai no totus funt de acordiu, po nai Paulu dice no cussu est po is mandronis, ma comenti est chi seus totus mandronis Cussu agiudat e mancai pròpriu a su noti in su letu abetendi de pigai sonnu unu cumentzat a si ligi cussu bellu arromanzu chi unu fueddu no ddu cumprendit a manu dereta dd'agatat e duncas sighit e no ddu no ddu furriat a una parti e ddu lassat. Cussa est sa bidea mia. Chi si boleus ponni a traballai, deu no seu linguista, deu seu pròpriu a seu linguista no sciu mancu mancu cumentzai, però chi depeus fai unu progetu cun su cun s'Academia o cun chi bollit, custu po mei est sa prus cosa importanti chi ci siat. Si serbit cras a mengianu, no intre cida, cras a mengianu. E no sciu cantu tempu apu pigau, ma cumenti chi seu s'urtimu, ma apu acabau E chi andas a s'urtimu, s'urtima diapositiva, e poita ca sa punna, sa conca mia, est una e una sceti, su de giuai po chi sa genti chistionit in sardu Castiendisì a faci su prus chi fait. E duncas sa de tres possibilidadis po bideas. De bessiri unu logu virtuali, cumenti est, ma unu riferimentu virtuali de unu movimentu linguisticu chi arrennesciat a apariciai logus fisicus aundi fatzat torrai A sa sa genti su prexu de fueddai, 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 cumenti feus fendi innoi. Gràtzias meda e. Gràtzias meda a Aldo e a Giampaolo. Po custu mengianu dd'eus acabada innoi. Eus a torrai a cumentzai a is tres e mesu de merì. At a fueddai Alessandra Pinna, chi est sa responsabili de is progetus, aspetai che depu depu acabai sa de cumpartziri, aspetta pagu pagu, aici. Fia nendi, depit fueddai, de chi no, Massimu, fuedda tui, poi fatzu deu s'arresumini de su chi depeus fai custu merì. Dai, fuedda tui. Una cosa, una cosa de importu ca mi seu scaresciu innantis, depeus torrai gràtzias puru a cussus assòtzius chi ant donau agiudu a organizai custu custu cunvegnu, duncas s'assòtziu culturali Laras, Suoni e Parole di Sardegna, APS, Salvatore Angelo Spano e fintzas sa domu editora Alfa Editrice. Po, fia narendi, a is tres e mesu eus a torrai a cumentzai e at a chistionai Alessandra Pinna, chi est sa responsabili de is progetus de Academia de su Sardu, Maria Marongiu de Alfa Editrice e poi Piero Cossu de s'Universidadi de Pisa at a fueddai de sa variatzioni fonològica in su sistema vocàlicu de is bariedadis sardas, su professori Simone Pisanu de s'Universidadi po Stràngius de Siena e at a fueddai de neofueddadoris e s'imparu de su sardu, poi su professori Pier Giorgio Mura de s'Universidadi po Stràngius de Siena, Piero Cossu, professori puru, no dd'apu nau, de s'Universidadi po Stràngius de Siena at a fueddai de sa pianificatzioni de su prestìgiu e stereòtipus in sa Sardigna de oi, Franck Floricic de s'Université Sorbonne Nouvelle de Paris e Lucia Molinu de s'Universidadi de Toulouse ant a fueddai di Appunti sulla sintassi del sardo e po acabai Carlo Porcedda, chi est su responsabili de is giòvunus de Acadèmia de su Sardu, at a fueddai de su chi est fadendi Acadèmia po is giòvunus. At a acabai, po nai sa beridadi, sa senadora Antonella Zedda, chi. chi est sa reladora po sa de tres cummissionis permanentis de afàrius de ddu naraus in italianu ca est prus simpli, è la relatrice della nella Commissione Affari Esteri della Difesa per il progetto di legge per la ratifica della Carta Europea delle Lingue Minoritarie. Est unu una carta chi est stètia fata bint'annus a oi, dd'ant arricida unus cantu stadus europeus, s'Italia no ci dda fait a dda arricì, dogna annu e dogna 'orta, dogna 'orta chi cambiat su guvernu circat circant de dda dda arriciri, ma no ci dda faint. Spereus chi cust'orta ci dda fatzant, si dd'at a nai sa senadora Antonella Zedda. Eus a acabai faci ora 'e cincu e mesu, deu creu, cun is saludus e e poi àteras bortas. Chi 'oleis eus eus cunventzionau su ristoranti Giovanni e Vittorio chi 'oleis andai a prandi innì De chi no nc'est fintzas Zurito, innoi nc'est su s'Antico Caffè Norbio, chi 'olit papai calincuna cosa a lestru. Si torraus a biri innoi a is tres e mesu. Gràtzias a totus. Beni benius a beni torraus a totus, a is chi ci fiant custu mengianu, a is chi funt arribbaus custu merì. Torraus a cumentzai, bieus chi mi bint totu is chi funt collegaus. M'intendeis is chi funt collegaus in videoconferentzia? Piero, Lucia, Frank, Oppo, no sciu a chi siat. Oppo chi est? Aici. Oppo segundu mei est Pier Giorgio. Duncas, Oppo CPH bintiduus setantatres depit essi Pier Giorgio Mura, facili. Andat beni, torraus a cumentzai e torraus a cumentzai de su dotori Piero Cossu, anzi no, prima de Piero lassu su fueddu a Maria Marongiu, chi est s'editora de Alfa Editrice, e tocat a fai su giru Maria incapas. E s'at a fueddai de is traballus chi seus fadendu cun Alfa Editrice e de is progetus chi tenint. Prego Maria. Inue faeddo? Totos duos? In ambaduos. Ah, tando, bonasera a totu. Devo torro gratzie a chie mi at, Academia, chi mi at invitadu a custu atobiu chi tratat temas importantes. Lingue minoritarie e nuove tecnologie. Cando si faeddat de tutela de sa limba sarda, de istoria, de cultura, de traditziones, generalmente si si pessat subitu a s'universidade, a s'iscola, a sa manu pùblica, no? Però sigomente eo fato comente professione s'editora, in custu casu eo cherzo pretzisare pròpiu cantu est istada importante s'editoria in sa difusione e sa tutela de de sas traditziones nostras, ca poite si no fun istados pro sos lìbaros, sa limba sarda fut istada una trasmissione orale, invece gràtzias a sos lìbaros chi amus pòtidu tramandare e in un tzertu modu difòndere tota sa. Tota s'istòria, sa limba e totu cussu chi 'enit e faghet parte de sa cultura nostra. E però eo chelzo narrer una cosa e faeddo pro me personalmente ca proite Alfa Editrice ad esempiu est naschida in su millenoighentosetantases e ed est naschida comente giornale E tando, in su setantases, unu giornale bilingue chi afrontaiat totu sos problemas de sa Sardigna non fut un'impresa fàtzile, consideradu chi sos printzipales cuotidianos chi bi fuin in Sardigna, sa Nuova e s'Unione, fun in manu a sa SIR. Poi bi fuit Tutto Quotidiano in Cagliari e quindi unu giornale nou, in su setantases, cando est naschidu, insomma, chi faeddaiat in sardu, chi bi collaboraiat a sos printzipales intelletuales, dae Frantziscu Masala a a Placido Cherchi, a Michele Columbu, No est istadu, no est, non fuit fatzile, no est, non fuit fatzile, ca proite intantu unu giornale cheriat, a parte su fatu chi unu giornale cheriat propriu cun sa, tando non bi fuint sos computer eh, quindi deviamus fagher totu un'impaginatzione a manu, poi la deviamus fagher in tipografia, Poi pro istampare milli còpias bi cheriat sa rotativa ca proite no la podias fàghere in màchina piana chi teniat a costare meda e quindi sa tipografia chi sas tipografias chi podian istampare custu giornale eo mi l'ammento quindi cherzo faghere una parentesi fuit solu sa Nuova e s'Unione e Tutto Quotidiano però fun in manu arabas e quindi non nos semus avvicinados. Quindi a s'incomintzu amus istampadu cun sa Nuova Sardegna, poi cando an 'idu chi chi faeddaiamus de limba sarda, de cultura e chi si atacaiat sa politica regionale, a sa fine non non mancu non nos at cherfidu pius istampare e quindi amus giradu in Italia pro l'istampare custu giornale. Custu lu cherzo nàrrere comente esperièntzia personale, no, ca proite apo vìvidu totu custas cosas chi no est istadu fàtzile e già cun unu giornale fuit difìtzile, cun sos lìbaros fuit amus incomintzadu poi a istampare sos lìbaros, ca proite su primu lìbaru chi amus istampadu Est istadu su liberu de Francesco Masala Storia del teatro sardo e poi s'istoria. E però cussu chi cherzo narrer est chi, pro esempiu, sa domo editora mia est naschida propriu cun cussu intentu, cun s'intentu propriu de afrontare custas tematicas chi non s'afrontaian, in sos giornales non s'afrontaian E quindi, pro fortuna bi fun cussos intelletuales chi cherian trasmittere cussu chi chi pensaian e quindi s'unicu modu pro lu faghere fuit propriu su giornale. Tando non bi fuin sos telefoninos chi como magari tue ti collegas a internet e as subito meda iscultos, no? Ma tando distribuire mille còpias de unu giornale, eo cioè non so, fut un'impresa un'impresa manna, ecco. Ecco proite naro chi Alfa Editrice at sempre postu in primu pianu custu, cioè difondere e difendere sa sa s'identidade nostra e e poi at continuadu dae su millenoighentosetantases fina a oe e lu faghet, continuat a lu fagher ponzende sempre, non at cambiadu assolutamente nudda, però ecco sos liberos naramus chi sun istados sos medios printzipales, però como cun sas novas tecnologias b'at de narrer chi cando no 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 faghimus pius sa non amus pius s'idea de unu liberu de pabilu, ecco, como cando faeddamus de liberos faeddamus de audiolibro, faeddamus de agiuami Giuanne. de de pdf, de online, de difusione online e tantas cosas chi comunque, oh, b'at de narrer un'atera cosa, chi Academia est istada, at antitzipadu meda cun su progetto Lemos, cioè cussu chi sos ateros no an fatu, pre esempiu, e quindi bisogna narrer chi Academia est istada all'avanguardia, naramus gasi, no? E quindi sigomente custa cosa de sas novas tecnologias s'est evolvende cun s'intelligenza artificiale, comente la naramus, no ischimus inue andamus a finire, no ischimus mancu non solu pro sa limba, ma finas pro sos ateros, pro in totu in totu sos sos setores immaginabiles, no s'ischimus inue an a parare, ecco. Però Siguramente at a potentziare sas possibilidades, comente at a potentziare s'editoria, at a potentziare totu sos àteros sistemas de comunicatzione, siguramente. A nàrrere inue no l'ischimus, però Segundu a mie possibilidade bi nd'at meda. Eo, boh, cherio narrer solu custu, cherio solamente narrer chi s'editoria at apidu unu unu ruolu importante, ecco, una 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 cosa meda importante in custa nessa difusione e e e su problema mannu dae su setantases a oe cal'est s'interventu de sa politica de sa de s'amministratzione pùblica, ca proite finas a voglia tue de fagher, si faghimus, semus impegnados totu in in a divulgare e a valorizare, però si sa limba, sa istoria, sa cultura, sas traditziones nostras non intran in iscola, no intran in iscola. Comente si podet andare a dae in anti, fina a cando si podet salvaguardare, e comente narat at nadu Giampaolo, fina a cando non li damus unu valore a a custu chi amus, a custu patrimoniu chi no at preju, no at preju ca poita est unicu, fina a cando nois non li damus unu valore, e comente faghimus si no b'est s'interventu de sa de sa manu pubblica. Purtroppo semus ancora 'osi. Cosa si calchi contentinu già b'est su bandu imprentas per narrer, ma ite cheres chi siat voglio dire. Sono interventi sporadici, non è un lavoro strutturato e condiviso giorno dopo giorno. Basta. Gràtzias Maria. Est su traballu chi est fadendu Alfa Editrice e fintzas is atrus editoris est unu traballu barrancosu, ca a imparai sa lingua sarda cun pagu dinai no est no est simpli. Immoi lassaus su fueddu a su dotori Piero Cossu Issu est trexentesu de Sueddi, issu est linguista e circadori de su Dipartimentu de Filologia, Literadura e Linguìstica de s'Universidadi de Pisa. Piero, depis cumpartzì su schermu e ti nci poneus in diretta. Prova a biri. Si bidi? Prova fintzas a fueddai, bieus chi t'intendeus. Si bidi innoi? Claudio, Claudio. Ah, sì, Nareimì sì. chi m'intendeis e chi si bidi sa presentatzioni. Ok, ci seus, si bidi e s'intendit. Andat beni meda. Saludu a totus, potzu cumentzai? Eia. Saludu a totus, deu apu a chistionai, cumenti narat su tìtulu, de sa variatzioni fonològica me in is vocalis de bariedadis sardas, balit a nai intra logudoresu, nuoresu, campidanesu e calincuna cosa fintzas de is lìnguas de mesania. Apu a cumentzai nendi de s'orìgini de su vocalismu sardu, poi apu a nai calincuna cosa de su vocalismu tònicu, de cussu àtonu e m'apu a cuncentrai poi in pitzus a is fenòmenus de vocalis prima lessicalis e poi cussas. Post-lessicalis, ballit a nai cussas aciuntas. Intzandus, po cumentzai nareus ca su vocalismu sardu, mancai genti meda oindì narat ca no, ndi benit de su latinu, latinu ca teniat dexi vocalis, sa i, sa e, sa a, sa o, sa u, donniuna longa e crutza. Su sardu dd'at pèrdiu custa diferèntzia de longhesa e ndi funt scabùllias sceti cincu vocalis, sa i, sa e, sa a, sa o e sa u, innui is vocalis mèdias e e o funt de basi obertas. Custu est unu tratu chi at permìtiu de individuai, impari a atrus, su grupu de dialetus sardu-romanzus chi si diferèntziat de atrus grupus romanzus, no? Est unu tratu endèmicu de su sardu, però tocat a nai ca s'agatat fintzas in una zona innoi in sa làcana intra de Calabria e Basilicata chi si narat Area Lausberg, de su nòmini de cussu chi dd'at scrobeta. Duncas, po cantu pertocat su vocalismu tònicu, eus nau chi tenit cincu vocalis, innui is mèdias funt obertas, duncas e e o, e no nci funt stètias evolutzionis particolaris a partiri de su latinu, ballit a nai ca is vocalis mèdias funt abarradas mèdias, is atas atas e sa est abarrada a. Ballit po totu is variedadis sardas custa situatzioni, però ddu est de nai ca po mori de su fenomenu de sa metafonia custas cincu vocalis podint passai a seti. Ita est sa metafonia? Est unu fenomenu fonològicu, no fonèticu, chi s'agatat in totu su sardu e fintzas in s'italianu regionali po cumenti chistionai in Sardegna e chi pertocat is vocalis mèdias che, eus nau, funt obertas de basi ma si podint serrai a e e o, cando a sighidura ddu est una vocalli ata, sa i e sa u. Po nai in sardu naraus fèmina cun d'una e serrada ma festa cun d'una e oberta, naraus òmini o òmine cun d'una o serrada poita ca ddu est una i a sighidura, ma naraus mòngia, po nai cun d'una o oberta poita ca no ddu funt vocalli atas agoa ma sceti una a. A differ custu est unu fenomenu, sa metafonia, no nc'est sceti in sardu, craramenti, ma s'agatat in linguas medas, mescamente in is dialetus italo-romanzus de basciu, po su prus, ma in atras linguas romanzas puru, atras linguas indoeuropeas e fintzas linguas non indoeuropeas. Però po fai unu cunfrontu cun is dialetus italo-romanzus, Nareus ca in sardu no pertocat sceti sa vocalli atzentada, ma fintzas is vocallis àtonas, cussas pretònicas, po nai, castiai is esemprus innoi, in campidanesu codroinu o codroinu, codrovinu, a segunda de sa sutavariedadi, si narat cun duas o serradas, poita ca ddu est custa i, ma in logudoresu, po nai professore, est totu cun vocalli mèdias obertas, poita ca no nci funt vocalli atas, o in campidanesu monetalla, non munetalla, poita ca no nci funt i o u a serrai sa o e sa e, ma in logudoresu coghina o in campidanesu coxina sa o est serrada poita ca ddu est una i. Duncas est unu fenomenu simpli meda, una regula banali podeus nai, ca però in campidanesu est istrubada, nareus, de un'atru fenomenu chi pertocat is vocalli finalis. Po nai, in logudoresu e nuoresu, in acabu de fueddu, ci funt sempri cincu vocalis, sa A, sa E, sa O, sa I e sa U. Però in campidanesu, invecias, comenti si scit, ci ndi funt sceti tres, sa A, sa I e sa U, is vocalis cardinalis, poita ca sa E e sa O finalis furriant a vocalli ata, in custu cuntestu, no? Duncas, castiai custas crobas de fueddus, innoi ci funt is fueddus de cab'e susu e innoi cussus de cab'e basciu, monza e mongia, duncas sa abarrat sa propria, ma monte e botto in campidanesu funt monti e bottu, no? Is atras abarrant ugualis. Poita apu nau ca strubat custu fenomenu a sa metafonia? Poita ca chi apu nau chi is vocalli atas serrant is vocalli medias chi ci funt a innantis, in custu casu invecias custa cosa no sucedit, infati teneus monti cun sa o aberta, botu oberta, ma fintzas dexi, deu, totu fueddus chi in logudoresu e nuoresu acabant cun d'una vocalli media, monte, boto, deghe, deo, da deche, ego de su latinu, e fintzas si formant crobas minimas innui a segunda de s'abertura o serradura de sa vocalli media podit cambiai, anzi cambiat, su significau de su fueddu. Is crobas minimas si usant in linguistica po. arreconnosci cali funt is fonemas, ballit a nai cussus sonus de s'inventàriu de una lìngua chi si usant de is fueddadoris po costrui fueddus po fai significaus, no? Duncas, beni cun sa e oberta est cumenti in anda beni est un'avèrbiu, cun sa e serrada beni est cumenti in beni innoi est unu verbu, e fintzas oru, tipu una prenda de oru, ma oru, s'oru 'e su mari, nci ndi funt atras puru, ollu, tipu ollu armanu, ollu 'e seu, ma ollu, su verbu, deu 'ollu, o sceti, sceti, e atras puru, nci ndi funt unus cantu. Duncas, calincunu linguista, po nai Loporcaro dumillaeundixi, nd'ant bogau una controversia, poita giustamenti e giustificada de custa situatzioni, e narat ca sigumenti custu fenomenu chi apu nau de de ndi pesai is vocalis medias atas in acabu de fueddu immoi no si fait prus in campidanesu, duncas tocat a nai ca funt ormai pati de sa, si narat, forma fonologica, funt pati de sa forma lessicali de su fueddu, duncas sa metafonia in campidanesu no nc'est prus e duncas sa cosa prus importanti, su campidanesu tenit seti vocalis, no cincu, cumenti apu nau a innantis, no, cumenti a s'italianu, sa A, sa E aberta, sa E serrada, sa O aberta, sa O serrada, sa I e sa U. E chi custu est, naraus, no si podit circai de scumponni sa situatzioni castiendi sceti su su lessicu nativu sardu, no, poita ca unu fueddadori t'at a nai sempri unu fueddu cun d'una vocalli media oberta e una vocalli ata a acabu de fueddu, chi custa vocalli ata ndi 'enit de una de una vocalli media. Duncas no fait a scumponni sa situatzioni, però chi nosu castiaus invecias is imprestidus, fintzas cussus nous, po nai de s'italianu de de su Noixentus, bireus ca donni 'orta ca unu fueddu italianu chi spaciat cun una vocalli media, sa E o sa O, est imperau in campidanesu, is campidanesus automaticamenti nci ponint Una i o una u a segunda, no? Intzandus nosu naraus in campidanesu sa stampanti, su marciapiedi, su telecomandu, su stadiu. Duncas tocat a nai chi custu fenomenu est ativu oi in dì puru e chi est ativu, torrendi agoa, no est berus ca funt lessicalizadas custas i e u, po nai in beni e oru, ma funt dèpias de unu fenomenu, de unu fenomenu fonologicu. Duncas sa metafonia est ativa e duncas fintzas su campidanesu tenit sceti cincu vocalis, cumenti a su logudoresu e su nuoresu. Andendi a innantis chistionaus de is vocalis custas post-lessicalis o extra-lessicalis, ballit a nai vocalis aciuntas. Sa prus connota est sa vocali paragogica, est una vocali chi si ponit in acabu de fueddu candu custu spaciat cun d'una cunsonanti, ballit a nai cun d'una sillaba grai. Una sillaba est grai candu spaciat cun cunsonanti, est lèbia candu spaciat in vocali, no? Intzandus castiai custa forma, custa est una forma fonologica, unu verbu, andat, tipu issu andat, no? Si scriit diaici su verbu, però In sa pronùntzia pigat una vocali finali, si narat andat. In sa forma fonològica tenit in acabu de fueddu una sìllaba grai, dat, spàciat cun cunsonanti. Però sigumenti custa strutura, nareus, no est poderada in sardu, custa est una cosa chi ballit po totu su sardu, no est poderada, intzandus si ponit una vocali de apògiu e sa sìllaba finali torrat lèbia, an, da, da, s'ùrtima sìllaba est lèbia. Si fait cun totu is fueddus chi spàciant in cunsonantis e sa vocali paragogica est, a livellu de callidadi, una còpia de s'ùrtima vocali de sa forma fonologica, innoi no, innoi una A, innoi una E o una I, poita apu nau ca in campidanesu is E atziant a I, o una U o una O eccètera. Sempri chistionendi de vocali extralessicalis, immoi a cumentzu de fueddu, in sardu nci ndi funt de duas genias. Vocali prostèticas, sa prima est cussa de sa i, chi si ponit a innanti de fueddus chi cumintzant cun essa prus cunsonanti. Custa strutura de essa prus cunsonanti est strana, nareus, in fonologia, poita ca sa essa no fait parti de sa pròpiu sìllaba de sa cunsonanti chi ddu est a sighidura, ma est parti de una sìllaba, si narat, candu tenit una unu nùcleu, una vocali. E duncas in sardu si ponet custa vocalli po ndi preni sa sillaba in modu chi potzat essai pronunciada. Si fait sempri in logudoresu e nuoresu, donni 'orta ca nc'est unu fueddu chi cumintzat cun essa procunsonanti si ponit una i. Invecias sa diferentzia cun su campidanesu est ca no si ponit sempri, nosu naraus sa scola, in logudoresu est s'iscola, no? Ma si si ponit sceti candu a innantis de custus fueddus ddu est un'atru chi spaciat in cunsonanti, poita in custu casu iant essi tres cunsonantis a sighidura, totus de sillabas diversas, po nai in scola tenit sa enna de sa primu sillaba de sa prepositzioni, sa essa de custa sillaba chi apu nau ca no tenit nucleu vocalli e poi sa c, sa ci, de sa sillaba de dopu. Funt tres de sighiu e tropu fintzas po is campidanesus e intzandus si nci ponint una una i in su propriu logu innui dda ponint is logudoresus e diventat in iscola. Duncas is sillabas immoi funt i, nis, co, la. Totu is sillabas tenint una vocalli e no nc'est nisciunu problema. S'atra genia invecias de vocalli extra-lessicalli o post-lessicalli aciunta est cussa de sa a, ca si ponit candu unu fueddu etimologicamenti cumentzat cun d'una erra e sa erra s'allobat, po nai, custu si fait sceti in campidanesu ma no s'agatat in logudoresu e nuoresu. Duncas, po esempru, de su latinu rana in campidanesu est torrau arrana, de rosa arrosa e aici nendi. Segundu cancunu fonòlogu, po nai Lai, custu est dèpiu de de su tenit su pròpiu motivu de cussu de sa i antis de sa essa procunsonanti, sigumenti sa erra fiat allobada, is cunsonantis allobadas funt cumenti duas consonantis de duas sillabas diversas, intzandus cussu nucleu che no tenit vocalli, cussa sillaba che no tenit vocalli, ddi si prenit cun d'una a. Custu est una spiegatzioni de tipu fonologicu. Un'atra spiegatzioni podit essi motivada foneticamenti, poita ca sigumenti is erras in sardu si faint cumenti a polivibranti alveolaris, ballit a nai sonus chi si faint oberendi e serrendi, oberendi e serrendi sa punta de sa lingua e cumintzant sempri cun d'una fasi de abertura. Sigumenti custa fasi de abertura est sostantzialmenti una sorta de vocalli, e de solitu una sorta de vocalli oberta, cumenti sa a, est possibili ca in is seculus, a furia de dda intendi e de dda torrai a nai, si siat fonologizada, ballit a nai si siat formada una regula chi ponit propriu una vocalli prena, una a, a innantis de custu sonus. Duncas nci funt medas spiegatzionis, poi non est unu fenomenu ca nc'est sceti in campidanesu, s'agatat po nai fintzas in dialetus tedescus o in calincuna forma de bascu, in dialetus gaelicus, calincuna lingua dd'at posta, atras linguas invecis no dd'ant posta, però sempri in linguas ca tenint cumenti forma fonetica de sa erra una polivibrante alveolare, una r. Unu sonu de cussus chi apu descriu immoi. Po serrai, nareus ca, segundu s'arraxonamentu chi apu fatu, totu is bariedadis sardas, quindi logudoresu, nuoresu, campidanesu, tenint su propriu sistema de vocalis, a su mancu po su chi pertocat sa rapresentatzioni fonologica, no? Poi su campidanesu at aciuntu fenòmenus fonologicus chi cambiant poi sa forma fonetica, po nai su fatu de ndi atziai e o a i e u in acabu de fueddu, su fatu de nci ponni una A anantis de fueddus chi cumintzant cun sa R, o su diversu modu de ponni sa I antis de fueddus chi tenint sa essa procunsonanti, però a livellu de rapresentatzioni fonologica su sistema vocallicu est su propriu, cun cincu vocallis innui medas funt obertas, che poi si podint serrai po sa metafonia. Però ddu est de nai che, mancai siant fenòmenus aciuntivus custus chi apu mentovau immoi, e sa forma fonetica cambiat e cambiat meda puru, su fueddadori tenit cuscièntzia de sa forma fonètica, no de sa forma fonologica. Sa forma fonologica est una forma ca is linguistas traballant po circai de nci arribbai castiendi alternàntzias intra intra fueddus, candu mancai s'aciungit desinèntzias morfològicas e atras cosas de aici, opuru fendi cunfrontus cun is imprèstidus, no? Totu custus fatus, aciuntus a atrus fatus acapiaus a is cunsonantis. o a sa morfologia e pruschetotu a su lèssicu, totus impari podint creai una unu certu gradu de inintellegibilidadi, no, tra bariedadis sardas, a bortas unu campidanesu tenit dificultadi a cumprendi unu logudoresu e a s'imbressi puru. A bortas sa diferèntzia tra logudoresu e campidanesu est aici arta cumenti podit essi, po nai, esagerendi, cussa tra, ita ndi sciu, campidanesu e spagnolu, po nai. Duncas, mancai in fonologia si potzat nai ca in sa forma fonologica su sistema vocalicu siat su propriu, totu custas chistionis candu si chistionat de politicas linguisticas tocat a ndi tenni contu, poita apuntu sa cosa importanti po su fueddadori est sa forma fonetica a sa fini, no cussa fonologica. Gratzias meda. Gràtzias Piero. Custus puru funt informus de de importu, cosa chi tocat a sciri po studiai su sardu e po connosci su sardu. Imui lassaus su fueddu a su professori Simone Pisano, chi est Dd'apu lìgiu ariseu, no ddu sciemu chi fiast nàsciu in Livorno. Toscanaccio! Però est prus sardu de nosu. Glotòlogu, at pigau su dotorau in Linguìstica Generali e Stòrica in s'Universidadi de Pisa, est professori de Dialetologia in s'Universidadi po Stràngius de Siena e traballat pruschetotu a pitzus de is bariedadis de su sardu e in sa descridura de sa morfologia verbali de su sardu de oindì. Beni beniu su professori, imui ti pòngiu is slide, tocat a fueddai, e custu, eia, e imui ti pòngiu is slide, custu po andai ainnantis, custu po. Tando mi depo iscusare ca no isco meda de bois si an intesu custas cosas àteras bortas. Comente bi so istudiande meda in custos in custos ùrtimos annos e sicomente no apo galu cosas novas de nàrrere, namus chi apo annantu carchi cosa in prus, però namus s'istrutura de su chi apo nau, de su chi depo nàrrere l'azis intesa fintzas àteras bortas. Però deo sicomente so Turpu, non bio nudda ca Aspetta, aspetta, che ti ddu fatzu biri deu. Fadeus aici e aici bisi. Bene. Tando apo a picare in cunsideru una unu cuntzetu chi fortzis azes a intèndere galu oje custu bortaedie, chi est su cuntzetu de sos neofaeddadores o new speaker in in English, in ingresu, chi est importante meda, deo non naro de importu ca de importu mi faghet mi picat mi mi ferit sas uricras cada borta chi l'intendo E tando est importante, est importante meda, mascamente pro in contu de sas limbas chi li namus de minoria, o deo preferio a nàrrere minorizadas, ca sa limba nostra est su sardu, poi est arribbadu s'italianu, s'italianu in carchi modu at àpiu prus importàntzia, prus possibilidades e tando su sardu est in una situatzione de minoria, non ca est minoria comente zente chi bi la faeddat o bi la faeddabat, ma est in in cuntestu de minoria ca, namus, sa le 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 i rapporti di fortza sun sun istados diferentes e tando mi piaghet de prus a nàrrere minorizada, est una limba minorizada, non una limba de minoria, nois non semus una minoria in domo nostra, penso chi sezis a su mancu, deo la penso gasi. E tando, in contu de neofaeddadores, neofaeddadores namus nois in Nùgoro, est una categoria, una casta de faeddadores de limba chi est azicu noba, chi non bi fit in sos in sas generatziones prima. Ite cheret nàrrere? Cheret nàrrere chi b'at zente meda chi est pesada in italianu, chi at imparau prima s'italianu e como torrat a imparare in carchi manera su sardu, lu torrat a impreare fintzas a manera pretzisa. Deo custa cosa. No, su de basciu. Ah, custu est. Aspetta, vi. Prova mu. Forsis a custa banda. Prova gai. Eh, non è che sia stu. Si nono faghimus comente faghian sos anticos. Eh, gai. Eh, e, e tando est, est una, fipo nande, est, est una, una casta nova de faeddadores. Innantis bi fin, bi fit sa zente chi imparabat su sardu in domo, poi andabat in in a iscola e imparabat s'italianu, podiat fintzas àere unu livellu artu de italianu, non cheret nàrrere chi si deo imparo una limba a pustis custa limba non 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 bi l'isco faeddare bene o apo problemas a la faeddare, però sa limba bi fit una situatzione de diglossia, si nat, in in domo, in bichinau, chin sos amicos e gai sichinde si faeddabat su sardu, in àteros cuntestos faeddavamus s'italianu, andande a caserma, andande a iscola, cando depiavamus fàghere un'esame in s'universidade e gai sichinde. Como bi sun conditziones diferentes, cherio nàrrere, oe in die nois amus s'impreu de su sardu fintzas in situatziones chi prima non bi fin. Bi sun programmas televisivos, bi sun cumbènnios comente a custu chi semus faeddende chi semus faeddende in sardu e semus impreande fintzas, comente azis intesu prima dae unu unu fonòlogo, semus faeddende de chistiones de iscièntzia chi jaju, jaju meu, jaja mea non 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 l'aian mai intesa, non l'aian mai intesa una cosa gai, non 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 bi l'intendian, no. Tando est unu una situatzione nova chi non bi fit prima. E poi bi sun, tando semus chircande de dare a su sardu cuntestos inèditos chi non bi fin prima, fintzas de impreu. Tando b'est unu livellu de limba chi est fintzas artu, amus incumintzadu a faeddare de cosas tècnicas puru chi prima non lu faghiabamus. Tando bi sun, no est custu so nande custa cosa ca deo no est chi so contras a su televisione o a su sardu in in àteros cuntestos. Sun sun situatziones novas chi però si semus comente deo faco su linguista, tando las depo picare in cunsideru a manera iscientìfica e depo bìere, depimus bìere ite sutzedit, ite capitat, ma depimus fintzas chircare de dare a s'imparonzu de su sardu, a su faeddonzu de cada die, unu livellu chi siet artu a beru, chi no est a istròchere, est a fàghere bene e a a andare in dae in antis faeddende sa limba nostra fintzas dandeli un'importu, como so nande, berdaderu chi potat abarrare fintzas in sos chi an a bènnere a pustis nos, a pustis de nois. Tando, custu est su chi cherio nàrrere. Tando, deo apo picadu in cunsideru sa apo fatu un'istùdiu subra sa limba de sa televisione, mascamente de sa televisione e fintzas de sa ràdio, ca fintzas deo apo fatu unu programma radiofònicu e apo chircadu de istudiare comente est custa limba nova, comente comente bi l'impreamus. Como deo naro una cosa chi est, poi m'an a iscùdere, però sa. Su sentiu chi apo in supra de custa cosa est chi su sardu siet diventande in custos cuntestos una limba, deo naro semper, litùrgica. Est a nàrrere, ite cheret nàrrere? Cando in s'esperièntzia mea deo no apo mai faeddadu in sardu chin sa zente chi traballat in televisione o chi traballat in sa ràdiu. Sos cuntatos, sa preparatzione de sa de su programma e gai sichinde si faghen petzi in italianu. Cando s'incumintzat a faeddare in sardu? S'incumintzat a faeddare in sardu cando s'aperin sas luches e incumintzamus a registrare. Tando custu, cussa est sa cussa est su mamentu chi incumintzamus a faeddare in sardu. Tando custu puru est azicu namus ineditu, est istranicheddu dia nàrrere, no? Cioè nois no amus comente limba de faeddonzu de cada die su su sardu, ma bi l'impreamus petzi pro fàghere materiales in in sardu pro sa televisione o pro sa ràdiu. Tando custu est azicu su primu contu chi est, namus, istranu. E a dolu mannu, a dolu mannu, oje so nande totu sas cosas comente mi benint, a dolu mannu custa cosa capitat puru in s'imparonzu de su sardu in totu sos passos chi si depent fàghere, chi semus faghende, pro fàghere intrare, comente at nau prima sa s'editora, pro fàghere intrare su sardu in sas iscolas. E a dolu mannu non b'est una unu caminu de imparonzu pro fàghere sos chi su sardu lu depen imparare a sos àteros. Tando, cando deo intendo, pro nàrrere, faco un'esèmpiu, sa una die apo picau su giornale La Nuova, chi l'amus mentovada fintzas prima, e bi fit una intervista a una pitzinna orunesa chi s'est laureada in Casteddu e chi nabat, Apo fatu unu un'istùdiu pro sa tesi mea, apo fatu un'istùdiu in supra de una unidade didàtica, est a nàrrere comente s'imparan sas limbas, cando bois imparais su s'ingresu Bi sun sas unidades didàticas, no? B'est John and Mary, what's your name? My name is, no? Unu una situatzione chi bos azudat a imparare su lèssicu, s'istrutura, sa sintassi, sa morfologia de cussa limba. Fit po nàrrere, custa pitzinna, una bella intervista, custa pitzinna ite nat, ite ite iscrivet fintzas a su giornalista. E depo nàrrere, deo si fipo istau giornalista carchi dimanda mi l'aia àpia fata, però issu si no. E su giornalista iscrivet, Sa mastra, sa professoressa mea, non faeddat su sardu, no est sarda, deo li faeddo in sardu, issa mi faeddat in italianu, però l'est imparende. Gràtzias a Deus l'est imparende. Tando deo mi dimando, si una cosa gai si bois comporais su ite nd'isco, il Corriere della Sera e legies una pitzinna de Milanu chi s'est laureande in ingresu e chi at fatu un'unidade didàtica in ingresu e chi iscrivet La mia professoressa non parla l'inglese, lo sta imparando. Bois ite diazis pensare? Non nd'isco. Ecco, mi mi faco custas dimandas, mi so fachende custas dimandas paris chin àteras. E sicomente mi faco custas dimandas, bos ammentais a Cartesio, il dubbio metodico, no? Deo deo so in duda, apo dudas, no? So dudosu, e però custas dudas non poden essire a campu, ca nois sicomente semus faghende carchi cosa, Basta chi siet, semus faghende sas cosas pro su sardu basta chi siet. Si nos bastat, semus de acordu. Deo no, deo callo a sa muda e no naro prus nudda, però custu est, sa veridade est custa. Cantu apo faeddadu apo custu. Tando, como bos faco bìere sos problemas chi apo picadu in cunsideru istudiande sa limba de chi s'intendet, chi intendimus in sa televisione. Su, a dolu mannu, su problema de sos pitzinnos chi sun pesados oje in italianu e chi an non su babbu e sa mama chi faeddan in italianu, ma nemmancu sos jajos a bortas. Tando, cale est, e custu l'at a nàrrere fortzis menzus de mene Rosangela Lai, cant'est s'input de custos pitzinnos, cantu bi l'intenden sa limba? Est un'àteru problema. Sa generatzione mea, deo apo chimbantatres annos, deo su sardu l'apo intesu, Forsis de non mi a bo a mimmi eja, però in carchi bidda sa generatzione mea non bi l'intendi non non bi lu faeddaban su sardu, però l'intendian, ca totu su bichinau, totu sa sa bidda faeddabat in sardu. Oje cantos sun sos pitzinnos chi intenden su sardu? Tando, cando nois ponimus dinare pro fàghere una televisione, Cando sos su dinare nostru, sos chi pagan sas tassas in Sardigna, lu damus pro fàghere programmas televisivos e radiofònicos, depimus àere unu livellu mìnimu de limba, opuru bastat chi siet? Custa est un'àtera dimanda. Ca a dolu mannu su sardu chi intendimus de prus in sa televisione e in sa ràdiu est unu sardu de sos neofaeddadores, no est su sardu chin sa fonètica. Deo non so nande chi nois depimus faeddare comente faeddaban sos anticos, non so nande custu, Però depimus faeddare comente a su mancu faeddadores de limba mama, si cherimus dare sa limba nostra a sos chi an a bènnere a pustis de nois, no? E custu est un'àteru problema. Su sardu chi intendimus chi est pagu sa televisione sa televisione pùblica est a livellu de programmas televisivos sun a sas noe de manzanu sa domìnica, ma insomma deo penso no isco cantos sun sa zente chi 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 l'intendet, però est galu pagu pagu meda. Nande custu, tando apo picau in cunsideru sa limba, apo fatu unu corpus, si narat, apo apo picau oras e oras de trasmissiones e apo chircau de bìere ite cales cales sun sos fenòmenos chi s'atzapan prus a s'ispissu. B'est unu fatu chi at istudiadu menzus de mene un'àteru collega chi l'azes a intèndere, pesso, chi si mutit Pier Giorgio Mura, b'est unu livellu de coinizatzione, est a nàrrere bi sun paràgulas tècnicas chi bi l'imprean totu sos chi faeddan in sa televisione. Tando, est a nàrrere, no sun paràgulas chi si su chi est faeddende est de Nùgoro o su chi est faeddende est de Bonorva o est de Casteddu, sun semper sas matessi. Sun sas B'est tando una ispecializatzione de lèssicu tècnicu chi bi l'intendimus in custas trasmissiones. Est unu unu fatu interessante, est a nàrrere chi b'est unu processu de acurtziamentu, su sardu s'acùrtziat, sos sardos diferentes, sas variedades locales s'acùrtziant unu pagu cando semus faeddende de chistiones tècnicas. Tantu pro nàrrere, in in a livellu de lèssicu e intendimus semper prus a s'ispissu paràgulas comente retza, sa retza. Sa retza comente paràgula est una paràgula chi est prus de sa banda 'e bassu de de sa Sardinna, ma oje bi l'impreamus fintzas sos chi sun de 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 sa banda de mesu o de su capu de suta. Opuru custa custas locutziones de importu, est una cosa de importu. Si andamus a bìdere cantu sa zente, sos faeddadores traditzionales imprean custu importu o de importu mannu, Amus a bìdere, amus fatos istùdios fintzas, amus fatu istùdios fintzas in custu, amus a bìdere chi non b'est una un'impreu forte, antzis non non b'est pròpiu, sa zente manna non bi l'impreabat de importu mannu, non lu narat. Como lu semus nande, custu importu mannu si podet nàrrere, No, ma deo so faeddende tropu, però, so, so, Eh, fai altri cinque so l'annuncio minuti. che per... E, aspetta, c'è Piero che si... Ah, sì. Adesso c'è, c'è su sa slide. Ok, dai. Un'àtera cosa est però cando s'intenden paràgulas chi deo mi depo dimandare si sa zente manna las cumprendet. Si deo naro apo apo lìgiu unu sàbiu, ite cheret nàrrere apo lìgiu unu sàbiu? Sàbiu, sàpiu, namus nois, cheret nàrrere in italiano saggio, un uomo saggio. Petzi cussu cheret nàrrere, non cheret nàrrere unu libru curtzu issupra un'argumentu ispecìficu. Sàbiu cussu non cheret nàrrere, non non bi l'impreamus, no est sa paràgula si si jaja mea intendet, intendiat mischina, unu sàpiu, unu sàpiu pessat a un'òmine mannu, a un'òmine de cussèntzia, chi est un'òmine chi at istudiau, o un'òmine puru chi no at istudiau ma at connoschèntzias importantes. Recording in progress. Cando deo intendo cosas istranas comente custu l'apo l'apo. Eh, per quello stavo, perdonami, poita ca is slide non ci funt prus, deu fia intrendu cun su cun su profilu miu po controllai chi nci fessint is slide e non ci funt. Aspetta pagu pagu. Aspetta pagu pagu. Si biet? Ok. Vabbè, tando. Aspetta, depo studai custu. Mi ndi essu a foras. Vai, vai. No, no, nos intendimus. Tipu, cando deo intendo una cosa comente apo intesu oje ca fipo compudande unos cantos unos cantos programmas televisivos, cumbidendi unu contu fungudu, ite cheret nàrrere? Ite cheret nàrrere? Cumbidare unu contu, ite cheret nàrrere? In domo mea Deo apo imparadu chi su cumbidu, o cumbidu, nazes bois, nois namus cumbidu, o cumbidu, o cumbidai, o cumbidare, ite cheret nàrrere? Cando deo so so invitande a a bìbere carchi cosa, mancari, no? O cumbi a su mancu cumbidare a pràndere, a bortas, però cumbidu unu. Cumbidendi unu contu unu contu fungudu no isco ite cheret nàrrere. Deo apo una competèntzia, namus, normale de su sardu, no isco ite cheret nàrrere, non lu non bi lu cumprendo. E su dannu mannu est chi sos faeddadores traditzionales custa limba non la cumprenden. No isco si si mi sezis ponende fatu. Tando, opuru, una, custu est bellu, tempus in su tempus avedali, ite cheret nàrrere? Ite cheret nàrrere? Fedale, ite cheret nàrrere? Fedale o avedali in Campidanu, ite cheret nàrrere? Unu de chi at sa matessi edade, chi est nàschiu o naschiu in su matessi in su matessi annu. Ah, contemporaneo, cheriat nai. Eh. Cheret nai in italiano coetaneo, ma nessuno dice in italiano Certo. nei tempi coetanei, giustu? Mi Sì. paret. Depimus bìere cantu custa isperimentatzione, in antis de totu s'isperimentatzione fortzis la diant dèpere fàghere sa zente chi su sardu lu connoschet a beru. Poi, fortzis, depimus pessare chi cando faghimus una isperimentatzione depimus bìere cantu unu faeddadore traditzionale, nàschiu e pàschiu in cussa limba, bi lu cumprendet. Si non lu cumprenden sos chi su sardu l'an imparadu comente limba mama, Semus a rischiu de fàghere comente ant fatu sos brètones, e custu b'est un'artìculu interessante, bi sun ativistas de sa limba brètone chi sun isperande chi si che mòrian totu sos chi an su brètone comente limba mama pro incumintzare a fàghere una isperimentatzione, una pianificatzione linguìstica bene fata in brètone. Nois custu cherimus, deo bos dimando, cioè, deo, si si est gai, andat bene, a mimma non andat bene, però si si a sos ateros andat bene semus de acordu. Tando, atera cosa poi mi caglio a sa muda, chi amus intesu prima chi nos at mentovadu bene Piero, su sistema de su sardu de bassu est unu sistema a livellu de vocalismu prus difìtzile. Tando bi sun, si bois intendies unu nugoresu o unu logudoresu chi benit a Casteddu, is mirrionis non l'ischit nàrrere, nat is mirrionis, giustu? Opuru Tando su sistema de su sardu de bassu est prus prus difìtzile a l'imparare bene. A dolu mannu, una parte manna de sa zente chi est imparande su sardu oje e chi cheret faeddare sa limba, deo li naro neo-cagliaritano, ca a dolu a dolu mannu, no, fortzis andat bene puru, però totu totu sos programmas televisivos prus o mancu si faghen in Casteddu, e tando sa limba chi s'intendet de prus est una variedade de su de sardu de bassu. Andat benissimu, deo no apo nudda de nàrrere, su problema est cale sardu intendimus. E intendimus a dolu mannu unu sardu de bassu chi però at pèrdiu sas caraterìsticas fonèticas o fonològicas, cussu poi si nono Piero mi brigat, lu bidimus in un'àteru mamentu, però sas caraterìsticas fonèticas Nois cando intendimus unu e cherimus ischire si est si est faeddende bene una limba, comente faghimus? Intendimus sa fonètica, comente faeddat, faeddat bene o faeddat, no custu no est zente nostra, custu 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 mi paret, custu no est de inoghe, no, lu namus semper. E tando su problema est chi meda de custos traballadores de su su sa televisione an sa fonètica de s'italianu regionale e s'italianu regionale si nat, ite nd'isco, bello, però si nat belli. E tando ca b'est sa metafonia, su fenòmenu chi at mentovadu prima Piero. Su problema mannu naschit cando depimus, cando custa zente depet pronuntziare sas còpias mìnimas chi amus mentovadu prima. Tando, oru e oru, eh, beni e beni. Eh. Tando deo apo fatu, apo chircadu de bìdere comente est custu sardu faeddadu in sa televisione. E, tantu pro nàrrere, s'intendet non deu, tui e deu, no, s'intendet tui e deu, chi no est Deus, chi est bene, però est deu, deu, opuru otu, otu in sardu, mescamente in custa zona, est petzi ortu, si mi faco si mi faco s'ortu mi fatzu s'otu E però si deo cherio nàrrere otu oras, otu oras non si podet intèndere. Eh? E tando custu est su sa opuru bonu, eh? Però bonus. Deo unu unu pipiu unu pipiu bonu, eh? Is pipius bonus. Bonus, eh? Non bonus. Però nois intendimus bonus. Bi sun totus custos problemas mannos, cioè custa est sa limba chi nois intendimus, tando andat bene, andat bene, però torrende a su contu de sos pitzinnos, ite limba intendent? B'at de nàrrere chi sos pitzinnos sa televisione non bi la non bi la pompian prus e non cioè tando bi bi depen èssere fintzas àteras maneras de imparare su sardu a sos pitzinnos. E poi bi sun àteras cosas istranas chi intendimus. Tando, pro nàrrere, in sardu, in totu belle totu su sardu b'est su fenòmenu de sa lenitzione, namus fogu, però su fogu. Fogu ma su fogu. Si deo intendo su fogu, su, non l'isco narrer, su fogu, non su fogu, ma su fogu, o non sa situatzioni, ma sa situatzioni, no? E a dolu mannu no est unu sardu de faeddadore de limba mama. Custu, custu, deo apo fatu fintzas unos cantos, unos cantos esèmpios, custu est in sardu campidanesu, diat èssere funt fueddus, o o o fortzis funt fueddus, fueddus. Custa collega non s'intendet, bos lu naro deo, chi est una una collega de s'universidade, narat funt fueddus, fintzas a oi, non fintzas a oi, eh? Opuru àteros, no non li faghet nudda. Àteros esèmpios, sa a pustis de a, so andende a Casteddu. Comente nazes bois? So andende a Casteddu? A Casteddu. S'intendet cumenti una una citadi cumenti cumenti chin totus sa sa sas vocales medias serradas a Casteddu. Opuru ap'a cantai. Opuru ominis e feminas ominis e feminas. Ca sa E faghet, rafortzat sa consonante chi sighit, tando nois namus òmines e fèminas, namus sa fèmina, però òmines e fèminas, non òmines e fe e fèminas, non l'isco narrer. Grazie. Bi sun, e deo non, no, aspetta, faghimus gai. Poi bi sun fintzas cosas belleddas, eh, bi sun, sa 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 situatzione est azicu varia, eh, no est chi totu su chi intendimus faghet ischifu, però carchi cosa eja. Si m'intenden sos cullegas sotziolinguistas mi naran chi deo so prescrittivu, tando depo depo torrare a nàrrere su chi apo nau como. Non è tutto detto da ite si narat da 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 non non totu su chi intendimus est nau de faeddadores chi an una tipologia de faeddadores nativos. Gai semus totus. Aspetta ca provaus a ddu fai intendi. Vabbè, apo faeddadu tropu e non cherio essere... Aspetta, provaus a ddu fai intendi. Eh, custu est una caraterìstica de de sa limba sarda chi est sa fonosintassi, su sandhi, comente si ligan sas consonantes chin sas consonantes chi sighin. Custa, chi est una faeddadora chi chi paret nativa, at nau in dua diis. Si nat cando b'est una S de su plurale e a pustis b'est una consonante sonora, cussa sa S non s'intendet e sa consonante est prus lèpia, tando namus i bois, i gattus, i dentis, e custa at nau a manera nativa in dua dis. O brundedda, non ti pongiast pentzamentu ca cun d'u pagu de bianch'e ou ti passat in dua dis. At nau beni. Custas caraterìsticas però sun difìtziles da intèndere, ca la mantenen petzi sa zente chi at chi at unu livellu de sardu artu chi s'acùrtziat a su livellu de sos faeddadores nativos. Cando est chi sa zente paret nativa? Cando at unu faeddonzu chi est acapiau in carchi manera a sa bidda. Cando est chi deo, ah cussu faeddat bene su sardu, faeddat bene su sardu oje cando at una pronùntzia locale. Tantu pro nàrrere, b'est un'àteru una un'esèmpiu de acabbu, chi est custa custa giornalista chi at una manera de faeddare chi est ozastrina, e tando cando l'intendimus Tando, ite li podimus nàrrere a custa giornalista? Li podimus nàrrere chi faeddat a sa lestra, chi non chi est difìtzile de cumprèndere ca est faeddende una variedade meda acapiada a su locu de orìgine, però però non li podimus nàrrere chi est faeddende male su sardu. Tando tocat de de atzapare una manera pro pònnere Esigèntzias de craresa, cando tue faeddas in televisione tue depes èssere craru, a mimme, per tantu pro nàrrere, sigomente apo faeddadu su sardu mascamente chin zaja mea, mi naran chi deo faeddo comente sas fèminas in Nùgoro. Ma andat bene, cioè non l'isco, a mimme m'andat bene su matessi e so cumbintu de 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 s'orientamentu, poi non si podet narrer, ma però però non mi non mi non mi non mi dat irfadu su su fatu de faeddare de faeddare comente sas feminas, ma ischies proite lu nana? Lu nana ca sas feminas faeddaban prus a bellu, non faeddaban in suspu, no, non si manicaban sas paràgulas, e tando cussu est. Tando, in sos usos, sos impreos ufitziales, sos impreos diferentes, depimus chircare una manera de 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 èssere craros, però depimus fortzis nos depimus fintzas isetare chi su livellu. de sardu siet unu livellu bonu. E bos ringràtzio. Gràtzias, gràtzias a su professori Simone Pisano. Immoi lassaus luegus su fueddu a su professori Giorgio Mura, Pier Giorgio Mura, perdonami Pier Giorgio, chi 'olis cumpartzì su su schermu. Eja. Si bidi? Eja. Saras. Duncas, su professori, aspetta pagu pagu, Pier Ah, Giorgio. sì, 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 sì. Pier Giorgio è, m'arregodo beni, ses de Tzeddiani, giustu? Ehi, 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 ehi. Tzeddianesu. Assegnista de circa in s'Universidadi po Stràngius de Siena po su progetu Trascrizione, annotazione e informatizzazione dei corpora del parlato spontaneo del sardo della diaspora, Mannigos de memoria in limbas de su disterru, Assaggi di memoria in lingue della diaspora. A tui su fueddu, Pier Giorgio. Gràtzias, gràtzias de s'invitu, no, de su cumbidu chi no fadeus subitu arrannegai a Simone, no, seu brullendi, gràtzias de custu invitu, oi s'apu a chistionai però non de su progetu Mannigos, ma de, m'intendu? S'intendit? Immoi giai. Si? Si. Si. Oi no s'apu a chistionai, fiu nendi, de su progetu Mannigos, ma de chistionis de pianificatzioni de su prestìgiu in Sardigna e is stereòtipus chi assotziaus a su sadru oindì. Partu unu pagu de tesu nendi it'est sa situatzioni de is limbas in su mundu oi, ca scideus ca una parti manna de is limbas, sa parti prus manna de is limbas est arrischiendi·si chi morri, est cumenti si narat in perigulu de estintzioni. Poita custu sutzedit? Campbell and Wragg s'ant nau ca ddui funt arrasonis, cumenti si podit imaginai, de demografia, de economia e de polìtica, e fatoris prus linguìsticus ca poita ddu est de custas limbas arrischiu una cumpetenza pagu spainada e un'impreu pagu frecuenti de custas limbas. Ma ddui funt fintzas cussas chi istudiosus nant subjective language attitudes, est a nai is ategiamentus chi is personas tenint a bia a is limbas. E insaras depeus nai poita est importanti a cumprendi it'est a studiai custu ategiamentu linguìsticu. Ategiamentu linguìsticu ndi benit de s'inglesu language attitudes. Est su chi una persona pentzat de una limba, su chi una persona pentzat de is fueddadoris de cussa limba. E intrat a intru de custu cuntzetu fintzas sa percetzioni, is stereòtipus, is valoris chi nosu assotziaus a una limba e a is fueddadoris de cussa limba. Candu ddui funt duas limbas a cuntatu in d'una comunidadi, e una est una limba de majoria, naraus, e una s'atra sa limba de minoria, de manera tìpica sutzedit chi a sa limba de majoria assotziaus tratus comenti positivus, comenti su progressu, sa richesa, su prestìgiu. A sa limba de minoria, invetzas, assotziaus tratus negativus comenti sa poberesa, su torrai agoa in su tempus, su stigma. E insaras, comenti at nau Hinton, po fai torrai una limba in salludi e tocat Prima de totu a cambiai is ategiamentus a bia cussa limba atotu. Tocat chi is ategiamentus a bia cussa limba diventint positivus. Nosu scideus ca is polìticas de sa limba meda 'ortas cricant de cambiai custu ategiamentu linguìsticus. Kloss S'at chistionau de corpus planning e status planning, ca funt tipus de interventus ca funt famosus meda, no? Corpus planning, a cricai de cambiai is formas e is istruturas de una limba, status planning, a cricai de cambiai is impreus, is cuntestus de impreu. de una limba. Ma meda 'ortas, in realtadi, si faint fintzas interventus de prestige planning, pianificatzioni de su prestìgiu, est a nai pròpiu a cricai de cambiai sa percetzioni chi sa comunidadi tenit de una limba e de is fueddadoris. Nau custu, bideus ita s'est fatu de in contu de pianificatzioni de su prestìgiu in Sardigna. Si 'ideus beni, dd'eus giai nau ca ddui funt si funt stètias fatas leis in defensa de su sardu e de atras limbas de minoria, Chi andaus a biri is artìculus de custas leis funt pruscatotu interventus de status planning, est a nai cricaus de ponni su sadru in cuntestus nous de impreu, su sadru me is documentus istitutzionalis, me is ufitzius pùblicus, in sa toponomàstica, in sa ràdiu, in sa televisioni comenti eus apena ascutau, in sa scolla. Ma castiendi beni, in realtadi, custus interventus funt in su matessi tempus fintzas de prestige planning. Fadeus un'esèmpiu, su sadru me is documentus istitutzionalis. It'est sa s'arrasoni? Est a fai bì chi in sadru si podit chistionai e fintzamenta scriri de cali si siat argumentu. Fintzas su sadru in sa scola Su sadru in sa scola tenit una funtzioni de prestìgiu ca poita si cherit ammostai ca su sadru podit intrai in logu formalis, no est sceti sa limba de sa domu o de su tzilleri ma intrat fintzas in custus logus formalis. E dd'eus a nai a coa puru, sa limba de minoria in sa scola Po ammanniai diaberus sa cumpetentza de is dischentis tocat chi ddui siat meda, cun una presentza sistemàtica, comente est stètiu nau. Però fintzas una presentza prus pagu sistemàtica, prus pagu frecuenti, azudat a totu a su prestìgiu de sa limba. Candu chistionaus de pianificatzioni de su prestìgiu in Sardigna depeus fai riferimentu fintzas a is pianus pluriennalis chi funt stètius aprovaus de sa Regioni, ndi tzitu inoghe duus, su de su duemillaeundixi e su de su duemillaebinti, ca poita a su mancu in su paperi ddu est custa atentzioni manna po custas chistionis de su prestìgiu de sa limba e de sa percetzioni de sa limba. Bideis in sa slide custu passazu chi deu apu torrau a scriri innoga. Su duemillaeundixi est stètiu scritu Il concetto di cultura sarda interpretato in senso tradizionalista e passatista Si porta dietro l'eredità negativa e negazionista dei sardi con il carico di stereotipi, pregiudizi e luoghi comuni, la cui affermazione è stata determinante nell'indebolimento dell'autostima collettiva e nel rifiuto della lingua locale. Est a nai ca funt scriendi a manera esplicita ca is stereotipus, custu ategiamentu negativus funt fondamentalis in su de lassai a unu cherru, lassai a una banda sa limba locali. Nant in su matessi documentu si è caduti spesso nella trappola di relegare la lingua sarda a codice veicolare esclusivo della cultura materiale, tradizionale, rurale e passatista. Sigheit ca su sadru chistionit, in sadru si chistionit de argumentos acapiaus fintzas a s'atualidadi, a sa contemporaneidadi. E custus e custu si podit biri fintzas in contu de cuntestus prus spetzìficus, po esèmpiu chi chistionaus de su sadru comenti limba veicolari in sa scola, comenti limba de imparonzu, comenti praghit a nai a a Simone, limba de imparonzu in sa scola. Poita si incoràgiat custu sadru comenti limba de imparonzu? Poita in custa manera si podit zai a su sadru un respiro più ampio, Est a nai si podit chistionai de cali si siat argumentu, fintzas de cosas acapiadas a s'atualidadi. Fintzas po is mass media est sa matessi cosa, si incoràgiant trasmissionis de arràdiu, de televisioni chi chistionint de cosas acapiadas a sa dì, a sa sotziedadi de oi. E comenti bideis custu, ddu est unu riferimentu esplìcitu, est fatu po afotiai su prestìgiu de sa limba. Tzitu fintzas sa sa toponomàstica, poita inoghe ddu est una cosa curiosa, Ca ddu est una spètzia de cuntrastu aintru de su chi nant is artìculus de is leis e su chi nant custus pianus pluriennalis. Ca poita me is artìculus de is leis ddu est scritu craramenti chi su nòmini in sadru, in sa segnalètica, in is cartellus, in is cartellus cun is nòminis de is logus, Su nòmini in sadru depit srebì a fai arregodai sa memòria stòrica de sa localidadi, su nòmini antigu de cussus logus. Invetzas, in is me is pianus pluriennalis ddu est scritu su travessu zai zai, est a nai ddu est scritu ca su nòmini in sadru non serve solo a richiamare la valenza storica o a rinforzare la memoria della località, Srebit invetzas, inoghe puru su riferimentu esplìcitu, per il recupero del prestigio, e su prestìgiu, su foeddu crai, e evitai s'usu folclorìsticu approssimativo della segnaletica cun su nòmini in sadru. E insaras in custu pianu pluriennalis ddu est Chentza duda manua, custu atentu mannu a sa chistioni, a su mancu in teoria, a sa chistioni de sa percetzioni de su prestìgiu. E insaras nosu si depeus domandai, ma s'ategiamentu linguìsticu a bia su sadru e fueddadoris de sadru oindì cument'est? Cument'est su prestìgiu de su sadru oindì? Cai funt is percetzionis, is stereòtipus, is valoris chi is comunidadis assòtziant a su sadru? Scideus chi a sa fini de su sèculu passau ddui fiat unu sentidu de bragunza spainau meda, si narat ca fiat una bragunza scideus a chistionai a si su sadru, ddu fuant custus stereòtipus negativus assotziaus a is fueddadoris de sadru, assotziaus a poberesa, ignorantza e pagu cultura. Depeus nai ca bintisinc'annus prus a tradu in custu primu cuartu de custu sèculu nou, is cosas funt cambiadas unu pagu, a su mancu unu pagu, ddui funt stètius cambiamentus po su chi pertocat is ategiamentus linguìsticus. Immoi, e custu no ddu nanu comenti fatu impressionìsticu, ddu nanu poita dd'ant fatu bì is cricas scientìficas chi funt stètias fatas in custu bintisinc'annus. Immoi ddu est unu orgòlliu a nai chi si cannoscit e si scit chistionai su sadru. Infatis immoi is cricas de chi chi cherint mesurai sa cumpetenza linguìstica fata cun is autodichiaratzionis non funt prus tropu afidàbilis, Poita ca sa zenti narat, tendit a nai chi scit chistionai su sadru prus de cantu no ddu chistionat o no ddu scit chistionai diaberus. Ddu est su sadru cun custu valori de identidadi forti meda e custu est stètiu biu in totu is cricas scientìficas chi funt stètias fatas in contu de custas chistionis. Is fueddadoris de sadru funt assotziaus prus pagu a tratus negativus comenti sa pagu cultura, custu puru est stètiu biu in prus de una crica. E poi s'est biu ca sa zenti immoi cumintzat a nai ca su sadru e fueddadoris de sadru, deu apu scritu inoghe, ddi deghint a sa scolla, est a nai si cunfaint a sa scolla, istant beni, istat beni chi ddu chi ddu chi ddui funtis in sa scolla. Ddui funt una pariga de perou, is cosas insaras funt amellioradas, podeus nai, però ddui funt una pariga de perou. Su primu però est ca ddu est una distantza aintru de is percetzionis de sadru comenti limba cun valori de identidadi mannu e sa percetzioni de su sadru comenti limba de utilesa in su mundu de oi. Custu sotziulinguista scotzesu chi ddi nant Joseph at nau chi is limbas tenint un mojo, est a nai unu poderi chi dònnia limba tenit de fai o de fai pentzai a calincuna cosa. Su sadru tenit un identity mojo e un heritage mojo mannu meda, est a nai tenit custu valori de identidadi mannu e si fait pentzai a sa cultura de s'antigòriu, de su passau, seu nendi a livellu de percetzionis spainadas in sa comunidadi. Però su sadru invetzas tenit un modernity mojo e un getting on mojo piticu, est a nai est acapiau tropu pagu a sa modernidadi e. srebit pagu, est percepiu comenti pagu utili po getting on, po tirai a innantis in sa sotziedadi. Est craru ca custu no funt sceti is dispositzionis mentalis de is partetzipantis de is cricas scientìficas, ma funt cunsiderus chi issus basant a pitzu de su status quo sotziulinguìsticu, a pitzu de sa realtadi sotziulinguìstica de de sa sotziedadi de oi. Su segundu però est ca ddu est una distantza a intru de is ategiamentus generalis e cussu e cussus chi pertocant atividadis prus spetzìficas. Is ategiamentus linguìsticus andant studiaus a livellus diferentis de spetzificidadi. Ita cherit nai? Cherit nai chi immoi chi domandaus in custas cricas Ti praghit su sadru? Est bellu a chistionai su sadru? Est importanti chi si sciit su sadru? Totus t'ant a nai chi ei. E infatis a custu tipu de preguntas, in totu is cricas scientìficas, prus de su noranta po chentu de is partetzipantis nant sempri ca ei, ca funt de acordiu cun custu tipu de dichiaratzionis. Candu però si tratat de impreai su sadru in cuntestus prus spetzìficus, Bessint a pillu is problemas e is percentualis de acòrdiu funt prus bassas meda. E in cancu minuteddu finali cherzo fai un focus minoreddu a pitzu de s'impreu de su sardu in sa scola, bistu ca nd'eus chistionau pagora puru. Su sardu in sa scola, comenti fiu nendi, immoi est est valutau cumenti una cosa chi ddui depit essi, una cosa positiva. Ddui depit essi su sardu in sa scola? Ti nant ca ei, pertzentualis de acòrdiu artas meda. Bideis custu stùdius fatus a annus de distantza, sèmpiri a inghìriu de s'otanta po chentu de is informadoris nant ca funt de acòrdiu. Candu però domandas Est giustu a tenni su sadru, iat essi giustu a tenni su sadru comenti limba de imparonzu, comenti limba veicolari acanta 'e s'italianu, ndi bessint a pillu is problemas po is diritus de de totus de ponni fatu a is letzionis e insaras custas pertzentualis de acòrdiu s'abbassant meda. Bideis in su cursu de is annus funt unu pagu atziendi, Però funt ancora, deu nanu, non tropu incoragiantis. E insaras, comenti at nau Lupinu giai in su duemillaeseti, su sardu ddui depit essi in sa scola, ma depit tenni una positzioni ancillare, no, depit essi postu unu paghitzeddu a unu cherru. E nanu un'atra cosa puru, dd'apu giai atzinnada a su cumintzu de sa presentada, chi su sardu in sa scola si ndi fait pagu comenti a immoi, custu srebit pagu po sa cumpetentza de is dischentis, ma srebit a totu po su prestìgiu de sa limba, ca poita, po esèmpiu, Gargiulo iat bistu ca su setantacincu po chentu de is istudiantis chi iant fatu atividadis de sadru in sa scola, ant nau ca custas atividadis ddis funt pràchias. In d'una crica chi iu fatu deu, is istudiantis depiant ascurtai zenti chistionendi, lezendi unu testu in sadru e in italianu, e is istudiantis depiant valutai custas personas chi intendiant. Is istudiantis chi ant tentu esperièntzias de atividadis in sa scola de sadru ant valutau is fueddadoris de sadru a manera prus positiva de is istudiantis chi no iant tentu custas esperièntzias de atividadis de sadru in sa scola, cun d'una diferentza statisticamenti significativa, est a nai una diferentza manna meda. E insaras custu si fait a biri comenti Zai sa presentza de una limba de minoria in sa scola a su mancu srebit po su prestìgiu. Depu acabai nendi ca ddu est una un'atra distantza, sa distantza prus importanti, cussa intru de ategiamentus e cumportamentus, ca poita su sadru ancora est arrischiendi de si chi morri. S'impreu fitianu de su sadru no est crescendi, sa trasmissioni a intru de generatzionis no est crescendi. It'est sucediu? E nd'est arrutu. Tenei passièntzia. Ehi, ndi ses arrutu, Pier Giorgio? M'intendis? M'intendis? Prova a torrai a collegai. Ah, sa currenti. Eh, dai. Si nd'est andada sa currenti. No, anche issu. Eh. Ah? Si ddu passaus de innoi. E duncas biu is problemas chi teneus po fai apretziai s'importu, s'importàntzia de sa de sa lìngua sarda a nosu sardus etotu. Eus fueddau bortas medas oi de su stigma chi teneus de de fueddai in sardu E a parri miu est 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 una cosa chi chi teneus diaderus. Deu pensu dogna 'orta chi andu in banca o a s'ufitziu postali e non mi benit a fueddai in sardu cun su cun su s'operadori, poi e mi mi ddu domandu poita non mi benit a fueddai, funt prus sardus de mei, est dificili a agatai unu strangiu, mancai mi podit capitai unu apitzus de dexi, però no fueddaus in sardu giai giai mancu candu andaus a comporai sa fruta, sa bidrura, mancai po sa fruta e sa bidrura candu andaus anca is cummerciantis de de is bixinaus, fortzis calincuna 'orta si s'acontessit a fueddai in sardu, Però diaderus me is ambientis formalis est sempri prus dificili chi si bengat sa, deu ddu nau s'istintu, poita ca istintu de de fueddai de fueddai in sardu e custu creu chi siat arrastu de su stigma chi si portaus a coddu. Torrau? No, io. Ah. In Campusantu. In Campusantu. Fortzis poita ca est lingua, fortzis poita ca in Campusantu seus prus, s'intendeus prus acanta e seus cumpartzendi su dolori e fortzis est prus abasciaus sa su livellu de de defensa, no? E seus totus a sa a sa matessi, torrau Pier Giorgio. Eia. Torrau. Torra a cumpartziri su M'intendu torra? schermu. Ah? M'intendu torra immoi? Eia, t'intendi torra. Scusai, eh. E non c'è problema. Scusaimi. E insaras. Immoi si torrat a biri su schermu, su, is Eia. slide. A postu. Immoi no Aspetta ca no t'intendeus però. No, torrau a arrui. No, c'è però. Eh, però è fermo. Cungellau. Sa distàntzia, sa prus importanti, a intru de ategiamentus e cumportamentu e cumportamentus. S'impreu fitianu de su sadru no est crescendi, sa trasmissioni a intru de generatzionis no est crescendi e insaras su sadru est ancora arrischiendi 'e si chi morri. Fiu nendi ca is polìticas linguìsticas de atu o de bassu chi siat, podint fai a manera chi su sadru ddui siat de prus in sa sotziedadi de oi, fintzas in sa scola. Si podint fai, deu naru, polìticas prus corazosas. Apu nau ca no ddu seu nendi comenti unu disizu chi tenzu generali, ma sempri basendi·mì apitzus de is cricas. Ca poita ant fatu a biri ca su terrinu imoi est prontu pro custas polìticas prus corazosas. Is ategiamentus linguìsticus chi si funt fatus prus positivus faint a manera chi is comunidadis est prus difìtzili chi arrefudint is isfortzus fatus po inseriri su sadru in sa sotziedadi. Is ategiamentus linguìsticus prus positivus faint a manera chi est possìbili a fai calincuna cosa de prus. Però tocat a incidi a intru de cussus fatoris chi istant in mesu a intru de ategiamentus e cumportamentus. Tzertu, ddui funt is fatoris linguìsticus, iat a tocai a amanniai sa cumpetentza de su sadru, a fai a manera chi su sadru benzat chistionau de prus, ma ddui funt fintzas fatoris extralinguìsticus. Is sotziolinguistas nant su tempus, is arresursas e is prèmius. E deu mi cuncentru pròpriu Cust'urtimu fueddu, is prèmius, in inglesu ddi nant rewards, po in chi chistionat, imparat e usat sa limba de minoria. Custu prèmius chi podint essi sotzialis, econòmicus o fintzas scolàsticus po is prus zòvanus. Su prèmiu depit zai a su sadru su chi is cricas s'ant fatu biri chi ancora mancat a su sadru, cussu chi Katz narat valori utilitàriu E cussu chi Gardner e Lambert narant importu strumentali de sa limba. Ddu est su valori identitàriu, mancat ancora su valori utilitàriu. Siu ca fendi aici ddu est s'arrischiu chi su sadru diventit ancora de prus una limba litùrgica, comenti narat Simone, però tocat a zai fintzas a custu tipu de de importantza a su sadru, poita chi no s'arrischiu it'est ca chentza de cussu s'ategiamentu positivu a bia su sadru abarrat scetis a livellu de azudu passivu o negligentza benigna, est a nai ca is comunidadis, is personas, nant Eja, su sadru est bellu, est sa limba de s'identidadi, ma tenzu cosas prus importantis de fai e de pentzai. E cun custu speru ca immoi m'eis intendiu e deu si torru gràtzias. Gràtzias a tui Pier Giorgio, de importu meda, importanti meda, imui Simone s'at contagiau a totus, est importanti meda su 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 chi at nau tui puru Pier Giorgio. Deu apu biu intrai a su sindigu de Biddexidru e eus fueddau mali de sa politica custu mengianu, là No, poita ca eus cumbidau sindigus e de de totu is biddas lacanantis, fintzas fintzas de is comunus de sa citadi metropolitana de Casteddu e no s'ant cunsiderau giai giai nisciunus. Deu apu nau, bah, stranu chi Federico si dd'apu mandau ariseru sa sa missada, podit essi chi bengiat. Acollu presenti. Gràtzias a su sìndigu e 'ollu torrai gràtzias fintzas a sa sa senadora Antonella Zedda chi apu biu chi est intrada immoi pagora, no est giai giai tres cuartus de ora chi est intrada, issa depit fai s'interventu po acabai po si contai cumenti seus postus cun sa cun sa lei po arricci sa Carta po is lìnguas minoritàrias o minorizadas, cumenti narat professor Pisano, sa Carta europea. Federico, ci vuoi fare un biu sa su switch code, imui seu chistionendi a su sìndigu e dd'apu chistionau in italianu. 'Ois fai unu saludu a totus, cumenti 'ois, in sardu o in italianu? Circu de ddu fai in sardu, Andat beni meda. cussu cussu chi nci arrennèsciu. Aspetta ca Intantu benbenius e s'arringratziu a totus po essi innoi in Biddexidru. Ringratziu s'Academia de su Sardu e a Giovanni ca at organizau custu bellu eventu oi in Biddexidru e rapresentat unu momentu importanti poita apu biu ca nci funt illustris relatoris chi ant contau, ognunu po sa parti sua, cali depit essi su mètodu po preservai e po divulgai e po tenni is strumentus necessàrius po fai in modu che sa lìngua sarda potzat essi intantu tramandada, sa cosa prus importanti, ma soprattutto utilizada fintzas me is istitutzionis. Naraus per esempiu su comunu stessu depit essi in gradu de podi fornì servìtzius e chistionai in sardu a genti, citadinus chi benint in comunu po domandai is servìtzius chi su comunu erogat. Quindi deu apretzu meda su sfortzu chi est fadendusì po circai de sensibilizai sa politica, soprattutto, e sa comunidadi su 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 sa necessidadi de tenni istrumentus adeguaus a su tempus puru, poita oi seus chistionendi de intelligenza artificiali, ma depeus essi in gradu de sfrutai custu strumentu puru po divulgai e tramandai e proteggi sa lingua sarda, de cui de chi poita nosu depeus essi comunque orgogliosus de tenni una lingua sarda, cumenti ddu faint atrus populus in su Mediterraneu, mi benit in menti sa Corsica, cussus puru funt meda, tenint meda sa propria identidadi, sa propria limba, sa propria autonomia, poita attorno a sa lingua nc'est puru unu discorsu prus ampiu de autonomia che depit essi giustamenti rafforzadu, ndi chistionaiaus ariseu a Oliena, quindi insoma nc'est bellu traballu de fai e custus momentus tocant suportaus, così eus fatu nosu sa parti piccola de su Comunu de Biddexidru sponsorizzendu e patrocinendu custa iniziativa. Giuanni ddu scit che su Comunu in s'àmbitu de sa pròpia fortza, de sa pròpia possibilidadi, circat de creai initziativas po divulgai su sardu, po ddu promovi. Chi mi narais chi seus fadendi abbastantza, si nau ca no, tocat a fai de prus, tocat a fai de prus e quindi in custus momentus e sa sinergia chi si podit creai cun nosu podit essi meda prus forti in modu tali da individuai cali possono, cali podint essi sa initziativas po andai ainnantis in custu percorsu che biu che est abbastanza beni traciau. Si ringratziu meda. Gràtzias. E deu 'ollu torrai gràtzias duas bortas a su sìndigu poita ca su comunu s'at finantziau fintzas su libureddu apitzus de sa festa de Santu 'Isinni chi at a bessì su mesi chi intrat, incapas sa presentada mi parit chi dd'apant giai fissada su bintinoi de su mesi 'e giobas e duncas s'at agiudau fintzas su comunu po fai custu custu libureddu chi serbit, est pensau po is pipius, ma cumenti faint is predis a missa, faint sa missa po is pipius po chi ddu intendant babbus e mammas, e duncas circaus de arribbai a babbus e mammas. Deu imui mi citu poita ca depeus donai su fueddu a sa professora Lucia Molinu, professora de s'Universidadi de Toulouse Le Mirail, issa est de Buddusò, m'arregodu beni professora. Eia, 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 Buddusò, eia. Professora de Linguìstica Romanza in s'Universidadi de Toulouse e paris cun issa depit fueddai fintzas su professori Frank Floricic, Issu est linguista, linguista, professori de linguìstica italiana in s'Universidadi Sorbonne Nouvelle Paris Trois. Si lassu su fueddu. Ma allora, uh, partager, uh, voilà. Uh, sì, si condivide lo schermo? Oui, eh, sì. Ah, Benissimo. Allora, eh, scusate, io penso di eh, fare un po' di pasticcio perché parlo in italiano, quindi tutto quello che è stato detto sino adesso mi perdonerete, vero? Perché là no, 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 non me la sentivo di, di, di fare un discorso in sardo. Comunque lo divideremo quindi il, mm, l'intervento, che sono degli appunti appunto sulla sintassi del sardo con uh, Frank, che è qua accanto a me. E eh, allora, qua avete la struttura della comunicazione, quindi parleremo un po' della, del, dei, dei dati, degli studi un po' precedenti e poi dei, dei eh, principali, di, insomma, alcuni spunti eh, sulla sintassi del sardo. Non so se riusciremo a esaminare tutto, ma insomma, almeno nell'intenzione cercheremo di farlo. Mm? Quindi all'inizio, Giusto qualche parola sugli studi, adesso non voglio entrare nei dettagli, ma giusto per dire che è vero che tradizionalmente sono gli studi di fonetica, fonologia, morfologia del sardo, la sintassi è stata un po' dimenticata e resta uno studio fondamentale, quello del 93 di Jones, eh, dal quale insomma ci siamo ispirati, e poi insomma molto belle, molto interessanti sono delle sintesi fatte da Mensching 2017, Mensching e Remberger 2016. Ci sono anche sulla sintassi de, delle, delle osservazioni molto interessanti di eh, Blasco Ferrer e poi appunto degli studi un po' più eh, dettagliati dunque di Floricic che avrete il piacere di ascoltare tra qualche minuto. Uh, allora, sui dati, dati che sono apparsi anche sull'articolo che poi utilizzeremo là, uh, quindi abbiamo cercato di utilizzare di, dati dalle varie aree dialettali, ma come è stato detto prima, so, quindi scuserete se i dati, c'è un leggero squilibrio tra i dati, tra il nord, tra l'area settentrionale e l'area meridionale, perché insomma c'è una facilità per noi di fare inchieste e di verificare eh, insomma, certe, eh, certe ipotesi eh, piuttosto insomma, al, al nord che al sud. In ogni modo comunque i dati che appaiono sono, alcuni sono trascritti in, un, in una grafia più o meno normativa, senza insomma, essere legati a una, a una norma piuttosto che a un'altra. Poi alcuni sono dati che sono stati presi da altri autori e quindi abbiamo, siamo rimasti fedeli alla, trans alla trascrizione che era stata fatta. Alcuni, come vedete in B, Achinese, Cicheni, Capidanese, sono in trascrizione fonetica e poi, insomma, alle volte abbiamo cercato anche, se c'erano delle, delle zone particolari, di dare appunto il nome della varietà del dialetto in particolare. Voilà. Allora, uh, la prima cosa appunto di cui vogliamo parlare sono gli ordini dei costituenti che in sardo sono verbo, soggetto, verbo e oggetto, l'ordine canonico, insomma, si trova in italo-romanzo, eh? Taresa ha comporadu su pane, eh? ma vedremo più tardi che eh, certi fenomeni di focalizzazione, topicalizzazione e, e soprattutto quella che è una caratteristica del sardo, il fronting, porta a modificare quest'ordine canonico eh, eh, della frase dichiarativa, neutra, eccetera, eccetera. A questo si aggiunge che il sardo, ma questo si sa, è una lingua pro-drop come l'italiano, nel senso che contrariamente al francese, dove la presenza del eh, pronome è obbligatoria, eh, in sardo, come insomma in italiano e in altre lingue, la morfologia si incarica di dare la, la, la persona, il, il numero insomma, il, il, de, della persona e quindi ido su cane, non c'è nessun bisogno di ceo ido su cane, e il, il pronome appare essenzialmente eh, quando, riservato a dei, a dei, contesti di contrasto. No so istadu jeo, ses istadu tue, e quindi eh, c'è la presenza dei vari pronomi. Allora, se facciamo lo zoom adesso sui vari, sulle varie parti del sintagma nominale, in qualche parola sui determinanti, eh, su, sos eh, eh, nel nord, su e is nel sud, eh, eh, già la caratteristica che non è solo del sardo, ma che il sardo condivide per esempio con alcune varietà catalani delle Baleari, con alcune varietà, varietà dell'occitano, in particolare con, con, il guascone, è il fatto che i determinanti, gli articoli eh, definiti derivino da ipse, perlomeno sì, vengano da ipse e non abbiano preso i continuatori di ille. Eh, in genere quindi precedono eh, il nome, eh, tranne il possessivo, come vedete là sul libro meu, che in genere, che, che non che, in genere, che segue il nome, è sempre accompagnato dal determinante, tranne quando si riferisce a nomi di parentela, a sorre mia, dove le, eh, quindi il determinante non appare con il possessivo. Il sardo inoltre non ha una costruzione partitiva per i nomi di massa, o i plurali, a differenza dell'italiano o del francese, quindi so bufende inu, rispetto all'italiano dove si può alternare sto bevendo del vino, sto bevendo vino, e invece il francese che obbligatoriamente vuole il famoso articolo partitivo, je bois du vin. Uh, allora, una cosa particolare che eh, innanzitutto è consona anche la mia formazione, io non, sono, non faccio sintassi, faccio essenzialmente fonologia e morfologia, ma quindi questa è una caratteristica che mi interessa, eh, dove eh, allora, la lingua è fatta di moduli, la sintassi, la morfologia, la fonologia, ma questi moduli insomma interagiscono tra di loro e là ah, c'è un, un, quindi un, come dire, un fenomeno in cui sintassi e fonologia interagiscono per dare delle soluzioni originali eh, che si inseriscono in una tipologia delle lingue romanze sull'accordo del plurale e che insomma creano un po' di disordine in questa tipologia perché il sardo, la varietà campidanesi, non si inseriscono perfettamente in, nelle, du, insomma, nelle caselle che sono state prestabilite per questa tipologia. Quindi eh, quando si parla di sistemi di plurale eh, si usa parlare quindi di sistemi sigmatici, sono le lingue soprattutto della, Roman- della Romagna occidentale e del sardo che utilizzano per formare il plurale il morfema S e i, ehm, i sistemi non sigmatici eh, come l'italiano che nel passaggio eh, eh, singolare plurale eh, utilizza un'alternanza vocalica. Mm? Uh, I sistemi sono detti anche distribuiti se la, la marca di plurale all'interno del sintagma nominale interessa il determinante, l'aggettivo, il nome, insomma l'insieme degli elementi che formano il sintagma nominale. È il caso, per esempio, là sos poberos piseddos, sos piseddos poberos. Eh, segnaliamo che poberos fa parte dei rari aggettivi che possono essere anche prenominali, perché in genere in, in sardo eh, l'aggettivo è post-nominale. Mm? E, eh, eh, per esempio l'italiano è un classico eh, esempio di sistema non sigmatico distribuito, i poveri ragazzi e i ragazzi poveri. Mm? Accanto quindi, eh, a queste eh, strutture abbiamo anche eh, dei sistemi eh, sigmatici, mi, mi, occupo dei sigmatici, che non sigmatici non mi interessano questo per il momento, sistemi sigmatici non distribuiti. Se, eh, eh, cosa significa? Che eh, il morfema di plurale eh, ehm, è presente solo in alcuni elementi del sintagma nominale. Il portoghese bra brasiliano, os primeiros livros della biblioteca, eh, il, il, morfema di plurale è presente solo sul determinante e in, fa in modo facoltativo sull'aggettivo, ehm, ma mai sul nome. E eh, lo stesso accade in alcune varietà del guascone, eh, come Alessa, Gar, eh, eh, dove eh, le, le, la mucca bianca, la baco blanco, eh, al plurale, voi avete la marca di plurale, la svaco blanco, solo sul determinante e non sul resto del sintagma. Eh, cosa succede eh, in sardo? Allora, eh, nella maggior parte del sardo le cose sono, abbiamo come a Budusò, insomma, un sistema sigmatico distribuito se volete, eh, anche il, se, globalmente il sistema è sigmatico distribuito. Quello che però abbiamo notato, c'è Simone in sala con Simone, ma che era già è stato notato anche da Blasco Ferrer e da Bolognesi, ci sono delle varietà campidanesi in cui eh, a parità di contesto fonologico, riprendo, qua è più, è più eh, quindi S seguita da occlusiva sorda, hm? osserviamo un'alternanza tra la presenza della costrittiva is picioccus, hm? eh, assimilazione alla, della, della, stessa alla consonante eh, piccioccu poburus, oppure alternanza, nel senso is poburus, dove poburus può essere o, o meno caratterizzato dalla presenza della costrittiva, eh, eh, e quindi abbiamo questo tipo di variazione. Ora, questa variazione non è puramente fonologica, è una variazione che è legata a, a delle categorie sintattiche che vedono determinante l'aggettivo che si oppone al nome. Dunque, eh, abbiamo una regola morfofonologica eh, di, su basi sintattiche eh, eh su un sistema appunto che varia mh, mm, eh, eh, veramente su, su, un condizionamento sintattico e che ehm, eh, in effetti è una regola di conservazione eh, di questa S in determinati contesti eh, eh, sintattici. Un'altra uh, cosa, insomma, un altro fenomeno molto particolare tipicamente del sardo sono le costruzioni perifrastiche, a tal punto che eh, Edoardo Blasco Ferrer diceva che in sardo le costruzioni perifrastiche, contrariamente al resto delle lingue romanze, sono le costruzioni par défaut. Mm? So, abbiamo visto all'inizio so buffende inu, eh? bevo vino, in altre lingue noi abbiamo la, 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 la mm, questa, anche al presente una costruzione quindi durativa perifrastica, però quello che insomma più particolare eh, rispetto al sardo, condiviso ancora qua con certi dialetti eh, ulala, eh, del, sì, eh, de, eh, eh, dell'Italia meridionale e con il rumeno, per esempio il futuro perifrastico. E accanto quindi al futuro pansardo, che è costituito da, da avere più a più infinito, a cantare, canta benissimo, e o già papà, questa frase di, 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 di Simone, eh, si, ehm, Si aggiunge in area settentrionale una costruzione un po' più limitata col verbo dovere più infinito, eh, costruzione quindi eh, ted'essiri straccu, probabilmente sarà stanco, limitata al verbo essere, al verbo avere, quindi con forti restrizioni morfolessicali e con modificazioni sostanziali del eh, verbo ausiliare che rispetto quindi alla forma eh, normale, quindi del, del, del verbo eh, donc, eh, lessicale, eh, te, quindi ted'essiri straccu sarà stanco, deve essere straccu, deve essere stanco, ha un accorciamento del corpo fonico, eh, a volte un uh, rafforzamento della, cons della consonante iniziale e crea delle costruzioni, e questo si trova anche al condizionale, delle costruzioni che sono chiamate monoclausali, senza dire sono una costruzione estremamente coesa e in cui quindi tutta la discussione attuale dei linguisti consiste a dire, a, a, si, cioè, eh, attualmente il, il grande problema è capire se queste costruzioni sono ancora realmente perifrastiche oppure sono ormai delle costruzioni sintetiche eh, in cui la, l, i morfemi di persona, di numero, eccetera, eccetera, sono oh, prefissati al, all'infinito. Uh, io qua uh, mi fermo perché penso di aver ampiamente eh, eh, utilizzato il tempo che mi, che, che mi, ero imposta e do la parola a Frank. Infinito, lo lasciamo stare. Okay. Quindi, eh, dal punto di vista della sintassi, quindi accusativo preposizionale è una delle caratteristiche più interessanti del, del, del sardo, però non solo, ma anche di molte varietà romanze e non romanze. Eh, ad esempio, quando l'oggetto eh, del verbo è eh, altamente individuato, viene preceduto dalla preposizione a, quindi apo 'idu a issa, a Maria, a frade meu, a Parigi, eh, eccetera. E, eh, insomma, ok. E eh, quindi quando il, la frase, cioè il verbo è, è all'indicativo, abbiamo la proclisi, lu 'idu, lu 'ido, eh, abbiamo la proclisi anche con l'infinito, lu, lu 'idere, eh, però l'enclisi con il gerundio eh, bidendulu e eh, con l'imperativo abbaidalu. Eh, e però quando abbiamo una combinazione di, di, di due clitici, l'ordine è eh, dativo accusativo, quindi milu, tilu in logudorese e, e middu, tiddu in campidanese. Eh, però quando eh, abbiamo due clitici di terza persona, eh, li, lis, eccetera, eh, si producono dei fenomeni di aggiustamento fono, eh, fonologico, fonologico per cui ad esempio a, a Gavoi abbiamo liu anziché lilu, ed è un fenomeno legato di tipo dissimilativo. Mm-hmm. E eh, la, la, dissimilazione in altri casi si manifesta con la, eh, con la sostituzione di, di, un clitico eh, da un altro, ad esempio il locativo bi in logudorese o il riflessivo si in campidanese, quindi eh, bi lu dat, eh, glielo dà, e quindi in campidanese, eh, campidanese si ddu narat, glielo dice. E eh, quindi adesso la negazione eh, in sardo, come in molte altre varietà romanze, è preverbale, quindi no benidi, ehm, e si produce un fenomeno eh, definito come concordanza negativa, cioè eh, se il verbo è seguito da eh, un, un indefinito negativo, tipo nudda, eh, le due negazioni non eh, si annullano ma si accordano, quindi no, no 'idu nudda, eh, no apo 'idu a nesciunu, eh, eccetera. Però eh, quando la negazione compare come elemento, elemento autonomo, eh, la, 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 negazione non è la stessa, è una forma bisillabica tipo nono, it 31A, eh, 31B a benisi emmo o nono, ma nadu chi nono in, in C e quindi in questo caso sarebbe, sarebbe escluso utilizzare no, eh, quindi a benisi emmo o no non sarebbe possibile. Um, l'interrogativa uh, è un fenomeno molto interessante uh, perché uh, viene espressa in, in, in sardo tramite la, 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 l'elemento, la particella a, nel caso delle yes no questions, a mi bolzeis agiuare ehm, in, 30, in, 30, in 32a, 32b, a ne a nos cumbidas, a nos cumbidas e in C fruta a ndi cheres e vedete che ogni, in tutti questi casi l'elemento iniziale è, sta a parte e la, la A, la particella A precede gli, gli elementi nucleari della, della proposizione. L'altra strategia è, la, è il fronting di cui parlerò più avanti e uh, eh, per quanto riguarda gli, eh, l'interrogazione nucleare, avete qualche esempio eh, di eh, frasi negative, quindi ite cheres, ite cheres faghere, eh, in 33a, eh, B inue istas, dove C chie b'at, D proite b'andas, e E comente as drommidu. Un altro fenomeno molto interessante è la, topi è la topicalizzazione eh, o tematizzazione, eh, cioè il fenomeno, per, eh, il costrutto per cui un elemento iniziale viene ripreso tramite il, un clitico coreferenziale su, su ane l'apo comporadu, il pano, ehm, a però ehm, questo è un caso di tematizzazione e come esempi di, di focalizzazione invece a tie bido eh, e eh, di, come esempio di focalizzazione contrastiva invece eh, che oppone due elementi, eh, mi l'at nadu isse eh, in 36. Il, il fronting è un fenomeno molto, molto interessante che, che lega il, il, il sardo al siciliano e ad altre varietà. Um, su ane apo comporadu in 37, um, 38 cuntentu, cuntentu est. E, ehm, e le varietà sarde mostrano un, un, un uso esteso del, di questo fenomeno, quindi il fronting eh, eh, nelle interrogative, come mostrano gli esempi in 39, quindi torradu est, famidu ses, cumpresu m'as, dromire cheres, dromire cheres eh, in, e cumprendende ses, inoghe istas, eh, H, sa, sa, sa birra bona, bona est, eh, in domo fit, eccetera. In eh, 40, eh, gli, esempi, gli esempi 40 sono interessanti perché mostrano che questo fenomeno, cioè il fronting, è incompatibile con, eh, con la, la, particella A, e quindi a torradu est non è possibile, a famidu ses, a inoghe istas, stessa cosa, e eh, il fronting è anche è ugualmente escluso con la negazione, quindi famidu, famidu no, no ses, non è possibile, no, no, non è possibile, quindi eh, bisogna dire no ses famidu, no, no ses famidu, Inoghe no istas, la stessa cosa è escluso, eh, invece si, sia, eh, diciamo, no istas inoghe, eccetera. Um, il fronting è, è, ugualmente escluso con il futuro per, eh, perifrastico e quindi è escluso, sono esclusi eh, a lu faghere as eh, o lu faghere, lu faghere tias. Um, e quindi per concludere, eh, questo, tableau, eh, questo tableau è evidentemente eh, parziale e completo e il campo della, della morfosintassi mostra una relativa unità dietro una varietà diatopica che ancora riserva sorprese e spunti di ricerca da investigare e, eh, ed è chiaro che le caratteristiche sintattiche sono associate a eh, effetti interpretativi, nel senso che la sintassi non è mai separata dal, dal, dal significato, insomma. Eh, quindi effetti sem eh, semantici, pragmatici particolari, si pensi eh, in particolare al valore ironico di alcuni casi di focus fronting, tanto da farne uno dei tratti più tipici della sintassi eh, del sardo. Grazie. Voilà. Gràtzias a is professoris Floricic e Molinu. E Custa puru u'antra u'antra arrelata prena prena de de crosidadis apitzus de sa lingua sarda nostra. E e deu in bidda m'est partu de ai intendiu candu fadeus is pregontas custa A Ia tempus tempus fait ia fueddau cun professor Virdis e issu m'iat nau ca chi fiat una cosa giai sceti de su de sa Sardigna de de susu, chi no teneus nosu in basciu. Però deu m'est incapitau prus de una 'orta de intendi a mi donas su pani. 'Osatrus in bidda no dd'eis mai intendiu a mi donas, mancai no siat marcau beni, a mi donas su pani. Mai intendiu, sceti mi donas. A mi donas su pani. A mi dda allongas, a mi dda, no, a mi dda porris s'acua. Mi donas s'acua. Sueddi puru. Mai intendi. No, m'est capitau de ddu intendi, imui fiat sceti po ddu po ddu torrai a intendi de 'osatrus, poi giogaus a Ma sceti candu intzudda, ah ecco, Piero est narendi de Sueddi, professor Cossu, no, sceti candu intzuddas, quando podit essi puru, podit essi puru, si, sissignoras. Duncas, seus andendu faci a sa fini de sa de custa de custa dì, imui lassu e mi fait prexeri a donai su fueddu a a Carlo Porcedda, issu est giaunesu, asuta de sa Giara e issu est s'arresponsabili po is giòvunus de Academia de su Sardu. E certu, est a mia a si chistionai. Carlo, a tui su fueddu. Saludu a totus. A mei benit mali poita m'agatu a chistionai apustis de professoris universitarius e sighit a mei nc'est su senadori, cumprendei ca deu no contu meda, est una positzioni u' pagheddu strana a su mancu. Duncas, sigumenti antis de mei ant chistionau personas chi sciint e apustis de mei ant a chistionai personas personas chi podint fai, apu a chistionai de su chi podeus fai nosu Nosu, 'ollu nai genti cumenti a mei, che no funt ni spertus ni funt studiosus, cioè ddu faint po passioni, poita totus podeus fai parti manna de cussu traballu chi at inghitzau Wagner giai giai cent'annus a oi. Custu progetu chi eus partiu cun Academia de su Sardu unus cantu de annus a oi, no ia bolli fai figuras mabas, ma canc'annu at essi cuatr'annus fait, chi si zerriat Lemos, Est unu progetu chi est partiu e che de fàtzili imperu po totus, po totus is chi scint, funt bastanti bonus de si iscriri in Amazon, si podint iscriri su giassu. Pois intrai su sardu puntu wiki? Si. In su mentris chi poneus a schermo su giassu, Io bollu spendi dus fueddus, ma propriu dus contaus, poita non si 'ollu alloriai cun pensamentus cosa mius, Eus giai nau bastanti in su chi at a tocai a fai po mei e chi est su chi fatzu dònnia dì a traballu in sa vida de dònnia dì, est cussu de brulla o no brulla a chistionai in sardu cun totus, siat chi siat su patzienti, siat chi no siat su patzienti, deu traballu in unu logu medicu, unu dentista, e inguni mancai siat sindigu, mancai siat imprendidori, mancai siat miliardariu, mancai siat unu chi fait s'operaju o su bagninu, deu chistionu giai giai in sardu cun totus e apu biu ca totus mi torrant a sceda e funt prus cuntentus. Duncas ddu cunsillu a totus is chi faint una cosa fintzas in su privau. Insandus, si imperai custu... Mi intendu presidenti de sa Repubblica. Si imperai custu giassu fut cosa traballosa, no fut cosa de si fai bì in tres minutus. Invece est propriu una cosa chi si potzu fai bì in tres minutus. Custu est su giassu, tocat sceti intrai in sardu punto wiki. Bellu bellu a fai. U' 'orta intraus, deu potzu traballai circhendi cun cali si siat fueddu, ddu potzu fai puru chena traballai. 'Ollu sciri po nai brobei, giustu po non nci arrui in stereotipus. Brobei, dd'apu scritu aposta a sa manera ca si narat in bidda. E custu mi fait a cumprendi cumenti custu fueddu bitat a una varianti suvradialetali chi est cussa campidanesa de brebei, chi bitit de unu fueddu anca ci funt totu is bariedadis chi is alloglotas de custu fueddu chi benint utilizaus in Sardigna, chi podit essi po su chi pertocat su logudoresu in arrubiu, su chi tocat in campidanesu in bidri, su chi est in ambaduas is bariedadis est in asulu. Bellu bellu a cumprendi. Immoi, custu deu ddu potzu fai e ddu potzu imperai po fai una cosa de circa, sceti po controllai su traballu, averiguai su traballu chi ant fatu cancu atru cumenti a mei. E mi fait biri po fintzas in sa cartina, anca est stetiu averiguau dae is nostrus spertus de su giassu, in sa bidda, in Biddacidru po nai, brobei, e cumenti barianti atestada brebei. In atrus logus si podit ponni in atra in atra manera. Immoi, chi deu ca seu giaunesu, campanilista cumenti totu is sadrus e 'ollu agiudai custu traballu, no pòngiu sa barianti, no 'ollu fai su maistu de nemus, 'ollu sceti nai cumenti ddu naraus in bidda. Po nai in bidda ddu naraus brobei, brebei, brabei. Però brobei est sa prus intèndia fitianu. Duncas, 'ollu ponni sa parti mia, sa parti de sa 'idda, po amanniai custu chi at a podi diventai s'Atlanti linguisticu mancai fra dexi annus, potzu mandai unu audiu. Po ddu fai, ita depu fai? Mi depu arregistrai. Po m'arregistrai nc'est su pulsanti innoi asuba, registrati, opuru, che deu dd'apu giai fatu, depu ponni sceti unu nomi, Carlo Porcedda, una password e sa mail. Po fai sa cosa prus lestra, intru cun su miu, tanti, o intru cun cussu de Giuanni, tanti non nc'est ni IBAN ni nudda, beh, dinai non ti ndi tocat. Mancai ci fessat. Comuncas, deu potzu fai, anzi, imperaus custa funtzioni chi est puru prus interessanti. Andu. Aspetta ca ndi tiru custa, tirandi custa cosa chi non ci fait niente. In una pagina a casu. Po nai. Anta, ndi circaus una prus simpatica, improvisadore, po nai, chi est nau a sa logudoresa improvisadore, a sa campidanesa improvisadori e sigumenti in totu sa parti de cabu de basciu est imperau che improvisadori in sa parti de cabu de susu che improvisadore no nci at atras variantis. Ita potzu fai deu? Potzu intrai innoi in basciu, mandasì unu audiu, Seu giai innoi e nau. Depis autorizai. Improvisadori. Blocau. Dd'ascutu, chi mi praxit sa boxi mia. Aprova cust'audiu. Perfetu. Ddu depu scriri a sa manera de bidda mia. Est unu dìciu? No. Tradusidura dìciu? No. Trascridura IPA? No, no seu linguista e no mi 'ollu ponni in logu de is atrus. Logu, nòmini de su fueddadori, Carlu Porcedda. De cali bidda seus? Chi no m'arregodu mali seu de Giauni. Già c'è, già c'è. Già, è democraticu meda su giassu. Microbariedadi campidanesa, ddu sciu chi seu siguru chi dd'imperant in totu sa Sardigna potzu ambaduus, pòngiu ambaduus, campidanesa, notas, potzu scriri una cosa chi podit srebiri a is chi ddu depint averiguai, po nai, su in bidda nant puru improv e potzu scriri su chi 'ollu. Dona atentzioni, cumenti sarvas custu mòlliu depis essi seguru, salva. E unu est fatu. Custu est unu passiteddu, ma chi siat unu nc'apu postu dus segundus a ponni unu fueddu. In d'unu marì, in d'una mes'ora, in d'un'ora, deu ndi ia podi arregistrai a su mancu cincuanta, centu. Immoi, immaginaus·sidda chi po dogna bidda, seus trecentusetantaseti biddas in Sardigna, ndi tiraus is sassaresus, no poita ca si ddus teneus a tirria, no seus casteddaius, ndi tiraus cussus de sa Gaddura, ndi tiraus is tabarchinus, ndi tiraus cussus de S'Alighera, is biddas funt prus prus pagu puru. Chi unu o duus po dogna bidda si ponint a averiguai o a sinnialai po nai, trinta, coranta, cincuanta fueddus, in tres annus nci dd'acabaus a fai su traballu chi Wagner at fatu fadendi su traballu chi at fatu e de custu iat a podi partiri totu s'intelligenza artificiali chi eus nomenau prima, totu unu traballu de circa po cumprendi ca cali puru fueddu est mellus a imperai cumenti a standard in totu sa Sardigna poita mancai est prus spainau de su chi scideus. Ma custu est una cosa de su benidori. Su chi fut cosa chi contàt po mei fut de si fai a biri cumenti est simpri usai custu sistema. Ddu potzu usai deu, ddu podit usai una persona chi tenit otant'annus, unu chi ndi tenit trinta. Si ddu podit pigai fintzas a giogu piciocheddu cun s'ajaju, ma custa cosa sempri de chistionai cun s'ajaju, chi parit sceti chi is becius chistionant su sardu e no est berus, Si fait a cumprendi chi custa cosa dda podeus fai totus. No ia bolli aciungi atru e lassu logu a chi podit fai calincuna cosa diaveras. Gràtzias a Carlo. Duncas torraus a cuncodrai Zoom. Avimu pin, no, aici. Duncas, immoi lassaus su fueddu a sa senadora Antonella Zedda, chi est in sa commissioni, in sa de tres cummissionis, ddu nau in italianu poita ca, prego, prego Antonella. La terza commissione permanente degli affari esteri e della difesa, in cui è incardinato il, il decreto di legge per la ratifica eh, per, ehm, della Carta europea delle lingue di minor, di, mi, minoritarie e regionali. Eh, custa, eh, custa Carta europea est fadendusi trumentai de annus, cumenti seis postus eh, 'osatrus in sa, in sa commissioni? Allora, prima di tutto un grazie particolare a Giovanni, un grazie particolare a Massimo e a tutta l'Accademia e un grazie particolare a tutti voi. Deo non fueddo in sardu e sa curpa est de fradi miu, che s'est perché mio fratello, classe 1962, eh, fueddada in sardu e fueddada in sardu. Il problema è che quando è andato alle elementari boliat fueddare in sardu e sa maistra non riusciva a insegnarmi l'italiano. Quindi mio padre e mia madre, a me e alla mia sorella, classe 1973 e io 76, hanno eh, parlato in italiano e di fatto su cinque figli, tre eh, sono, come diceva il professore, nativi e eh, madrelingua sarda, eh, con peraltro un'ottima parlata, due in realtà no. Una si è messa a studiarlo da adulta, io, Asinella, eh, no, mi piace, rimango particolarmente colpita ogni volta che eh, vedo, e in questo momento sto pensando a una famiglia che ho conosciuto a Sorgono ormai da diversi anni, ma che ho rivisto due settimane fa. Eh, lui ha 40 anni, ha due figli eh, e parlano in sardo i bambini di 6 e 4 anni col padre e con la madre eh, vedere già un quarantenne che è appunto nativo sardo e parla in sardo con chiunque, dal Camposanto alla banca, lui parla in sardo sempre, eh, ma con i figli e questi due bambini, quindi, eh, a differenza mia, avranno la fortuna di poter fueddare in sardo. Io quindi vi chiedo scusa, parlerò in italiano, è dal 1992, caro Giovanni, che eh, attendiamo e che attendete, per il quale eh, è dal 1992 che state lavorando affinché eh, l'Italia, ehm, lo Stato italiano, ratifichi una richiesta del Consiglio europeo. In questa legislatura sono arrivati, lo avevo già raccontato l'anno scorso, eh, tre proposte per la ratifica della Carta delle lingue minoritarie. Eh, i lavori sono andati un pochino più avanti rispetto agli anni precedenti. Occorre capire se nell'ultimo anno di lavoro riusciamo, almeno al Senato, ad approvarlo. I lavori parlamentari cosa prevedono? Avendo ricevuto tre proposte eh, normative da tre differenti senatori, eh, i relatori, io, eh, la collega ehm, e una collega, abbiamo eh, scelto di lavorare sul testo base della collega Testor, che è una ehm, donna del Trentino Alto Adige, di origine ladina, eh, e quindi a differenza nostra, io lo dico, li invidio un pochino, eh, hanno avuto in questi decenni la capacità come eh, terra e come popolo, come popoli, di eh, riuscire a farsi valere un pochino di più rispetto a noi. Eh, sono molto più avanti di noi nell'utilizzo dei propri dialetti, perché eh, stiamo parlando di una terra che, tra virgolette, non ha solo il ladino, non ha solo eh, il tedesco, ha diverse, eh, diversi dialetti che loro cercano di eh, tutelare. Da poco abbiamo anche, per il Trentino Alto Adige, approvato sia alla Camera che al Senato il, la modifica dello statuto, che è un lavoro che le province autonome, eh, i comuni eh, sono riusciti a fare appunto con lo Stato italiano, col governo e hanno ratificato in maniera positiva e aumentando anche, diciamo, ehm, le azioni di tutela e, e le specificità di quel territorio, cosa che noi invece come eh, politici sardi eh, non siamo e ci metto tutti, sindaco, da una parte e dall'altra, riusciti a fare eh, e a fare per voi. Eh, dicevo, i tempi del, del lavoro, i relatori hanno scelto e hanno proposto alle due commissioni riunite, terza e prima, quindi affari costituzionali e eh, appunto esteri e difesa, ovviamente la parte degli esteri interessata su eh, questo lavoro, ehm, hanno chiesto ai commissari di lavorare sul testo della Testor, a cui eh, è stato possibile presentare degli emendamenti, quindi siamo già a una fase emendativa. Dove è fermo in questo momento il provvedimento? È fermo al Ministro degli Esteri, al legislativo del, del Ministro degli Esteri, eh, per delle verifiche. Le verifiche dove sono ferme? Sono ferme nelle singole regioni, perché ovviamente non è un provvedimento che eh, coinvolge solo noi sardi e solo la Sardegna, ma coinvolge eh, diverse regioni e diversi dialetti. Ricordo anche il, il dialetto friulano, eh, tra gli altri, altri non... Sì, il gallo provenzale. Sì. Il... Eh, stanno facendo il controllo sul, con le regioni sull'applicazione, cioè su eh, che cosa hanno fatto le regioni in questi decenni. Ovviamente la nostra regione è l'ultima, cioè lo dico proprio in maniera, ma non oggi, cioè non è una polemica, lo ridico perché col sindaco ci tengo, eh, non è una polemica assolutamente di destra o di sinistra, ma è una polemica di decenni, cioè la politica sarda, i politici sardi non sono riusciti in questi anni a lavorare per tutelare e per portare avanti alcuni, eh, alcune azioni. Sperando di riuscire a liberare il provvedimento eh, dal legislativo del Ministero degli Esteri, contiamo di portarlo in approvazione velocemente eh, in Commissione Esteri e Affari Costituzionali per poi passare all'Aula e poi passarlo ovviamente, perché come ben sapete, essendo um, un uh, bicameralismo perfetto, il provvedimento deve essere approvato nella stessa forma eh, sia, alla, sia al Senato in questo caso che alla Camera. Eh, il dubbio, lo dico, eh, sono abituata a metterci la faccia sempre e quindi a dire anche qual è il dubbio maggiore in questo momento è il tempo, cioè il fatto che se noi riusciamo a liberarlo e approvarlo al Senato, poi non si riesca nei tempi eh, tecnici e naturali di un uh, sistema parlamentare come il nostro, che è estremamente lento, eh, e il regolamento della Camera dei Deputati porta i lavori parlamentari a essere maggiormente lenti rispetto anche a quelli del Senato, a forse non riuscire ad approvarlo eh, nel secondo ramo del Parlamento. Questo cosa eh, porterebbe? Porterebbe al fatto che chiusa la legislatura, di fatto avremo un provvedimento non approvato in entrambi i rami del Parlamento e quindi di fatto non avremo una, un provvedimento approvato. Quindi occorrerà nella prossima legislatura, se mai non riuscissimo a farla, non raggiungere un accordo, riuscissimo a farla in entrambi i rami del Parlamento, ripresentarlo eh, alla, nella prossima legislatura. Però si partirebbe da un punto diverso, cioè l'esame nei legislativi eh, di competenza, in questo caso del Ministero degli Esteri e dell'Interno, è andata avanti e io ho scoperto che era è stata la prima volta. Ah. Quindi il fatto che i legislativi degli esteri e, della, e del, dell'interno riescano a eh, dare una risposta a uno dei due rami del Parlamento, in questo caso al Senato, porterebbe il provvedimento eh, di fatto a una situazione già impacchettata e pronta per la prossima legislatura. Quindi nel caso in cui alla Camera appunto non riuscissimo, eh, di fatto chi verrà eletto eh, nella prossima legislatura potrà prendere il lavoro fatto ora dal Senato, ripresentarlo e avere una velocità eh, di approvazione in entrambi i rami del Parlamento, ovviamente, per la prossima legislatura. Ovviamente io, eh, come avevo fatto l'anno scorso e, e come faccio di solito, ehm, prendo l'impegno di approvarlo al Senato e di raggiungere un accordo di tipo politico affinché i lavori siano veloci anche per ehm, la Camera. Eh, diciamo che siamo riusciti in maniera serena questa volta a, ehm, a superare anche ad arrivare alla fase emendativa ehm, al Senato. Ehm, come è normale che sia nella dialettica eh, politica, è ovvio che se diciamo, c'è una certa maggioranza, ovviamente chi sta all'opposizione cerca di capire dove in qualche modo può eh, o mettere mano o in qualche modo, modo ritardare, eh, si è cercato di capire se questo provvedimento avesse poi un costo per lo Stato e quindi si è cercato di lavorare e si sta cercando di lavorare con il, appunto, i legislativi di esteri e di, del Ministro dell'Interno affinché eh, questo provvedimento venga approvato senza nessun costo aggiuntivo per la pubblica amministrazione, pensando però di mettere delle risorse per le singole regioni eh, nella finanzia- nelle finanziarie successive, cioè prevedere eh, già che nelle finanziarie degli anni successivi eh, siano previsti eh, dei fondi, chiunque governi, per eh, queste azioni positive sulle lingue minoritarie. Eh, ascoltandovi e ringraziandovi, dal, io sono arrivata quando stava parlando lei, ehm, per quello che fate, ehm, io credo che alla fine, quando andiamo in banca e, e non ci sentiamo, cioè io per esempio mi rendo conto che quando mi arrabbio parlo in sardo e penso in sardo. Eh, io l'ho detto, io ho fatto, ho avuto la fortuna di fare il primo anno di università fuori dalla Sardegna e lì mi sono resa conto per la prima volta, pur non parlando il sardo, eh, abitualmente in famiglia o con gli amici, di pensare in sardo. Cioè io arrivata a Siena mi sono resa conto che pensavo in sardo. Eh, ed è una cosa un po' strana perché una ragazza della provincia che arriva in una regione che non era la sua, tutti parlavano pugliese, toscano, romano e io pensavo in sardo ma eh, parlavo italiano. Ehm, però quando mi arrabbio io parlo in sardo, cioè proprio mi viene anche alla- al Senato, peraltro, cioè nel senso che comunque se discuto mi escono proprio eh, frasi di, di arrabbiatura in sardo. Eh, questo dovrebbe farci capire che alle volte forse ci sentiamo, e generalizzo ovviamente, ma lo dico anche su di me, che a volte come sardi, non so se vi capita di incontrare il sardo che esce dalla Sardegna, fa l'immigrato e alleggerisce nell'arco di un mese la propria parlata. Forse ci vergogniamo. E alle volte credo che par- debba partire proprio da noi stessi il fatto di sentirci un po' più orgogliosi per quello che siamo e per quello che possiamo trasmettere agli altri e forse in maniera naturale, eh, forse piano piano riusciremo, o i nostri figli e i nostri nipoti riusciranno a parlarlo quel sardo. Grazie a quel padre che oggi ha 40 anni, che ha due figli e che si impegna a eh, parlare, a confrontarsi con i propri eh, bambini nella propria lingua madre. Io questo lo auspico, cioè auspico veramente che ci sia una rivoluzione interiore, perché come diceva il professore, poi i professori forse non saranno mai pronti a insegnarci eh, a parlare il nostro sardo. Ovviamente spero di trovare professori come Giovanni Massimo di questa accademia, che so che sicuramente eh, fate un lavoro straordinario. Ci tengo a precisare una cosa, lo faccio perché ero stata contattata, Massimo, perdonami, lo dico, lo, la cosa che ho detto anche prima, ero stata contattata dalla provincia, dal presidente della provincia di Oristano, che è anche il sindaco di Villa Urbana, eh, chiedendomi, vedendo che dovevo partecipare a questo evento, chiedendomi eh, appunto, guarda, mi hanno chiesto il patrocinio, eh, lo do perché eh, se sono persone affidabili, ho detto assolutamente sì, li puoi anche incontrare come sindaco di Villa Urbana per parlare del dialetto del tuo paese. Lui mi ha detto ok, allora do il patrocinio. Io sono uscita fuori prima della locandina quando ti ho sentito dire che alcune amministrazioni non hanno risposto e ho visto che non c'è il patrocinio. Gli ho scritto e lui mi ha detto che in realtà ha fatto anche il decreto e che domani ve lo invierà, eh, domani o dopodomani. In realtà eh, il sindaco lo sa, le province si sono appena insediate, diciamo, si ritrovano strutture che magari non rispondono, comunque con il quale non, non stanno interagendo perfettamente. A me dispiace perché il sindaco appunto di Villa Urbana, sindaco, eh, il presidente della provincia di Oristano, ci avrebbe tenuto eh, a, a, darvi il, il, il patrocinio. Quindi questo lo dico perché è corretto anche, penso che la politica un po' No, è importante. insomma, sia attenta. Io rimango a disposizione, eh, vi ringrazio. Eh, fatemi salutare anche il fu sindaco di Ballao, che per me è stato veramente eh, una persona di uno schieramento assolutamente diverso dal mio, ma col quale, con il quale mi sono da confrontare da amministratore a senatore in maniera molto franca e sincera. Eh, grazie per quello che hai fatto per Ballao in una realtà non propriamente semplice e grazie per quello che fai anche all'interno della Accademia. Grazie. Siete fatti bravi, questo applauso a, a Chicco si dominesci, sul traballo che ha fatto in, in Ballao si dominesci. Grazie alla senatrice. Sì. Potzu nai dus fueddus deu puru? Eia. Aspetta, saludaus su sindigu a Sant'Antoni, c'est Sant'Antoni, e ddu sciri. Duncas, gràtzias ancora a su sindigu po essi po essi beniu a s'agatai e atras bortas cun saludi. Grazie. Si bi prestu. Anda beni, gràtzias. No, Sant'Antonio è qua. Andiamo anche qua. Eh, quello di Arbus è più lungo, sì, sì. Grazie per essere senadora, diaderus, grazie. Diaderus, chi dogna 'orta ci ponit sa faci, issa, issa ddu narat e ddu fait. A dolu mannu est de annus, de annus meda chi custa custa lei est arretumbendu de unu aposentu a s'atru e no ci dda faint a dda a dda a dda arricì. Chi chi ci dda fadiant cust'orta fiat una cosa bella, ma deo puru creo chi no acudant. Sa cosa lègia e sa cosa di No, ehm, che non ce la facciano a passare, come dicevi tu, sia in, sia in Senato che alla Camera. Eh, quindi la cosa bella sarebbe che eh, alla Camera non si ricominciasse, cioè al, nella prossima legislatura non si ricominciasse di nuovo da zero, come, eh, come succede purtroppo ogni volta. Io Ah? Eh, tu me, eh, me, me, me vestivo in italiano. No, cust'orta, po nai, cust'orta sa, sa primu cosa chi apu pediu a su, su, su deputau de, de custa zona, Gianni, a Gianni Lampis, cumenti est stetiu arribau a Roma, sa primu cosa chi apu pediu, s'unicu cosa, deu no no dd'apu pediu atras cosas, dd'ia mandau una missada, dd'ia nau, Gianni, fai su praxeri, circa de portai prus a lestru chi podis sa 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 s'arrecipimentu de sa de sa Carta Europea de is Minorias. In su tempus, issu impari cun Sasso cun Sasso Deidda, in tempus de tres mesis ant portau in cummissioni in a sa Camera su custu custu decreto, però poi su tempus su tempus de sa lei italiana est tirannu, a dolu mannu. Giuanni. Ma io vorrei nai dus Fortzis est mellus chi benis a innoi, aici ti bieus totus e intras in sa telecamera puru e t'intendint fintzas is is chi funt in videoconferenza. Giuanni Piras, unu de is testimòngius de su progetu. Non so abituau a chistionai in cattedra. Nc'at nudda. Unu de is testimòngius chi chi ant chi s'ant agiudau po su progetu Su sardu in totue, ma est unu de is memòrias stòricas, una de is memòrias stòricas de Biddexidru. E duncas, deu seu Giovanni Piras, cumenti at nau Giuanni, seu xidresu, sardu, fatzu artigianau sardu, chi custu m'agiudat a spiegai, quindi is cosas chi deu fatzu ddas depu spiegai in sardu, no tenint nomini in italianu, ant a tenni puru però deu ddus spiegu in sardu. Su chi bollu nai est custu, nci funt duas eras, is chi funt nascidus prima, negli anni quaranta, cinquanta, sessanta, funt nascidus sardos, deu chistionu cumenti lingua, is chi funt nascidus a pustis in is annus sessanta setanta funt nàscidus italianus cumenti a lingua chiaramenti e non podit arribbai mancai studit non podit arribbai a chistionai su sardu siat cumenti a fonetica cumenti a ita cumenti unu chi est pesau in sardu Oi nci funt tanti diferèntzias, pigheus unu chi est nàscidu in Casteddu e unu chi est nàscidu in Biddaxidru. In Casteddu scit mancai su modu in sardu, su modu de sa pisca, su modu de su cumèrciu, in Biddaxidru invècias fiaus una bidda, tutora seus ancora, agropastorale, chi nci funt fueddus in sardu chi no ddus podis mudai in italianu, chiaramenti. Domìnigu passau apu tentu s'onori de acumpangiai una scuadra po Lago di Cossa, chi fiant totus, fiant unas corantina personas, u' grupu chi fiant totus de Casteddu, de Biddasorris, de Assèmini, totus de su Prau, e apu fatu de guida, tra parentesi, e ddis apu spiegau totus is cosas, quasi totu in sardu, is nominis de is montis, is nominis de s'arriu, cumenti est stau costruiu e totu cosa, non ddu potzu deu spiegai in italianu. Chi si fadeus una passillada in qualsiasi logu, in monti, e deu spiegu custu est Banarba, custu est Monte Crabas, custu est Cotanosu, funt fueddus chi non si podint traduci in italianu, quindi su sardu ddu depeus aguantai, ddu depeus trasmiti, deu seu seguru una cosa, ca de chi finit, de chi fineus custu Custa assemblea innoi, su rientru 'onniunu in domu sua, chistionat s'italianu, cumenti chistionat aici. Su chi fiat narendu su professori. Aici, invecias no, deu tengiu fillu miu chi mancat de edadi de cuindixi annus de bidda in Svizzera, cussu chistionat totu su sardu, totu su sardu, i est acumpangiau cun d'una svizzera, sa svizzera ddu cumprendit totu su sardu, no ddu chistionat, però ddu cumprendit totu, Candu benit a domu chistionat totu su sardu, custu est unu modu po depi trasmiti, po depi, po non si morri custa lingua, ca su sardu est una lingua meravigliosa. Eccu, su chi 'ollu nai deu custu, chistioneus chi podeus su sardu. Gratzias. Gratzias a Giuanni. Chi nc'est calincunu chi tenit calincuna pregonta, calincuna cosa 'e nai, Massimu, su presidenti. Nulla, sceti po po nai ca teneus ancora un'annu e mesu de legisladura e duncas pensu chi dònnia assòtziu iat a depi fai sa parti sua po fai modus totus is sardos a a circai de nci fai aprovai sa Carta Europea de is limbas de minoria, duncas tocat a essi unu pagu otimistas. Si si, no ma deu no dd'apu nau poita ca seu pessimista, Est ca su tempus de sa de sa burocratzia est cussu, e Antonella dd'at nau craramenti, issus ant a fai su traballu chi podint fai in Senadu, e poi tocat a biri chi ddu faint in sa Camera, no est chi no dd'olint fai, est su tempus chi chi est pagu. Spereus chi ci dda fatzant e deu seu otimista etotu. Torra a nai calincuna calincuna pregonta? Podeus serrai innoi? S'est praxia sa dì? Spereus spereus de de arrennesci a ndi torrai a fai atras. Deu 'ollu torrai gràtzias a totu is relatadoris chi no funt potzius benni a innoi ma chi s'ant donau su prexu de ddus ascutai, s'onori de su de ddus ascutai e E mancai, boh, chi ci dda fadeus eus a apariciai u' atru u' atru atobiu live, cumenti nant is inglesus, e s'eus a atobiai totus totus imparis. Duncas, po no mi ndi scaresci mancunu, ddus torru a nominai a nomenai totus, a Piero Cossu, Simone Pisano, Pier Giorgio Mura, Frank Floricic, Lucia Molinu, E poi Rosangela Lai chi at fueddau custu mengianu. Torra torrai gràtzias fintzas a Stefano Cherchi, Andrea Picciau, Giampaolo Pisu e Aldo Pavan, Maria Marongiu, a Antonella Zedda chi at fueddau immubagora, Carlo Porcedda po is giòvunus de Acadèmia de su Sardu e a su presidenti Massimo Madrigale. Deo creo chi non no apu scaresciu nisciunus, Maria Marongiu dd'apu nau, dd'apu nau, ah? E deo, e deo, e deo mi saludu a solu, bravu. Gràtzias e atra borta. Grazie, grazie a voi.